Já, velkomin í það sem við kallum úrval vikunnar. Þá tökum við saman nokkur viðtöl úr Rauðaborðinu og skellum hérna saman í sérstaka þátt til þess að spila helgar á laugardeginum og svo endurflytjum við aftur á sunnudeginum. Það eru svona ýmis þemu í gangi í þættinum í dag. Ég ætla að byrja á viðtali við Margréti Kristínu Blöndal, Möggustínu og Sigtrygg Ara Jóhannsson, Didda, ljósmyndara, svona mótmæli og tilefni var náttúrulega það að Maggastína hafði kallað að Bjarna Benediktssyni af þingpöllum, er þetta árás, og var þá handtekinn og tekinn hálmstaki og hent út úr þinghúsinu. Ég ætla að svona spjalla við þau mótmæli og hvernig það er að svona taka af skarið og gera hrópa að ráða fólki sem að ljóst er að í verku sínum að fara gegn vilja mikils meiri hluta þjóðarinnar. Hvenær almenningur hefur svona vald til þess, hvenær valdafólkið er á heilagri grund og má ekki trufla það. Þetta er alltaf álitamál því að við vitum það að eiginlega allar breytingar sem hafa orðið í samfélaginu til batnaðar hafa átt rætur sína rekja til upprisu almennings sem að ýmist finnur sér farveg í skipulögum samtökum, verkalýðshreyfingu og almannasamtökum eða í mótmælum og svona það sem að kalla mætti stjórnmál götunnar. Við skulum heyra hvað Maggastína og Diddi segja þessi mál. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, heyrðu, við ætlum núna að ræða mótmæli. Ég fekk Möggustínu, Margréti Kristínu Blöndal til að koma hingað. Hún var, ég veit ekki, handtekinn á þingpöllum í síðustu viku. Fyrir að gera hróp að Bjarna Benediktssyni. Ég var sko... Eða varstu handtekinn? Ég var ekki handtekinni. Nei. En ég var leitt út. Þú varst leitt út. Snúið niður og leitt út. Snúið niður, meinar svona... Já, ég var tekinn hálstaki og svo var hérna lögreglumæður. Af því ég nefnilega, þetta var, sko, aðdragandinn að þessu var að ég, sérst bara var að koma í sundi og hugsaði, ég hef aldrei farið á þingpalla. Hugsaði ég, og orðin þetta gömul. Og ákvað að fara á þingpalla af því að ég vissi að, hérna, nýskipaði forsætisráðherra væri að fara sérst að halda hana, fyrstu ræði sem slíkur og bara mér langaði til þess að athuga hvernig svona hvernig svona bara þá birtingamynd spillingunar og þú veist bara svona, einhvern veginn, það var meira svona mannfræðingurinn sem að fór hérna inn. Og svo bara kem ég inn og hérna er bara forvitin og þingverður tekur á móti mér og ég vissi nefnilega að þingverðir störfuð á þingi. Störfuð við að halda uppi svona einhverjum ákveðnum aga hérna á þinginu, á þingpöllum. En svo sé ég sko það eru lögreglumenn farnir að starfa hérna á þingi. Á þingpölli. Já, ég meina það er bara lögreglumenn sem að sko koma bara og hérna... Þetta sumir aðeins séu lögreglumenn, það er til dæmis þeir sem dyraverðir í stjórnarráðinu. Þegar ég var hérna blaðamaður á vettvangi, þá læriði ég einhvern tímann að þeir voru lögreglumenn, þótt þeir væru ekki í lögreglubúning. Já, þeir voru í búning. Og ég held að sumir af sko bílstjórum hérna ráðherrana séu lögreglumenn líka. Já, því ég vil taka fram að þingverðirnir voru mjög prúðir og hérna... Og svo bara settist ég og svo gæti ég bara ekki setja á mér sko þegar hérna maðurinn fór að tala útlendingamál og bara og myndi þá eftir hérna orðumanns hérna þegar árás var gerð á flóttamannabúðir í hérna á Gaza. Og þegar hann hérna hneykslaðist mjög og hérna hálf æfti á blaðamann sagður árás sem verða svona hans eftirmæli náttúrulega, þú veist, það sem eftir er og þetta hérna og mér bara datt í huga einhvern veginn að minna ná þessi orð sko, sagður árás og svo bara myndi ég líka á það að Þú sast þarna? Já, ég satt þarna bara nýkomin úr sundi og svo stendur upp og kallar sagður árás og ég eins og kallaði ekki sem bara sagður árás og það var upp í fótur og fit og hérna og þá kom lögreglumaður númer 8901 og hérna tók mig hálfstaki og
og þá svona já, þá lét ég vita því að það væri verið að taka með hálstaki og það, sko, merkilegt það sem er merkilegt við svona reynslu er að það er fullt af fullorðnu fólki inn í þessu húsi sem situr og svo hrópar miðaldra kona, það er verið að taka með hálstaki þetta eru engum í huga að hreyfa sig sko. Það er sérkennilegt að því að ég man að þegar hælisleitandinn steig yfir Grindverkið að þá hljóp Jón Gunnarsson upp til að hjálpa já, sko þá var, og hvar var hann? Hann kom ekki að hjálpa þér Nei Ég held að hann hefði heldur ekki verið að hjálpa hælisleitandanum Nei, það held ég ekki heldur Herðu, en Sigtryggur Ari Jóhannsson er hérna Já, góð daginn fyrir hálfgerða tilvílun Hann var að skuttlaður Já, Þið voru að koma tónleikum á Grund eins og sem heit Elliheimilu Grund Ég veit ekki hvað það heiti Elliheimilu lengur Nei, ég veit ekki, þetta heitir bara Grund held ég komið rosa blott logo sem er búið skrúa framan húsið aðeinslegt Spila þar sko Þetta er í eigu sömu og ættarinnar og byggði þetta upp Já, Gísli sem að byggði þetta upp sem að hann vil nú afskipta á íslensku stjórnmálum hér fyrir næstu 100 árum Já, alveg svoleiðis einmitt Hann tengdist flokki þjóðleysina Já Hann tengdist flokki þjóðleysina sagði hann kurteislega Já Mér fannst það skemmtilegt að að því að þú ert náttúrulega ég sé þig ofta á mótmælum og þú er myndað mikið mótmæli Já, ég myndað gríða mikið á mótmælum Þú ert sérfræðingur hér en líka ertu bílstjóri Möggustínu Já, akkurat, og meðleikar og bílstjóri og þið voru að spila lög Megasar fyrir gamla fólki á Grund Já, svona meðal annars Já, bara vorlög og sálma og alls konar Af hverju? Það minnst þetta skemmtilegt að þú varst þarna í svona Guantanamo lituðum búning á þingpöllum og tekin hálstaki í einni sinu Akkurat. Og svo ertu að syngja fyrir gamla fólkið í næstu sinu Og ég útskýri það Já, útskýri Við Maggastína höfum í smá tíma ætlað að setjast niður og skrifa dálítið skorinorta grein blaðagrein eða eitthvað í einhverju formi til þess aðeins að skammast í fólki sem lætur sig þjáningar annara ekkert varða og útskýra líka í leiðinni hvað er mikilvægt við sniðgöngu, hvernig hún virkar og ekkert neitt flókin hátt, þetta verður að vera einfalt þannig að sem flestir skilji og við vorum að tala um þetta seint í gærkvöldi eða kvöldmatleitið eða eitthvað svona og einhvern veginn inn í samtali laumast þessi beiðni frá Möggu en ef þú kemur með mér á morgun og spilar í fyrramálið á Grund nokkuð lög fyrst var þetta ekki, það veist svona mjög gott, ef við gerum þetta kannti ekki alltaf mörg lög reyna að læða þín ég hef nú yfirleitt verið frekar bóngóður svona, ég er að reyna að venja mig aðeins á því bara til þess að vernda sjálfa mig en ég stóðst ekki þetta sko. Þetta var líka alveg vel þess verið sko, myndi ég segja að fara þarna, þetta var líka bara með frekar skömmum fyrirvara hvað mér var það sko og það var starfsmaður hann á Grund sem að bara hringdi og En er ekki Megas á Grund? Kom hann á tónleikana? Hann kom og söng það formaði bara eins og engi verið morgundagurinn sko. Hann fór að vasast bara í lagavalli Já Allt í góðu Og kunnir þú lög Megasa sem eru ekki öll einföld? Bara alls ekki Þetta eru mikla tónsmjör Já, það er auðvitað eitt og eitt einfald laga hann er líka snillingur í popmúsík sko, eins og við vitum en nei, þau er ekkert alls, og lög sem að við í svona fyrstu atriðinu virðast einföld eins og yfirleitt með allan góðan einfaldleika, hann er erfiðari heldur en hitt sko og hann er bara þar sko þetta er genial sko, hans höfundaverk algjörlega sko En þetta slapp þá voru allir glaðir, fólk fór að gráta og alls konar Það er náttúrulega Megasa kynslóðin er komin á Grund og Megas er komin á Grund Það er ekki bara harmoníkutónlist Nei Ég meina maður ekki kvíða þess að þurfa að fara á Elliheimilu og þurfa að hlusta á harmoníkutónlist en svo kynslóðin er náttúrulega löngu farin Ég býst við að það sé bara Já, ég meina að svo alltaf þú veist auðvitað bara er með alla tónlist að hún svona leikur milli kynslóða líka bara öll góð tónlist eða ekki Ég meina, Bach var tekin hann í restina ég meina, með einhvern smotteris tilþröfum Já, það kom þetta flott orgel hann við spiluðum þarna tokkuðu í D-mól það var nú allt í lagi Herðu, en við erum að tala um mótmæli Já Maggastína, nú ert þú svona
Engilbjört kona, söngkona með fuglsrödd sagt það að reipagogg svona á þingböllum það svolítið skref, eða ekki? Nei, það er ekkert skref sko. Þetta bara venjulegt Já, því ég náttúrulega ekkert svona hress eins og margil ég meina, ég bæði hress og óhress ég meina, það bara eins og með alla manneskjur ég meina, við bara og ég held að þetta náttúrulega sko, það sem þú ert að svona vísa í sko, að ég sé þarna, þú veist, og það náttúrulega kannski bara því, þú veist, einhver kannast við mann einhver stað frá að fólk segir, já, þú er nú svo duglega á mótmælum eða eitthvað svona, og ég sko, þú veist, ég kann ekki að svara það öðru sér til, heldur en ég get ekki gert þetta þú veist, það er bara algjörlega útilokað að það sé hægt að horfa upp á þú veist, allar þessar lygar, þú veist, og horfa á þetta þjóðarmorð sem að, þú veist, vera með í beinni útsendingu, dag og nótt, bæði stjórnmáli eilda Vesturlanda og sem á allir aðrir, sko. Og gera ekkert, sko, það mér er bara lífsins ómögulegt að skilja hvernig hægt er að bregðast ekki við. Mér er bara lífsins ómögulegt að skilja það. Og þannig að í raun og veru er ekki að gera neitt. Þú veist, ég er ekki Sá sem gerir ekki, það náttúrulega styður þjóðamorðið. Já, ég er á því. Og það er í það stjórnum sem gera það. Já. Og ekki það, og nú hefur það snúist þannig að íslensk stjórnvöld hafa sko beinlínis tekið stöðu gegn palestínsku þjóðinni. Eftir fordæmingu á kurteislegri árás Íran á Ísrael sem ég vil segja að sé. Þess að sko Íran til dæmis sko lét bara, ég veit ekki hvað, sko eina símanúmerið sem að Íran sko glemt að hringi, það var í mig. Þú veist, annars reyndi bara, það voru bara Bandaríkin, Frakkland, þú veist, það voru bara fullt af sko þjóðin sem voru látnar vita með góðum fyrirvara að því að Íran teldi sig þurfa að svara árás Ísraelsmanna á sendiráði í Damaskus og og það er raunveruleikinn sko. Og ef að Íran hefði ekki gert svara því að þá, þú veist, í þessari ömurlega hernaðarpólitík sem að rekin er hérna í heiminum, sem að er sko, þú veist, alltaf ógeðslega í grunninn, en sko það er einhvers konar þú veist, eins og fáránlegt að segja það, þú veist, að einhvers konar regluverk að pólisía inn í svona hernaðarpólitík, sko að, þú veist þá var það einhverju ljósi, sko, þú veist, að þeim fannst nauðsynlegt að gera þetta til þess að lýsa ekki yfir algjörum vanmætti þú veist, að því við búum einhvern veginn í þannig heimi að það má aldrei lýsa yfir vanmætti þó það sé nú stærstu sigurinn og þess vegna, sko, en sko fréttaflutningur hérna, þú veist, þá fáum við bara sér hérna Íran gerir árás á Ísrael finnur sér knúið til að svara þeirra árás. Það er fréttaflutningur sem fer hér fram. Punktur. Ekki það að Íran hafi verið að svara árás Ísrael. Nei. Og ekki það að þeir hafi látið, sko Bandaríkin voru fullkomlega með þetta. Og engar yfirlýsingar eftir árásin á Damaskus að Íran hefur rétt og ber skylda til að verja sig. Nákvæmlega. Eins og sagt var. Að því hér er ekkert í fréttum. Það er, og það er náttúrulega, sko það er auðvitað líka, mótmæli snúa auðvitað líka því að skýra satt og rétt frá, en þess að það er búið á Vesturlundum af svona mainstream fjölmiðlum. Að segja satt og rétt frá. Að vera að pakka hlutum inn, þannig falli að stjórnarstefnu. Já, og ljúga bara og gefa villandi upplýsingar og þú veist, og það er mjög nauðsynlegt að almenningur sé líka meðvitaður það, og hann er það vegna þess að hann þarf ekki orðið þessa mainstream sko fjölmiðla. Þú veist, þú bara sérði símanum hvað er að gerast, sko. Og þess vegna er það að ungt fólk út allan heim er að rísa upp gegn þessum viðbjóði, sko, þessu þjóðamorði og stendur með Palestínu. Nú. Já, það var eitt að því að voru sagði fréttir af þínu framíkalli. Já. Og byrta myndir. Já. En svo var Evrópu sambandið að samþykkja 2 dögum seinna, held ég, eða 1 degi seinna, breytingar á útlendingastefnu sinni. Já. Og
þar var hópur upp á pöllum og gerði hrópað söngmennum. Eiginlega nákvæmlega sama tilefni og þú. Já. Þannig að Ég er ekki ein, þú mátt alveg getur bókað þetta er mjög hversdagslegu viðburður. Já, ekki hversdagslegur, ég held að bara það er náttúrulega sko viðsnúningur núna. Það er rosalegur sko heimsögulegur viðsnúningur og það er varðandi Gaza, en ertu vissum að það sé heimsögulegur viðsnúningur varðandi afstöðu almennings til innflytjenda? Það var það frekar í hináttina. Já. Allavega er það sem að sveigir til kosningar í Evrópu. Það er bara eitthvað sem agiterað er af stjórnvöldum. Það eru stjórnvöld sem stýra því, þessum aukna fasisma. Ég meina, sér bara hvernig Bjarni Benediktsson fann að tala, hann bara að tala bara eins og sko geðsjúklingur. Þú veist, ég var að hugsa, það er bara ekki nú vel að mig, ég veit ekki hvað þetta er að útvega sér svona einhverja ræður, þú veist, í aðdraganda helfararinnar sko því hvernig þú veist, talað var, hann er bara með nákvæmlega sama ryþma, nákvæmlega sama takt. Það er svo að verja þjóðina fyrir einhverju svo innrás. Já, við Íslendingar, þú veist, á svo framvegis, sko. Já, það er stundum svona dálítið sparalega að tala sko að það þurfi einhvern veginn að spórna við uppgöngu fasisma, en það er sennilega og seint, sko, fasismin er hér. Þannig að það er bara erfitt fyrir fólk stundum að greina það sem það stendur í miðjuna á, sko. Og maður hýfir sér ekkert upp á hárinu, en fasismin er hér núna, hans uppgangur er búin að vera í kannski 2 áratugi stanslaust sko, í Evrópu, finnst manni og Bandaríkjunum. Meinar það sem er verið að takmarka tjáningafrelsi fólk, fundafrelsi, bannað mótmæli í Þýskalandi, Bretandi reyndu það, háskólaborgarar í Bandaríkjunum eru reknir fyrir að styðja einhver aðra stefnu heldur en nóvemberu? Já, ég meina gyðingaofsóknir eru sko svo rosalegar í Þýskalandi til dæmis sko að það bara, þú veist, það er bara þau bara fjúka á embættum eða styðja Palestínu, já. Og þetta, en þetta þykir til dæmis ekki fréttnæmt hjá íslensku fjölmiðlum. Það er svo makalust og ignoransin er þetta besti vinur yfirvaldsins, sko. Þú veist, að fólk bara halda ára, bara fara í vinnuna og eitthvað og, þú veist, og bara finnst það eitthvað svo óþægt að hugsa þetta, það er ógeðslegt, sko, þú veist, en þannig, þú veist, þannig förum við bara til helvítis, sko. Þú veist, það er bara þannig. Við erum alltaf leiðinni þangað samt, sko. Já, ég meina, og þú bara, þú veist, ef það er ekki nú, þá er það aldrei sem fólk þarf að rísa upp, sko. Út af hverju? Að því, sko, ef ég segja frá innstu hjartansrótum, þú veist, þá einhvern veginn, sko, fyrir páska þá stundu lesið þetta allt í Passíusálmunum, sko, og þeir blöstu við mér, þú veist, bara, þeir eru alltaf nýir, en það var nú sérstaklega núna fannst mér, sko, píslasaga Jesú vera dálítið relevant við daginn í dag, ef við bara og hafi, ég meina, þú veist og ég einhvern veginn hugsaði Hallgrímur er sennilega bara spámaður þú veist, og að Jesús symboliserar Palestínu enda ekki fyrir það, maðurinn var þaðan auðvitað. Það var nú einhverju sem voru að benda á að væri svolítið svona gyðinga andúð í Passíusálmunum. Sko að því maður segi að því að það er að spyrja okkur að vera að lesa þetta er bara ekki rétt vegna þess að, þú veist, og þetta er einmitt svona sleggjudómar, þú veist, alveg svo bara sko, eins og talaður einhvern antisemitisma sem að bara var fundin upp hjá síðanistum eða, ég veit ekki hvað hann var fundin upp, sko að því að hann segir orð eins og júðar, skilur, en það er auðvitað bara, þú veist, þetta er tungutak, skilur, sem að hefur bara þannig að því ég held að það, sko, hann er bara að segja þessa sögu, skilur. Og eða mér fannst að vera, og það sem ég ætla að fara að segja er að fyrir heiminn trú ég eins og bara, þú veist, Jesús dó fyrir syndir mannana. Þú veist, við, og Nelson Mandela sagði þetta líka, þú veist,
við verðum ekki frjáls fyrir en Palestína líka frjáls, sko. Ég kann ekki alveg fara með það hvernig hann sagði það, sko. En ég trúi því algjörlega, en þess að hún Palestína, Palestína, sko, symboliserar, þú veist, í raun og veru stöðu, bæði andlega stöðu heimsins sem og raunverulega stöðu. Þú veist, sko, ef að við látum það líðast að gera ekkert þegar verið að fremja þjóðamorð og þessi apartheid, ógæðislega apartheid satista stefna Ísraelsmanna sem búin að vera þar í 75 ár, þá förum við, að því ef að fólk heldur að þeir staldri þar við, þessi illi eldur fasismans, skilur við, sem að, þú veist, ég vil bara kalla svo, þú veist, þá einhver að miskilja eitthvað, sko. Þetta bara grunnurinn að okkar framtíð, allra í heiminum, að okkar hugsun, að okkar framtíð, ef að við getum látið líðast að horfa upp á það sem að gerast þarna, þú veist, þá erum við ekki lengur fólk, þá erum við eitthvað annað en fólk, sko. Þú veist, þá erum við bara gorkulur. Þú veist, þá erum við bara það. Þú veist, það ekki, og þess vegna alltaf líka, til þess að líka láta tilfinningarnar ekki bera svo ofurliði. Að við erum öll með svona tilfinningar, við erum öll með, þú veist, þú veist, hinn vestræni heimur hefur verið, skilur þú veist, kapitalismin, hann er, sko, hann alltaf eiringu og þetta er auðvitað allt, sko, runnið undan hans rótum og þú veist, við erum farin að, sko, það er búið að vera þannig bæling í samfélögum, vestrænum samfélögum, að það bara má enginn bista sig á þess að maður sé, sko, útrópaður sem, sko, stjórnlaus, þú veist, stjórnlaus frekja eða, þú veist, konur verður kallað hysterískar og, þú veist, við getum bara tínt saman alls konar svona, staðreyndir í gegnum tíðina sem að, sko, sýna það að allt miðar að því að bæla líðin. Heltu bara brennivín í líðin og hann verður þægur, hann gerir ekki byltingu á meðan réttu börnunum snjallsíma þau gerir ekki byltingu á meðan og þetta er, skilur þú veist, það er eðlilegt að vera brjálaður, það er núna hafi einhvern að vera eðlilegt að vera brjálaður, þá er það núna og þú veist, og það er kraftur í reiðinni, en ef ég til dæmis færi bara að grenja þá væri ég bara undir rúmi til þess að enginn sæi mig grenja en þá segi ég fer bara frekar út og öskra og öskra og öskra og þú veist, stundum er eiginlega ekkert annað hægt, skilur og það hefur alltaf líkt og þú veist þegar títt nefndu Bjarni Benediktsson bara tjá sig hann glimmer árásina sem hann varð fyrir og þá Óttarson kom og yfirveður og talaði við eitthvað fréttamann það að þetta fólk ætti nú kannski að læra að tala saman eða eitthvað svo leið, sko en það er ekkert að tala við fólk eins og hann þú veist, hann fer með sama handritið aftur og aftur og aftur, það er engin hlustun og það er engin fyrirætlan hlustun. Gæti hann ekki sagt það sama þig? Hann segir þarna eitthvað sína skoðun, sína afstöðu. Já, það breytir ekki þinni afstöðu. Nei, en ég, sko, ef við tölum sko okkar persónulega samband, þá hef ég reynt að nálgast hann á margan hátt, sko. Þú talaði við henni gegnum Gjallarhorn. Já, ég bæði það, gegnum Gjallarhorn, í gegnum Trumpuslátt, í gegnum bara í gegnum hvað sem er og en ég hef líka bara, ég fór nú að fund Sjálfstæðisflokksins á Suðurnesjum þegar þið voru að byrja hann að hringferðina í kringu landið. Þannig að flautið ef þið viljið lækka skatta var á rútunni þeirra? Já, akkurat. Og þá bara var ég bara í venjulegum fyrirspurnum en ég meina það bara ekki betri árangur, skilur. Spurður hann hvers? Já, bara spyrir hann afstöðu hans gagvart, þá var nú sérstaklega gagvart dvalarleyfis hefum sem að hafði ekki verið sóttir en hann brást þar eins og annar staðar og ég meina, þú veist, þetta, ég meina
þú veist, ég er ekkert að segja, auðvitað hef ég, þú veist, hún svolítið barnalega þessi trú mín á fólki, skilur. Eins og þetta langlundageð við Bjarnar Benediktsson, sko. Þú veist, það er náttúrulega bara, það ekki til meira langlundageð heldur en langlundageð íslensku þjóðarinnar við mann sem hefur framið bara Mér finnst ég andmæli alltaf þegar fólk að segja þetta, því að það kemur fram bara í könnunum, það kemur fram í þessu undirskriftasöfnun, að fólk hefur ekkert langlundageð gagnvart Bjarnar Benediktssyni. Hann er 13% landsmanna sem að styðja hann, það er minna heldur en að kusu Davíð Oddsson. Ég veit það, en þetta er bara svona taltæðið, sko. Kjósendur Davíðs Oddssonar í forsetakosningum 2016 sem eitthvað svona ráðandi hóp í samfélaginu. En hvað segir þetta? Það hópur sem að stjórna samfélaginu. En hvað segir þetta? Þetta segir okkur bara að lýðræðið er bara dautt. Já, það er bara dautt. Þeir sem að stjórna njóta raunverulega lítill stuðnings með þjóðarinnar. Þeir njóta lítill stuðnings, sko, það er bara, sko, það er sko gapandi gjá á milli þeirra sem stjórna í landinu, ég meina þeir vita bara ekkert hvað er að frétta, þú veist, þeir vita ekkert hvað er að gerast út í samfélaginu, sko, ekki neitt og ef engan áhuga á því og það er líka þannig að, þú veist, ég segi bara, þú veist, ætlum ekki að spyrja okkur að því, þú veist, búum við í lýðræðisríki ef að 70% þjóðarinnar eða 77% þjóðarinnar hefur aldrei neitt um málið að segja. Ekki það hverju forsætisráðherra. Nei, og ekki heldur, ég meina bara... En þessi gjá sem að það er milli afstöðu Sjálfstæðisflokksins og stefnu og vilja þjóðarinnar, það má sjá þetta í öllum könnunum. Það er alveg sama hvað er spurt hvort afstöðunum til Palestínu, opinbers heilbrigðiskerfis, kvótakerfisins, stjórnarskrárinnar, það er eiginlega sama hvað er spurt Það ef þú greinir það eftir, það er mikil meiri hluti þjóðarinnar á sama máli, en ef þú greinir svo andstöðuna, þá kemur í ljós að hún er fyrst og fremst Sjálfstæðisflokkurinn. Það er ekki svo mikil munur á landsbyggð og höfuðborg eða milli kalla og kvenna, milli gamalla og ungra. Munurinn er á milli sjálfstæðismanna og þjóðarinnar. Og þetta sést í öllum konunum. Hins vegar þeir eru kosninga, síðast fenguðu eitthvað 24% atkvæða og Bjarni nú alltaf að stæra sig að því að vera með flest atkvæði allra á baku sig, 17.000 atkvæði sem að kusu Sjálfstæðisflokkinn í Kraganum í Suðvesturkjördæmi. En það er náttúrulega hluta til að ástæðan að það er búið að kljúa Reykjavík og þetta er bara, það vilt svo til að þetta er fjölmennasta kjördæmið sem að vilt svo til að eru byggðirnar í kringu Reykjavík sem að upphaflega margar voru byggðar af fólki sem var að flýja skatta í Reykjavík, í skattaskjóli í Garðabænum eða Seltjarnarnesi eða eitthvað. Þannig að þau fá 24% atkvæða og það dugar þeim til þess að vera stærsti flokkurinn á þingi sem að veldu því að ef að þú vilt ekki hafa 5 eða 6 flokka í ríkisstjórn, að það verður að hafa Sjálfstæðisflokki með. Það er það sem að Samfylkingin mun örugglega kjósa eftir næstu kosningar ef að kannanir fara eins og spáðir, að þá mun þau líklega kjósa það að vera frekar í tveggja-flokkastjórn eða þriggja-flokkastjórn með Sjálfstæðisflokknum. Verðum að því. Þetta verður 5 eða 6 flokkastjórn. Þetta er ná völdum að því leyti og þetta eru leikreglurnar. Og þessi að ég menna flest eitthvað sem mig og ég er forsætisráðherra og ég er með stærsta flokkinn og ég er með ríkisstjórnarflokka og ég gerði samning við VG og Framsókn og þau styðja okkur og þetta er allt samkvæmt reglum lýðræðisins sem ég er hér. En þú segir lýðræðið dautt vegna þess að stjórnvöld er að reka stefnu eiginlega í öllum málum sem er þvert á vilja almennings. Já. Þú segir lýðræðið dautt. Vel orðað. En hann segir lýðræðið lifir, annars ég er á toppnum út af leikreglum lýðræðisins. Í hvern leikreglum flækja. En hver getur verið viðbröðin við þessu? Þú veist ég vil bara ég meina hvað einu sinni var það þannig í Svíþjóð að þá voru Svíþjóðademókratar sem ræddu sinna í Nasistaflokknum voru að rísa upp og þá sögðu allir flokkar okkur er alveg sama þótt að þessi flokkar hafi 15% fylgi eða 20% fylgi við ætlum ekki að skipta við þetta því að þetta er stefna sem gengur algjörlega þvert á vilja meginþarfa almennings og við munum aldrei mynda stjórn með þessu flokki. Eitthvað prinsip, er þetta alveg það? Síðan fóru þeir upp í 20% og þá fóru allir hinnir svolítið hræddir og byrjuði að taka svolítið upp stefnu þessa flokks. Nú er það þannig að þetta er flokkurinn sem að raunverulega þótt að sé ekki í stjórninni, hann stýrir ríkisstjórninni í Svíþjóð.
Já. Þannig að þannig að það er sko eiginlega allt á sömbókinu lært að því sko ég held að það er sko einhvern veginn og þetta er þetta bara að segja svona söguna því þetta er að vera svona litli flokkar sem að komi með svona öfgahægri stefnu eða svona nasista hérna og svo vinnaði sig mitt svona upp einhvern veginn en það er náttúrulega stærsti flokkur sem tók fasistaskrefið hérna. Það hefur gerst annars staðar sko. Það hefur gerst annars staðar að aðri flokkar taka upp, það er bara stefnu þessara flokka, bara sósíaldemókratar í Danmörku og íhaldsflokkurinn í Bretlandi tekur upp stefnu hérna Brexit sinnana. Akkurat. Og við getum farið víðar sko hérna Evrópu og fundið dæmi þess sko. Það er mikið þessum dæmum. Það er náttúrulega svona kannski tvenndarna sem að sko við erum komin inn á sem að kannski heyrir ekki beint undir umræðum mótmæli en náttúrulega ef að við vildum hafa þetta kerfi okkar eitthvað aðeins réttlátara þá værum við náttúrulega búin að breyta stjórnarskránni í einhverja þá veru að atkvæða vægi á landinu væri jafnara, jafnt væri kannski best. En sko á meðan ráðandi öfl sitja í skjóli núverandi kerfis þá er nú kannski ekkert sérstakar líkur á að það fáist í gegn. Núverandi kerfi vill ekki breyta núverandi. Nei, alls ekki. Það er bara það var nú Dómstóllinn var nú að benda Íslendingu bara á það í gær að það er ekki sniðugt að kjörið alþingi dæmum eigið hérna kjörgengi. Nei, akkurat. Það einmitt sko. Og svo er náttúrulega hitt að hérna Bjarni er náttúrulega orðinn forsætisráðherra í kapli sem að er bara frekar undarlegur fyrir nútíman sko. Og svona eitthvað ríki sem að kennir sig við lýðræðið og þá sérstaklega, já sko þessi kapall Katrínar eða er þetta kapall hennar, ég veit það ekki það sést undir iljarnar á henni allt í hennu hún hættir var það kannski að hans fyrirskipan ég kastaði svona fram við getum gefið okkur það eða ekki en það breytir ekki því að sko að hérna það er eitthvað við kallaðum það bara forvinnilegt ef ekki eitthvað annað að hvað þetta gekk smurt fyrir sig sko að því að sko Gagnvart þá VG eða Framsóknarflokknum? Já, Sjálfstæðisflokkurinn, Framsóknarflokkurinn og VG, það voru allt í einu allir tilbúnir að gerast bara handlangarar fyrir þennan málstað sko. Já. Það var ekkert mál. Líklega með þessum sömu rökum og ég var að segja að væri rök Bjarna. Já. Að ég menna Sjálfstæðisflokkurinn er stærsti flokkur á þingi. Já. Hann er hérna með flesta þingmenn í ríkisstjórninni. Akkurat. Og það er eðlilegt að formaður hans sitji sem forsætisráðherra. Já. Sérstaklega kannski ljósi þess að hann er sá þingmaður sem hefur flest atkvæði á bak við sig. Akkurat. Og þetta er lýðræði, segja þau. En þið segið, þetta er gegn vilja þjóðarinnar í lýðræðisríki á að stjórna í takti við vilja lýðsins. Já, það lítið þannig út ef maður skoðar undirskriftasafnanir eða skoðanakannanir eða hvað er. Því ég ekki við séð nýjastu tölur, er það komin í 50.000 eða? Nei, ég held að sé nú hérna svona gusið, þetta er svona gusan er komin sko og núna en hins vegar er þetta alltaf að það er alltaf nokkrir að skrifa sko. Já. Og ég minna á þetta er náttúrulega bara þú veist, eins og bara þetta er 41.515. Já. Já, sem er komin. Já. Þetta fer að síga í toppið sín núna sko. Já, þetta er orðin, ég held ég þessi 15. stærsta undirskriftasöfnun sem hefur verið á lýðveldistímanum. Já, þetta er bara það magna fólki sem þarf til þess að einhver verði forseti núna í næstu kosningum. Ef að verða svona 5, 6, 7, 8, 9, 15, 20 frambjóðendur, sko. Þá þarf kannski ekki nema þetta magna fólki. Sjálfstæðisflokkur hefur 48.000 atkvæði í síðustu kosningum. Það er möguleik að þetta fari yfir. Það eru, mér skilst að ég loka söfnuninni 23. Það er eftir 6 daga. Já. Þannig að kannski er vilji hjá þeim sem að standa þessu að reyna að ná yfir fjöldan sem að kausa Sjálfstæðisflokkinn í síðustu kosningum. Já, kannski. Það er náttúrulega miklu færri sem að vilja kjósa núna í dag, ég held að sé 25% af kjósundum hans farnir. Já. Þess að gefa sér ekki upp í skoðanakonunum að vilja stiða hennar flokk. En svo er einmitt alltaf þetta fólk sem hendir sér á, sko, þú veist, þeir sem er ekki trútt sínum einhverjum einum flokki. Það er ekki, þú veist, og einmitt og ég held að þú veist, ég náttúrulega hefur þannig álita, sko, ég Valhöll mun kjósa Katrínu, það er búið að gefa út orður það, sko. En við tökum þetta áfram, að hérna við erum með lýðræðislega hérna valda ríkisstjórn í þingræðisríki, þingið ákveður af þetta svona.
og ef þið viljið breyta þessu þá verður bara kjósa til þings og setti það sem að Bjarni og félaga segja. Hins vegar vita allir að lýðræðisríki miklu meira en það. Það alls konar elementi í lýðræðisríki sem að þurfa að vera virk til þess að það virki vel. Við þurfum að hafa öfluga verkfallshreyfingu, við þurfum að hafa öfluga andstöðu í samfélaginu, ekki bara stjórnarandstöðun á þingi. Við þurfum að hafa öflugt fræðasamfélag sem að veitir stjórnvöldum gott stundum að hafa góða kirkju og trúfélög sem að geta verið með svona andlega leiðbeiningu. Við þurfum að öfluga fjölmiðla þar sem að öll sjónarmið koma fram og eru vettfangi fyrir öfluga umræðu. Við þurfum að fá upplýsingar öll mál þannig að þannig þegar þið heyrið mig tala þá eru að koma fram veikleikarnir í íslensku samfélagi. Þetta er ekki alveg að virka svona hjá okkur. Nei, það gerir það ekki. Nei. En þráttur að þetta myndi allt saman virka, þá vitum við að til dæmis mótmæli og svona almenningsálitið hefur áhrif á stjórnmál. Það eru Boris Johnson sagði af sér af því að almenningu vildi ekki hafa hann. Nixon sagði af sér af því að almenningu vildi ekki hafa hann. Sigmundur sagði af sér af því að almenningu vildi ekki hafa hann. Já. Og það er bara, almenningur hefur raunverulega áhrif á stöðu stjórnmálana. Annars það er hann hér, sko. Nei, Sigmundur Davíð, það er fyrsta lagi fór ríkisstjórn Gessa Haarde fór frá út af mótmælum almennings. Ríkisstjórn Sigmundar sagði af sér út af mótmælum almennings. Ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar sagði listist upp út af mótmælum almennings. Það var ekki að því að var einhver örfátt fólk inn í Bjartri framtíð sem ákvaða okkur fundi. Þau voru að svara gríðarlegri reiði öldu í samfélaginu. Það hafa nokkru dómsmálaráðurar sagt af sér út af reiði almennings, Hanna Birna, Sigríður Andersen. Bjarni Benediktsson sagði af sér sem fjármálaráðherra, meðal annars út af svona reiði bylgju almennings sem leiddi til þess að Ríkisendurskoðun, umboðsmaður Alþingis og fleiri gáfu skýrslur þetta fjármálaeftirlitið. Ef almenningur ekki risið upp á svona tíma, þá hefur þessar stofnanir líklega ekki farið þá leið sem við fórum. Nei, það er bara... Þannig að íslenskur almenningur í samhengi við annan almenning stendur sér bara vel. Skipti máli. Það er eiginlega kannski þetta lærdómurinn, fyrir mig persónulega, þessa dagana, því að ég er náttúrulega búin að starra við það árum saman að fylgjast með mótmælum og taka myndir af þeim og fara inn og kynnast fólkinu sem er þar og heyra sjónarmiðin og alls, svo stundum finnst mér því þurfa að mótmæla sjálfur, þá bara ger ég það. Það sem að mér finnst einhvern veginn með það sem er að gerast núna fyrir botni Miðjarðarhafs, það snertir mig þannig að allt skiptir máli. Ef ég get lítið gert þá ger ég það og ég get ekkert endilega því svona dómbar það hvort að það sem ég get lagt að mörkum í dag er lítið eða stórt. Það gerir ekkert, er ekki valkostur. Nei, það getur bara komið á daginn að það er bara mjög stórt, þetta litla sem ég gerði var mjög stórt og þess vegna eru þessi mótmæli sem að Magastína situr hérna og svarar fyrir sjálfa sig núna þau skipta máli. Það standa með gjallarhornið þó að það séu 10 manns á torkinu. Það skiptir máli. Skiptir allir máli. Af því að ég veit ekki, ég er á einhverjum þeim staði í lífinu að ég þarf aðeins að spá í hvert peningandi minni fara og ég tók mig til í febrúar eða mars einhvern tímann og tók þessa peninga sem að ég átti og notaði þá í málstað Palestínufólksins á Gaza og lagði vinnu í þetta og eitthvað og svona. Ég veist að með mér það er bara allir lægi sko. Þegar ég get orðið blankur og rakist á milli lánastofnana í apríl og mæ en þjáningar mínar það er algjörlega að skipta engu máli í samanburði við það sem ég get komið til leiðar með þessu litla sem ég hafði sko. Það var einhvern veginn þannig sem að þetta lítur út sko. Og þetta er eitthvað svona sem að sko, þetta flokkast sko undir það sem kallað er á hátíðlegu mennsku. Þú veist, það er að finna til einhverja ábyrgðar gagnvart líðan náungans. Þú veist, og það er sko þú veist, það er bara það er svona bottom line, sko, þú veist, það er bara þú veist, við erum sko þú veist Þetta er spurningin hvernig bregstu við manninum sem var barinn og rændur og liggur við vegakantinn og ég hugst því að þú nefndi Jesú aðan, hann sé Jesú að þessu og það voru margir sem löpuðu fram en svo var eitt sem stoppaði sko.
Og hann bjargaði mennskunni. Og þú, sko, að þú varst að vísa þannig í þessi mótmæla. Ef hann hefði ekki stoppað, þá hefði mennskan dáið þannig við vegkantinn. Ef að... Já, og ég ansi hrættum við séum og daldi svona svipuðum slóðum hérna núna, sko, að því þetta spurningum, sko, hvað það sem við viljum? Hvað það? Viljum við að einhver staldri við? Eða viljum við það ekki? Ef við viljum það ekki, þá bara búið, sko. Skilur. Og þetta þú veist, ef við færum þetta svona, þú veist, einhvern annan búninga þú veist að tala að þingpalla, þú veist, og þetta var ekki verið neitt persónulegt og mikil afar væntum mínu samferðamenn, alla saman hvort sem heita Bjarni eða Birgir eða hvað heita, sko. Og myndi gefa jafnmarga pönnukökur eða kemur heimsókn til mín, sko. En þú veist, forseti Alþingis, sko, þú veist, þetta bara svona symbolíst og þetta ekkert persónulegt, en þess að forseti Alþingis gamall bekkjabróður minn, sko, hann bara við vorum saman í barnaskóla, fylgdist mjög að og bara okkur var vel til vina og þú veist, og þetta var bara svolítið svona, þú veist, að því maður kann að hlæja alveg, þú veist, að vera svolítið svona fyndið að ég kem hann inn að þingpalla og svo bara nikka ég þetta til Birgis að því að hann bara gamall koningi og og þú veist, tengist mér þannig bara svo í Reykjavík, skilur, ég meni við erum, þú veist, við erum bara 3, sko, 4 hérna. Þegar maður komin á okkar aldur og þá þekkir maður orðið alla. Já, þannig að nikkaði bara og svo þegar ég fram í kallinu og þá var hann mjög snöggur að því hann alltaf kannski gæti ímynda sér að, þú veist, ég myndi kannski gera eitthvað, sko. Þú verður ekki hann í góðum tilgangi. Já, ég væri bara, ég held að hann, eða sko, ég held að hann líti ekki þannig á það, ég held að, þú veist, hann svo mikið prúðmenni, sko, svona inn í sér held ég, sko. Og hann, þetta bara með hann að fóringjan, hann þetta bara fyrir fram að sig, en ef að þegar, þú veist, þá voru ég myndi að hugsa þetta bara út að þetta með vegkantinn, sko. Þú veist, í hvaða heimi myndi ég sitja kjör ef einhver tækjan Birgi hálstæki? Þú veist, í hvaða heimi? Einmitt. Ég myndi bara stökka á viðkomandi og segja bara, heyrðu, þú tekur nú hann Birgi ekki hálstæki, skilur við. Eða þetta er En lögreglan sem tók því hálstæki, hún hefur leyfi til þess að beita borgarana ofbeldi. Það er rosalega sérstakt leyfi, finnst þið það Það er leikreglurnar í ekki? okkar samfélagi. En við látum lögguna, við erum ekki með her. Ég samþykki það nú ekki og það bara, þú veist, það mun ekki rann upp sádagur að ég samþykki það. Það er þannig að löggan hefur leyfi til þess að beita ofbeldi. Nei, hún ekki, til þess að beita ofbeldi. Já, þú veist, hún má handtaka þig. Ég má það ekki, sko. Ég má ekki taka hendunar á þér og handjána þig, en löggan má það. Já, einmitt, akkurat. Þetta kannski bara segja sínu sög og segja tala fyrir allan þáttinn, sko. Herðu, en að því að við vorum að tala um hérna gjána. Já. Og þú veist að það er ólík sjónarmið á þessu. Þið hérna sjá þess að gjá. Já. Bjarni sér ekki þess að gjá. Nei. Af því hann telur sér bara að hafa rétt á að fara með ykkar vilja. Já. Það er bara hann í 4 ár. Kjörtum við 4 ár. Já. Og hann var að segja þetta bara í gær, held ég. Að það bara hann skildi, hann var að setja sunnudaginn, held ég. Það bara skildi ekki því fólki sem var að gefa frá sér völd áður en að kjörtímabilið. Við okkur var falin þessi völd í 4 ár og akkurat við að gefa þeim frá okkur. Ég meina, við förum bara með þau. Og hann lítur á að lýðræðið snúist það. Að það er kosið, svo möndlar þingið einhvern veginn, býr til ykkur að ríkisstjórn, kemur ykkur meirihluti og meirihlutin stjórnar Íslandi og skiptir ekkert máli þótt að fólk vilja eitthvað annað. Nei, það bara skiptir ekkert máli. Þið kusuð þetta. Já, það skiptir ekki máli. Og svo mætum við í kosningar og björgum okkur einhvern veginn í gegnum þær og vonandi komumst við aftur til valda og höldum því áfram. En þannig hann sér ekki gjána. En þið sjáu þess að gjá. Og það sem að mér fannst það sem að gasa svolítið afhjúpar á merkilegan hátt af því að þeirra eru birta myndir af þér að rópa hann á þingpöllum eða einhver kastar glimmeri yfir og þau kannist við hvað var verið einhver kastar snjóbolta í bílinn hennar Dilja og Mistar og það var rætt það í Kastljósi og það var rætt heilan Kastljósþátt og Silfurþátt og bara þú veist það grétu allir í kór. Glimmeri var hálfur þáttu líka og rætt þetta sem er svo að það sé einhver öfl í samfélaginu sem að grafa undan alls þeirra reglu og steypa samfélaginu. En það sem er skrítið og ég hugsa þetta þegar ég verið í göngu niður Laugaveginn eða niður Skólavörðustíginn í Palestínu
og þá hef ég verið að hugsa, hér löpum við og erum eiginlega samstíga alþjóða dómstólnum að öllu líkjendum er verið að fremja þjóðarmorð á Gaza og það verður að stoppa stríðið og það verður að koma fólkinu til bjargar. Akkurat. Það er verið að láta okkur sem erum þarna og þig á þingböllunum líti út eins og þú sett að grafa undan einhverju sem er þó, raunverulega er þetta sko borgarlegast að ganga sem hægt er að ganga að vera þarna því hún er eiginlega að verja svona stofnanir, alþjóðlega stofnanir sem eru að reyna að komast að einhverju niðurstöðu, hvað er þarna í gangi? Það er nú ein stofnun hér sem að hefur lagt mat á þetta og er ríkislögreglustjóri sem er með einhverja greiningadeild sem að til rókstanda þessu fólki. Já, hann er búin að finna það út að mesta mögulega hryðjuverk hér á þessu landi stafi af fólki sem að hafi einbeittar stjórnmálaskoðanir og tilfinningarlegar sko einhvern veginn. Þannig að það, og er að segja þú veist, í þessu felst einhver svona dálítið kaltranleg samlíking við Breivik eða eitthvað svona að þú veist að allir sem að brenna fyrir málstað séu einhverjir hættulegir sturluð fól sko, allir sem eru að breyta samfélaginu. Já. En ég held að sjáum ekki flestir í gegnum svona þetta er stofnun í samfélaginu sem að kannski hamrar á þessu. Ríkislögreglustjóri er kannski ekki mjög trúverðug stofnun. Það væri nú kannski skárri ef hún væri það. Það væri æðislegt ef að ríkislögreglustjóra embættið væri trúverðug stofnun. Það væri svo gaman. En það sem ég er að benda á er að fólki út á götunni og það er að krefjast þess að Ísland farið alþjóðlega lögum. Beygir sig undir rannsókn og niðurstöðu alþjóða dómstólsins. En það fólk sem að vill það er út á götu. Akkurat. Það er upp á pöllum og alþingi að hrópa. Hvar er þá hitt fólki sem að stýri landinu ef að það lítur á fólki sem er að krefjast þess að sé farið að... Ég skal segja hvað það er. Hvað er það? Fyrst þú. Það er upptekið við að pissa utan í NATO. Það er það sem það er upptekið að gera. Og það er alveg rosalega mikið að gera við það. Það er náttúrulega líka og þetta kemur í nokkrum leirum. Neðsti leirin sem er sennilega alvarlegastur heitir kynþáttafordómar, rasismi, og það er svo hlaðið kapitalisma, það sem að markaðskerfi og þetta er bara, þetta er svo löng saga sko, með alla nýlendustefnu. Alveg hvernig komum við fram með Afríku enn þann dag í dag. Ég var að vinna í Nígeríu einn vetur fyrir mörgum árum og þar var fólkið að tala við með þau kölluðu þetta new colonization, þau kölluðu þetta nýlenduvæðingu og það er bara þannig að löndin eða ríkisstjórnar fóru með sínar krömlur út úr Afríku og skildu bara businessin eftir. Og það er bara businessin sem að operétar þetta. Og þetta er bara það, út af þessu sittum við upp meðal annars eitthvað sem er alveg hægt að kalla rasismi og er örugglega rasismi og leifir kapitalískum öflum, viðskiptahagsmunum, við kalla viðskiptahagsmunum, það er miklu sætar að segja það. Já. Að umgangast fólk af öðrum kynþætti, öðruvísi, til og með, jafnvel eins og ekki séu þau fólk. Þar verðum við að sko setja niður fótinn. Þar verðum við að segja stopp og nú það er komið að stoppinu sko. Nú bara, þetta er ekki, þú veist, okkur er ekki stætt á því sem manneskjum að akseptera þetta. Þú veist, er það umburðarlendi? Nei, það er ekki umburðarlendi. Það er bara einhver, ég veit ekki hvað það er, hundsáttur eða. Já. En nú rasismi raunverulegt fyrirbrigði og er bara ríkt í samfélaginu, ég myndi nú kannski, ég veit ekki hvort ég myndi segja ríkjandi, stundum finnst maður að vera ríkjandi í stjórnarstefnunni, en ég veit ekki alveg hvort það sé ríkjandi með meginþorra almennings. En það er vitað að margir eru haldnir rasískum skoðunum, bæði hér og í Evrópu og það sem vorum að tala áðan svona sveiflu í kosningunum að stundum ætti ætla það að sko meiri hluti þjóðarinnar væri sko að heimta þessa nýju stefnu en ég held að svo sé ekki ef maður skoða kannanir að þá gerist þetta oft þannig að það er hluti kjósenda sem að sveiflast út frá þessum hugmyndum þannig að ef það er eitthvað svona
svíþjóðademókratar eða frelsisflokkurinn leggur svona áherslu á það, þá færast til kannski stundum 10-15% stig á milli og þá verða hinir flokkarnir nervusir og reyna að ná þessu aftur til sín og allt í einu eru þessi mál orðin aðalmálin í kosningum. Já. Og þau eru alltaf mjög loðin að við viljum bara herða stefnuna, segja þær, og það aldrei hægt að finna svona röki fyrir því byttu lagast íslenskir innviður á því að við frestum fjölskyldusameiningum hjá þeim sem að hinga koma og leita að hæli. Það er það ekki bara 15 manns eða byttu var það ekki þannig í fyrra og hvað hefur það eitthvað raunverulega áhrif en það er látið eins og það sé og þetta er svolítið, getur verið hættulegt, ég nefni þetta vegna þess að við sjáum þetta í Danmörku að fyrir kannski 15 árum að þá þýtti hörð innflytjendastefna ákveðið en síðan hún er alltaf harnað en hún getur aldrei skilað árangri. Nei, af því hún og það er ekki markmið. Það er vita fyrirfram. Það er ekki markmið hennar. Það er bara að þetta er eins og reiði, þetta er eins og reiðióp, við verðum að herða stefnuna. Þetta hefur ekki þóttum sig hert, þá breytist eiginlega fátt í að loforði var það að ef að breyti ekki verður þá mun eitthvað batna, en það gerist aldrei. Það er ekki hugmyndin með þessu. Það er ekki hugmyndin. Nei. Hugmyndin er ekkit og það er ekkit en við erum lengt í þessu. Já, við erum bara alveg miðjun á þessu og það er ekkit, mann finnst það svo galið að vera að tala innviði í þessu samhengi bara yfir höfuð, það er alveg sturlað en ok, látum það mín skoðun, látum það vera. Þú veist, ef þið prófið að panta ykkur tíma hjá lækni í Reykjavík, þegar þið fáið megin kannski hringja aftur eftir mánuð og sjá hvort að þið komist í gegn þá eitthvað, þetta er svona kannski 2 mánaða prósess, koma aftur á heimilislækni. Þetta er ekkert að gera með hvað koma margir Úkraínumenn til Íslands eða Palestínumenn til Íslands, þetta var ekki nákvæmlega ekki nei. Þetta er bara svona innviðir sem að einhver hefur einhvern veginn eyðilagt í einhverjum tilgangi og kemur málun ekki við, ekki innflytjendum, aldrei. En það bara líka, þú veist, svona tölulega stænsta ekkert bara... Ekki hólunar í vegunum eða hvort það verður hér þjóðarópera eða ekki. Ekkert af þessu kemur. Ég bara meira... Það eru innflytjendur sem að halda gangandi í heilbrigðis- og menntakerfinu. Já, malbika kannski götuna og að því marki sem það er funksjonelt, þá held ég að séum ferðaþjónustunni og sjávarútveginum. Akkurat. Fiskeldinu og fleira. Já. Þannig að þetta er ljótur leikur, myndi ég segja. En við erum komin inn í það, nú er þetta Íslands stjórnmál, og það er kannski að því við vorum að labba yfir hvað lýðræðið er, að það er eitt að kjósa, en við þurfum að hafa öfluga fjölmiðla, við þurfum að hafa öflugt háskólasamfélag, við þurfum að hafa bara kirkju og fleiri svona öflu með rödd, við þurfum að hafa sterka verkefnisreiningu, við þurfum að hafa öflug almannasamtök til þess að lýðræðið okkar virki. Já, en það er ekki ekkert að þessu er sérlega sterkt hjá okkur. Nei, og þessi dómínueffekt frá stjórnvöldum og yfir í stofnanir og þú veist allir þessi yfir í hrópandan yfir í hrópandan, já, einmitt sem er hann ekki neðstur? Það er stjórnmál götunar, þar sem almenningur eru ekki aðgang að neinu formlegum völdum, kannski búin að gefast upp á verkefnisfélaginu sínu, það er kannski í leigjendasamtökunum, með leigjendasamtökunum fjárvana og fjársvelt og það er bara næringum árangri þar. Það hefur enga leið, það er búið að kjósa, ég treysti þessum og hann sveik og ég treysti þessum og hann sveik og bara hefur enga trú á þessu. Að endanum þá er það stjórnmál götunar sem eru eftir. Tjá sig í mótmælum. Og þá er það teknað upp sem eitthvað svona jaðarstjórnmál eða hvað? Ég ekki bara það, ég bara hættur já, terroristar. Hamas er fíblið, bara mætt aftur. En það passar ekki við svona hugmyndina hvað heitir það, frjálsa, opna vestræna lýðræðisríki. Inn í þeirri hugmynd eru gangan til Washington hjá Martin Luther King. Já. Eru mót atomkraft, eru friðarhreyfingarnar á 9. áratugnum, eru mótmælagöngur og verkföll verkefnishreyfingarinnar. Já, ég meina, og þú bara getur endalaust talið upp dæmið mitt sem að þú veist, gera lýðræðið einhvern veginn að verkum, en þetta er allt með skipulegum hætti reynt að bæla niður, og og kannski þú veist á það sem að kannski ef maður er að hugsa bara Ísland og mótmæli eitthvað svoleiðis, þá
stundum, þú veist, ég hef hitt fólk sem kannski segir eitthvað svona, já, bara þakka þér rosalega vel fyrir að taka þetta, þú veist. Og þá, þú veist, þá hugsa ég og yfirleitt svara, þú veist, já, við skulum hittast næst saman, skilur. Af því, þú veist, þetta að horfa á næsta mann, þú veist, fara á mótmæla og jafnvel bara standa með því, þú veist, finnast það gott mál. Núna það ekki nóg. Það ekki nóg. Þetta verður þú að vera á vellinum líka. Já, ég segi í einhverju formi, ég er ekki að tala um að þú veist að þau eru að marsera, við þurfum öll að marsera, en eins og þú segir, skilur, að þú veist, skrifa greinar, þú veist, deila einhverju, þú veist, það er alltaf inn á tölvunni, þú veist, að deila einhverju. Taka þátt. Þú veist, taka þátt. Þú veist, ekki láta þetta yfir sig ganga. Ekki láta þetta yfir sig ganga, en þess að þá raunverulega hætt á ferðum og við höfum aldrei verið nær því að vera á ögurstund held ég, sko, heldur en, svona sem heimsbyggð, heldur en núna. En ein leið til þess að bæla niður mótmælu og andof, það að vera að segja, já, Magastín, ég þetta hefur margt til þíns málsvarandi stöðu Palestínu fólks, en þetta var nú kannski ekki rétta tilefnið og ekki rétti staðurinn og það er kannski ekki alveg rétt það sem þú sagðir og þar fyrir gotan, þú kannast við það. Já, algjörlega. Þú hittir aldrei á rétta augnablikið. Nei. Rétta manneskjuna, eftir þess að segja það. Já, ef þú ekki rétta manneskjan til þess að gera það. Þú, hrópin ekki alveg rétta orðalagið. Þetta ekki alveg viðeigandi staður. Og þið kannast við þetta. Algjörlega, sko. En það er náttúrulega kannski eitthvað svona sem að, já, þú veist, það mér ekki ókunnust að vera ekki viðeigandi, sko. Þetta samt, sko, ég veit ekki, í þessum fasa því að ég hef tekið að mér að vera rælla svolítið út á þessum málum líka var við það að stundum því mótmælt hvernig mótmælt. Það kemur eitthvað hópur fólk sem hefur skoðun á því hvernig þetta gert og eitthvað svona og ég held, það náttúrulega bara verið að eyða orku þá, sko. Ef fólk fyrir að mótmælum það því maður verður að passa sig, bara láta ekki glepjast að fara að mótmæla því hvernig mótmælum mótmælt. Það er stundum var einhvern tíma núna bara fyrir stuttu síðan voru mjög stór mótmæli í Þýskalandi gegn mótmælum nýnasta. Já, akkurat, sko. Eða alltaf nöndi fót á Ísland. Ég held að maður megi bara lengi vara sig á þessu, sko. Þetta svona einhvern veginn, þá hefur þetta allt einhvern veginn mist tilgangsinn, sko. Já, eða ekki, sko. Þú veist, ég hugsa líka, þú veist, bara til dæmis þú veist mér finnst, þú veist, að það er einhver líka, það er einhver heiðarleiki samt, sko, í gangi, þú veist, þegar kemur svona mótmælaalda og einhver sem mótmælir mótmælaöldunni, þú veist, þá er einhver heiðarleiki sem á sér stað, sko. Mér finnst þetta gott dæmi um þetta þú veist, að því það er sem sagt listamaður sem að er á leiðinni til landsins sem að, þú veist, er bara eitthvað svona tónlistamæður sem hafði hvað mest mótandi áhrif á mig til dæmis bara í gegnum mín unglingsár, sko. Og ég leit bara á eins og bara, sko, fyrst bara sem bróður minn og síðan bara sem, sko, hálfgerðan eiginmann, skilur, í sálinni. Nick Cave. Og hann er á leiðin til landsins og það er sem sagt í takti við þetta BDS og þessa sniðgöngu aðferð sem er aðferð sem virkar, þú veist, og og hefur virkað og er svo aðferð sem að Palestínumenn sem eiga enga biðja að sé beitt. Að og þá kemur svona umræða og ég ger alltaf svona á netinu og ég fyrir að agitera fyrir því að þú veist, ég með eitthvað svona skítkast náttúrulega bara á minn mann að því ég þykist ekki hann betur en hann sjálfur þú veist, og segir bara, láttu ekki sjá því hérna maður og ég vil ekki fá þennan mann hérna og það bara rís allt upp á afturlappunar. Já, þetta er að því hann hefur sem sé það er einmitt, það er vegna þess að sko. já, einmitt það er vegna þess að hann sem sagt hefur svona einhvern veginn gefið það út
út með einhverjum hætti, þó ekki skýrum. Hann er sérst spilað, eða ekki, í Ísrael. Ísrael. Já. Þrátt fyrir að hafa verið beðin að gera það ekki, út af því af augljósum ástæðum, eða ekki, já, bara hann þarf ekki að skýra það út. Hann sérst var með svona einhvers konar svona dálítið hrokafullan derring við sérst tónlistabræði sína, ég held að veri Brian Eno og Roger Waters sem voru að beðin að ekki fara þangað og eitthvað svo leys og hann sagðist sagði að hann líti ekki trufla listrænt frelsi sitt eitthvað svona já, ég meina hann bara hefur sín skoðan en hann segir samt ekkit konkrétt og það er eiginlega punkturinn sko hann er svona með eitthvað svona að mér finnst aldrei vingulshátt sko svona allir sjá hvar hann stendur en hann vil samt ekki gefa það út sko og þá finnst mér þetta aldrei fallegt sko þegar einhver segir það er öllum andskotan sama hvað þér finnst að Hamas herfíblið þitt við mig sko ég stend með Ísrael 100% og ég segi þú veist, og þá svara ég á móti sko, bara til hamingju með það og og þú berst bara fyrir þínum málstað þú veist, þú ert þá allavega manneskja til þess að segja fyrir hvað þú stendur annað heldur en vingullin, sko skilurðu, og þannig að ég held að þú veist, þetta með skýrulínunar ég meina, auðvitað, við höfum rétt að öll að hafa okkar skoðun og þú veist bara, það er hljóta fyrir grundvallarmannréttindi hættusvæðin er alltaf þeim sem finnst ekkert eða þurfi ekki alveg að segja en gera samt eitthvað Já, það er náttúrulega stóra fylkingin núna sem að virðist einhvern veginn trúa því að það sé allt í lagi, það sé einhvers konar það megi taka ekki afstöðu og það sé bara allt í góðu. En það er ekki til neitt í heiminum í dag. Það er ekki til neitt afstöðu. Þegar kemur á þessu máli þá er afstöðuleysið er mesta afstöða. Já, það er mesta og hræðilegasta afstæðan. Sko. Afstöðuleysið stiður náttúrulega óbreytt ástand. Já, það er akkurat. Sko. Óbreytt ástandi í dag er þjóðarmorð. Akkurat. Og óbreytt ástand í dag er að Ísrael stjórnar heiminum. Bara, og svo áttum okkur á því, sko. Ísrael stjórnar heiminum í dag. Já, gegnum Bandaríki og Bretland. Í gegnum Bandaríki og allar Evrópuþjóðirnar nema Írland og Spánn hafa staðið í lappirnar. Þau er ekki, einhver lönd voru nú að hugsa að fara að taka upp viðurkenna Palestínu. Já, Spánn ætlar að gera það. Sem við höfum gert. Já, og við byrjum, það skiptir eitthvað máli, hvort að við höfum gert það vegna þess að það hefur einhver breytt, við erum bara nákvæmlega eins og hinnir í afstöðunni til þess að máli. Það er vegna þess að fólk sem stýrir þessu landi er ábyrgðarlaust fólk. Það sinnir ekki ábyrgð sinni. Hvorki gagnvart sínum eigin þegnum, né þeim þjóðum sem að það hefur sko viðurkennt sjálfstæði. Þannig er það bara. Já, þetta er búið að gera það, þá ákvörðun algjörlega merkingarlaus. Hún er algjörlega þýðingarlaus, já, einmitt. Enda, ég meina, þú veist, enda bara fyrir einhver í forsetaframboði, bara, hvort það er, þú veist, bara því það er hérna lagana bókstafur, kemur ekki beinlínis í veg fyrir það með fallagsinni, skilur það að gera það. Ég meina, ef Danir og Svíjar færi nú í stríð út á Skáni einu sinni, hvað verður að taka afstöð? Nei, bara, nei. Nei, ég meina, þetta er, sko, þú veist, það skiptir bara rosalega miklu máli að maður láti afstöðu sinni í ljós af því við megum hafa skoðun og þeir eru að segja það að nú séum við að lifa þann tíma að það sem þetta skiptir öllu máli að taka afstöðu þetta sé öðruvísi tími heldur var 2014 eða 2004 eða 2094 eða 1984 eða 1974 eða 1964 þessi hryllingur sem fer fram þarna í Palestínu núna er nú kannski afleiðing. Já, hann er samt ekki einstæmi, sko. Það hefur í Súdan og í Rúanda og í það sem kóbaltnámanar eru í Kinshasa sko, það var nú bara í Evrópu fyrir stuttu fyrir bara 20 árum eða eitthvað sko. Þetta er ekki einstæmi sko. en það sem er samt það er svo margt annað sem er einstakt það sem er að gerast núna sko. Og það er nú bara saga þjóðarinnar sem að byggir Ísrael sko og er þarna í landtöku sko. Þetta er svo erfitt að horfa á þetta og hafna þessari sögu sko. Þetta er saga sem að er hún er á heimatorfinu. En Bandaríkin er náttúrulega byggð á landráni. Ég meina all velmegun Evrópu er líka byggð á landráni sko.
og bara landar hann annar staðar en heima hjá þér og það er auðvitað það sama Bandaríkjamenn, þeir eru alltaf til í að fara í stríð bara ekki heima hjá sér sko. Þetta er svoleiðis þannig að nú ef að Bandaríkjum langar í stríð við Írana þá gera það þarna niður frá það er ekki alveg svíst að þeir langi það þeim langar alltaf í stríð sko. og þeir eru skilgreint Íran sem eitt af öxulvöldum hins illa það er alltaf einhvern veginn svona dramatík þetta er alltaf svo Prins Valiant hefti þegar maður er að hlusta á Bandaríkjamenn tala það er náttúrulega bara sama og gildir þeir eru alltaf að berjast við fenjaskrímslin og þú veist að lýsa Hamas hryðjuverkasamtök þú veist sem eru stjórnmálasamtök og eða kalla þetta sem á sér stað núna stríð þú veist eins og allar fréttastofur gera þú veist, það er algjörlega óþolandi. Hvað er langt síðan að Palestínu maður hefur varið sig á Gaza með því að kasta steini eða eitthvað? Ég er ekki vissum að fólk hafi kraft til að gera það þar, sko. En þetta heitir stríð. En þetta hefur bara ekkert með stríð að gera. Nei, þetta kemur ekki nokk skapaðan hlut. Stríð er eitthvað sem fer, sko, er lýst að hendur þjóð, lýsir stríð og hendur annari þjóð. Það hefur ekki verið gert hér. Magastína, við byrjum á þingpöllum. Ertu óvelkomin á þingpalla? Ég trúi því nú ekki. Nei, heldur það? Ég held að, já. Heldur sér búið að setja svona mynd? Ég held nú að þau Þú veist í banni eins og var á skemmtistöðunum í Kanada. Já, einmitt. Nýju menningarnir, þeir máttu nú ekki koma. Máttu þeir ekki? Ég held að, sko, en ég meina, gengur það, ég verður bara láta á það reyna. Því ég trúi því nú alls. Er þetta stjórnarskrárvarnir réttur? Að fara á þingpalla? Ég meina, almenningur má þetta er sko, og svo er þetta mjög svona engjarlegt eitthvað sé sagður árásbjarni þú veist, ég var að hugsa sko, ég myndi að vera hann að breska þingi þar sem fólk öskrar allan sólarhringin það er engin utanakomandi sko. Nei, en ég segi, þú veist, ef við erum að tala sko, ef þetta er eitthvað truflun svona, þú veist, svona truflun í samræðin þingmanna eða eitthvað svolítið, þetta er ekki truflun. Þeir taka þetta mjög alvarlega ef að sá sem ekki er kjörinn á þing er að tjá sig á þing. Er þá ekki svolítið, þetta er nú dálítið skrítið, sko. Ég meina, í hann er þessari lýðræðslegu hann í lýðræðismenginu, sko. Ef enginn má tjá sig orðið, sko. Þeir með allir tjá sig sem eru kjörnir á þing. Men þeir sem ekki kjörnir á þing viltu við kjósa á þing til þess að ég fara að tjá með hana þeir mega náttúrulega ekki einu sinni grípa fram þá gætur við með fyrirspurn þetta er þetta svona einhver ef það er alvöru fundarstjóri í húsfélaginu þá mátt ekki grípa fram fyrir þeim sem talar og svona eitthvað en þetta er forvinnilegt því að sko í þessu samhengi er truflunin tjáningin sko það eru mótmæli það eru mótmæli sjálf truflunin hvað sem þú hefðir sagt er alltaf bannað en það er truflunin í nákvæmlega samhenginu sem að þú ert sko, og það er líklega gert ráð fyrir því að ef þú kallar fram að þá vitur afleiðingarnar þér verður vísa út kom verður þér óvart að þau Nei, þingverður sko var búin að sko gefa alveg uppáskriftum hvernig var þetta að haga sér sko þannig ég vissi það nú alveg sko það kom mér ekki óvart sko en hann Jón vinur minn 89 nú leið hann var steinhissa. Herðu, Magastína og Diddi, gaman að okkur hérna að spjalla mótmæli og stöðuna í samfélaginu, stöðuna í heiminum. Takk sem leiðis sem við komum. Við ætlum að sitja hérna áfram og halda áfram að reyna að skilja heiminn sem við lifum í. Næsti kapli eftir augnablik. 60% Eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig er hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Í framhaldi af umræðu mótmæli sem eða svona stjórnmál götunar þá langaði mig til þess að ræða svona uppbyggingu skipulagrar baráttu alþjóðinnar fyrir réttlæti. Við þekkjum það náttúrulega í stjórnmálaflokkum, einu sinni voru stjórnmálaflokkar þannig að þeir voru flokkar alþjóðinnar með þess að hétu alþjóðflokkurinn alls konar sem var stjórnmálaarmur verkalýðshreyfingarinnar og baráttu samtaka almennings og við þekkjum náttúrulega líka verkalýðshreyfinguna þetta er svona formgerðu farvegir fyrir skipulagða baráttu alþjóðinnar og því miður að þá er í sögu beggja bæði flokkana og verkalýðshreyfingarinnar hún sýnir okkur að
þessar stofnanir fjarlægast upprunalega markmið sitt, fjarlægast grasrótinni eins og sagt móta stefnu sem að kannski félagarnir ekkert endilega biðja við þekkjum þetta allt úr sögunni og erum að fylgjast núna með ákveðni endurnýjun inn í stjórnmálaflokkunum og endurnýjun innan verkefnishreyfinganna sem að vonandi mun einhverju skila sér, að það er líka til önnur félög eins og til dæmis Leigjendasamtökin eða félag einstæðra foreldra, kannski ætti að vera til hér félag innflytjenda og fleira. Við sjáum það í öllum rannsóknum hvaða hópar það eru sem að standa veikast og þá getum við velt fyrir okkur eiga þessir hópar sterkar rödd í samfélaginu, eru þau með skipulaða baráttu og því miður svarið oft nei og kannski það ástæðan fyrir því að vissir hópar standa veikar en aðrir. Ég ræddi þetta við Guðmund Hrafn Arngrímsson sem hefur tekið þátt í því að endurreisa Leigjendasamtökin. Við getum sagt enn og aftur því að þau hafa verið stofnuð, ég held að það verið fyrst bara á 3. áratugnum verið gerð tilraun til á 3. áratug síðustaldar verið að taka fram að því að við erum náttúrulega komin á 3. áratug þessar aldar. Þá var gerð tilraun til að stofna Leigjendasamtök aftur í stríðinu, í þeim hörmungar húsnæðiskreppu sem að þá gekk yfir, aftur 79, aftur stutt eftir hrun og svo fyrir nokkrum árum tvívegis var endurreist og nú eru samtökin starfandi og Guðmundur Hrafn formaður þar. Ég ætla að ræða eins við hann það hvað þarf til þess að svona fyrirbrigði verði til því að eins og dykilhlustendur Rauða bollsins vita þá hefur við svolítið verið að leita að svörum við þessu undanfarið. Við höfum farið í söguna, við erum að horfa á það hvernig samvinnuhreyfingin varð til úr lestrarfélögum, ungmennafélögum og kauffélögum sem að almenningur byggðu upp til þess að verja sig fyrir okkur kaupmönnum eða spekulöntum sem að vildu hlunnfara það. Og svo náttúrulega verkefnishreyfingin, það sem er saga fólk sem hafði eiginlega engin rétt, átti ekki neitt, hafði ekki kosningarétt, átti eiginlega engin svona réttindi sem borgarar í þessu landi, byggðu það upp og náðu tíma allavega að láta stjórnmálin snúast sína hagsmuni. Kannski erum við einhver leyti í þessari stöðu í dag að við þurfum að fara að skoða hvað er það raunverulega sem að þarf til þess að byggja hér upp öflug baráttusamtök alþjóðinnar. Ég ætla að spila hérna viðtal sem ég tók við Guðmund Hrafn sem að meira og minna fjallar þetta. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, við höfum svolítið verið að ræða mótmæli hérna í þættinum og mér langar svolítið að halda áfram þeirri umræðu svona hvernig lýðræðis kerfið okkar virkar. Það er náttúrulega ekki bara formlega kerfið þar sem er kosið til sveitarstjórnar og þings fólk sem að situr þar í 4 ár heldur. Þarf samfélagi alltaf að vera lýðræðislegt. Við þurfum að öfluga fjölmiðla sem að geta haldið utan umræðu og það sem að er aðgengi sem flestra að því að koma sínum sjónarmiðum fram og fjölmiðlar þurfum líka að geta haldið utan umræðuna því að það gerist eitthvað þegar fólk er að tala saman og við þurfum að hafa fræðarsamfélag sem er sjálfstætt og getur komið með sjónarmið inn í umræðuna. Ekki síst þegar umræðin er kannski komin algjörlega út í móa, þá er nú gott ef að háskólasamfélagið myndi renna inn svona upplýsingum til þess að renna stóðum undir hana. Þetta er sérstaklega áberandi í umræðum innflytjendamál, þar sem að keppnin virðist eiginlega vera að fólk heldur bara því sem það vill fram án þess að það tengist neinum sérstökum upplýsingum. Og við þurfum að hafa öfluga verkefnishreyfingu. Það er alveg ljóst að það sem hún er ekki öflug að þá veikjast kjör almennings og veikari kjör þá minnka líka völd almennings og áhrif og við þurfum að hafa ýmiss konar hagsmunasamtök og það var líka gott að hafa öfluga kirkju sem að gæti svona komið með siðleg sjónarmið inn í umræðina þegar það á við eða önnur trúfélög eða lífsskoðunarfélög eins og það kallast. Og við þurfum að hafa góða hefð fyrir stjórnmálum götunar, séu mótmælagöngur og mótmálastöður og mótmálafundir og undirskriftasafnanir og annað slíkt það sem að almenningur getur látið sína skoðunir í ljós og við þurfum að hafa öfluga stjórnmálaflokka sem er ekki bara þunn skel einhverja forystu sem að er að selja sjálfa sig á einhverjum markastorgi stjórnmálanna inn í einhverjum kastljóðsþáttum heldur séu raunverulega grasrótarsamtök sem að
að draga í gegnum sig vilji almennings og eru þessu umbúin að geta greint stöðuna í samfélaginu og byggt stefnu á því. Þetta flókið mál að halda upp í lýðræði og við veitum það að lýðræði er ekki í gangi nema að við séum virkið þáttakendur í því að lýðræði dafnar ekki á því að við bara látum allt yfir okkur ganga og þegjum yfir okkar skoðunum. Þannig deyr lýðræðið helst lifandi með virkri þáttöku. Mér langar aðeins að pröfa að halda áfram þessar umræðu með því að fá Guðmund Hrafn Arngrímsson, formann Leigjendasamtakanna hingað. Verði ekki svona nokkuð skilgreining á hvernig lýðræðissamfélag getur virkað, eða áætt að virka? Jú, þetta var bara mjög góður inngangur hér. En það, þegar maður fer meðan, þá finnum maður alveg að það er margt sem er veikt hjá okkur og kannski að því okkur núna á þingi var umræða í dag vantraust og það er búið að vera svona átök á stjórnarheimilinu eins og sagtir. Það er bara lítið brot af lýðræðinu og kannski staðan á þinginu og stjórnarheimilinu eins og hún er. Ég meina, Íslendingar bera minna trausti þjóðþingsins heldur en eiginlega allar nágrannar þjóður okkar. Kannski er ástandið svona vegna þess að aðrir þættir lýðræðisins eru veikir. Já, ég vitnátt í hann Ásgeir Brynjar Torfason sem að sagði að byrjunarstaðan hjá okkur í öllu samhengi er hrikaleg. Það er eins og við þurfum að móka okkur upp úr miklu dýi áður en við getum svona farið að vera með stórar handarhefingar. Þetta er alveg glötuð byrjunarstaða og þetta er staðan í svona umhverfið eða landslægið í svona hagsmunabaráttu er gríðarlega erfitt. Það er búið að berja úr fólki bæði tiltrú og jafnvel mátt og líka taka frá því allan tíma til þess að huga að nærumhverfinu sínu og stöðu sinni og jafnvel bara búið að éta svolítið af sjálfsmynd fólks. Og þetta er bara þannig að þegar maður fer að stað með eitthvað svona hagsmunabaráttu þá er byrjunarstaðan mjög slæm. Það þarf að vinna fyrst í því að koma sér upp úr svo hólu með því að efla sjálfsmynd fólks og tiltrú þess og jafnvel einhvern veginn að láta fólk ég vil halda það að það hafi tíma til þess að gera eitthvað í þessu og þessi jafnvel einhvers konar árangur sem að væri þetta vænast af svoleiðis framlagi. Þannig að við erum með byrjunarstöður sem bara mjög slæm. Það er bara því miður. En ég fekk Benedikt Sigurðarson sem að eitt sinn var formaður KEA, svona eiginlega undir lok blómaskeiðs KEA, eða kannski eftir það. Og við vorum að ræða einmitt svona félagslega uppbyggingu hér bara á þar síðustu öld, sem lestrarfélögin eru til og svo náttúrulega ungmennafélögin og kauffélögin og mikið af þessu byggði náttúrulega á bindindisfélögunum, það sem að náttúrulega frumskilir í aldrei baráttu, bæði hér einbá helletis var að fólk heyri ekki baráttuna fullt, þannig að bindindishreyfingin á seinni hluta 19. aldar er tengd ekki bara hérna á Íslandi, tengd vakningu verkalýðshreyfingar og fleira. Ungmennafélögin líka? Miklu víðar. Ungmennafélögin Ungmennafélögin sem er líka, þú veist að ég ætla að verða heilbrigður fyrir mig og fjölskyldu mína og samfélagið og ég ætla að verða eins og stúkumenninni sögðu, ég ætla að verða ekki drekka fyrir mig og fjölskyldu mína og samfélagið, þannig verðum við virkara samfélag. Og þarna var fólk sem að kom út úr algjöru réttleysi, út úr vistaböndunum, þar sem hafði náttúrulega ekki kosningarétt, það átti ekkert. Það var ekki launafólk, það gat ekki selt vinnu sína, heldur farða bara seldi vinnu sína upp fyrir fæðu og húsnæði. Svo fekk það kannski eitt lamb eða eitthvað að hausti. Það voru dæmi það að vinnufólkið ætti hluta eða svona nokkrar skjátur. En flestir áttu ekki neitt. Þessu fólki á svona 2-3 kynslóðum tókst til að berja sig frá algjöru valdaleysi í samfélaginu yfir í það að þau höfðu kosningarétt. Það var viðurkenndur verkfallsrétturinn, 36 og svona stjórnmálin fóru að snúast hagsmuni almennings en ekki bara hagsmuni
þessa 15% sem átt eitthvað og átt eitthvað undir sér sem að stjórnuðu Íslandi fram að þeim tíma. Þegar þú ert að segja að við byrjum á einhverjum nullpunkti og við erum eiginlega fyrir neðan yfirborðið og þurfum að grafa okkur upp til þess að geta háð baráttu, að þá er þeirra að segja að annarkvort voru við alltaf þarna niðri eða þá eitthvað staðar á tímabilinu duttu við þarna niður. Já, ég kann kannski ekki alveg greina þetta í sögulegu samhengi en ég held að þetta, mín upplifun er svo að það hafi molnað stöðugt undan þessu öllu á svona síðasta aldarfjórðungi. Bara hægt og rólega. Fólk er svona látið halda það sjálfkrafa mekanismi nýfrjálsríki hagkerfisins muni bara leiða til svona þægilegs lífs sem þarf ekki að heyja sérstaka hagsmunabaráttu eða stéttabaráttu og fólk hafi svona bara auðvitað glafst að þessu vegna þess að þetta er náttúrulega átaka mikið og þetta er órói sem fylgir svona stéttabaráttu og hagsmunabaráttu og það er kannski betra að trúa því að lífi geti verið nokkur svona línulegt og það sé bara svona ákveðin velferð framundan. Loforð nýfrjálsríkjanna var það að ekki vera að berjast við hinn ríku, við skulum bara treysta hinnum ríku því að þau munu færa okkur svo góða framtíð. Það var tilbúið. Þannig að fólk félst á það einhvern veginn. En inn í því var líka að hinn ríku eru svona rík vegna þess að þau hafa svo mikla verðleika og þess vegna eru rík. Og þar leiðandi er hinn fátæki og veiki hún skorti verðleika og þá kannski kemur að hugsa leigjendasamtökin, að þá kemur að því ekki alltaf að fara að gangast við því að vera leigjandi, að vera lúser. En þetta er það sem að kannski stóra verkefni okkar, það er að leigjendur gangist við stöðu sinni og efli með sér þess að stétta vitund vegna þess að þeir eru sínu bara stétt fólks sem býr við þessar aðstæður og býr við þessi kjör og þetta er að vera leigjandi verður allt umlíkjandi í þinni tilveru. Það er það umlíkur alla þína velferð og alla þína hagi. Þannig að þetta er kannski mikilvægast að hagsmunaatriði og hagsmunamál þeirra sem eru á leigumarkaði. Það er hvernig staðan er á leigumarkaði. Miklu frekar heldur hvernig tekst að berja í gegn kannski 10.000 krónur launahækkun. Það skiptir miklu meira máli að þetta hemja leigumarkaðinn. Þannig að fólk verður að efla þetta með sér og þá svona upplitsdjart ekki eins og okkur er tamt að svona líta á okkur sem leigjendur og aðrir á leigjendur að þarna sé fólk sem hafi einhvern veginn tapað í svona lífsgæðakapphlaupinu eða farið illa með sína gæfu eða einhvern veginn svona hrakið af leið vegna eitthvað svona andvaraleysis. Það er bara ekki þannig. Það hefur alltaf verið þannig í allri baráttu að í upphafi þarf hópurinn að byggja upp nýja sjálfsmynd því hann getur ekki lifað með sjálfsmyndinni sem hefur verið að þröngu upp á þá. Það átti við verkalýðin, það átti við vinnuhjúin, það átti við fatlaða, það átti við konur, það átti við svart í Bandaríkjunum, það átti við samkynniða. Þannig þetta er bara það er ekki hægt að ganga yfir þetta skref að fólk verður að segja að ég er leigjandi og ég hef allan rétt á því. Slæm kjör mín er ekki mín sök, heldur þess að stjórnvöld hér reka idiotískan húsnæðismarkað sem veldur því að miklu stærri hluti af launum mínum fer ég að borga húsalegu heldur en að þau sem eiga húsnæði fyrir því að borga afborganir af sínu húsnæði. Þannig að taldur upp alla þjóðfélagshópa sem að er þegar verið að tala feðraveldi þá verið að tala upp þá hópa sem hann þurft að takast á við feðraveldið þessum kúaður undirokkaður hópar í gegnum tíðina sem að nákvæmlega þetta fari í gegnum þetta svona þessa hálfgerða svona vítisloga við að svona hálfgerða hreinsuneld til þess að geta tekist á við feðraveldið og það er einmitt konur og samkynhneigðir og svartir og fátækt verkafólk og þar fram til göttunum. Öryrkjar og fátækir. Og nú eru leigjendur bara staddir þarna. Ég hugsa að þegar við skoðum söguna eftir einhver ár og aftur og skoðum hana aftur í tíman þá mun þetta ferðalag mjög líklega að verða mjög áþekkt
hjá leigjendum eins og hjá öðrum undirökuðum hópum í samfélaginu sem hefur tekist að ávinna sér sjálfsögðu réttindi. Ég náttúrulega fæstir þessu hópa sem nefnir hafa áunnið sér þau réttindi sem eiga að hafa með réttu, en þeim hefur minnst að kosti þeim hefur áunnist ákveðið í þessari baráttu, og ég held að þetta verði það sama upp á teiningum hjá leigjendum, og því fyrr sem að leigjendur gangast við stöðu sinni og hætta og skila skömmin hreinlega, vegna þess að þetta er að vera að reyna að færa skömmi yfir leigjendur, og það hefur bæði verið umhverfi sem hefur verið að ýta undir það að leigjendur búi við eitthvað svona skömm, og þetta sé bara sjálfskapavítir sem þeir hafa bara búið sjálfu til og skila þessari skömm. Þetta er ekki þeirra, þetta er ekki sjálfskapavíti, þetta er húsnæðiskerfið sem hefur verið byggt upp hérna með miklu metnaði. Það er metnaður í þessu að búa til þessa hörmung. Að það er enginn að segja mér það, og það er bara ekki til í dæminu að svona hörmung verði til af einhver andvarleysi. Þú skapar ekki svona hörmung af andvarleysi, eða metnar í þessu, og þess vegna býr fólk við kerfi sem skapað til þess að skaða það sem býr við þetta, og þess vegna er þetta ekki þeirra sök að búa við. Þetta byggt upp vanrækslu. Já, þetta er ekki bara vanrækslega, þetta er líka einhvers konar stefna. Ég finn fyrir henni, hún er mjög áþreifanleg. Ég nota orðið vanræksla því að það er, þú getur drepið mann með vanrækslu. Já. Það er það að gera ekkert í slæmu ástandi og leyfa því að viðgangast. Að það er bæði ósiðlegt og ólöglegt í mörgum tilfellum. Það kannski mörguleiti kannski karakterin yfir þessu, en samt sem áður þá alveg sama hvað það er, þá er þarna kerfi, það er þarna kerfi að undir sem að ég upplifi að sé hreinlega að það sé einhvers konar markmið með því sem er verið að gera. Maður sér það bara á öllum tölum varðandi bara hvernig eignastaða fólks er á húsnæðismarkaði, hvernig hún hrakar ákveðnir þjóðfélagshópar komast ekki inn á eignamarkaðinn. Undanfarinn 15 árum hefur eignastaða fjölmargar tekutíundar hreinlega bara hrunið, og þetta gerist ekki í tómarúmi. Það er klárlega kerfið þarna undir. Það er eitthvað að gera út á þetta. Já, það eru hagsmunir sem að hagnast á þessu, og stjórnvöld bæði eins og segir með vanrækslu, vegna þess að þarna er verið vanræksla gagnvart þeim afleiðingur sem verða af þessu. En það er verið að stefna að einhverju markmiði. Það er alveg klárt og það er deginu ljósara. Ég má nota reiknivélina aðeins núna. Við segjum það að út af hvernig húsnæðismarkaðurinn er, að þá séu leigjendur að borga 100.000 krónum og mikið í húsaleigu heldur en að þyrfti að vera. Já, það er samkvæmt öllum okkur útreikningum er það svona að meðaltali milli 80 og 100.000 krónur með meðal húsaleigu í höfuðborgarsvæðinu. Nú er bara 100 að því að við erum að þetta er þumalbutta útreikningur. Já. Og það eru 12 mánuðir í árinu, þannig það er 1,2 milljónir á ári. Hvað eru margir á húsnæðismarkaði? Það eru 160.000 heimili á Íslandi, þannig að Og hvað, 30% af þeim eru Það er svona 28% á leigumarkaði. Af hverju miklus er það? Það eru 160.000 heimili á Íslandi og 28% cirka á leigumarkaði. Það eru 44.000 heimili. Við segjum að það séu 40.000 heimili. Ég ætla að lækka það vegna þess að það er náttúrulega einhverju sem eru bara að leigja hjá ættingjum og það er eitthvað svona utan leigumarkaðarins. En við segjum að þetta sé svona að þá er þetta 48 miljardar á ári sem að leigjendur eru að borga umfram húsaleigu. Já, í ofgreita leigu. Segjum svo svona að því að það var 80 til 100 og segjum þetta bara að sé svona 35-40 miljardar á ári. Og þú ert að segja það að það er náttúrulega menn vita að þessu. Þetta er ávinningurinn sem að einhverjir fá af því að reka hér ógeðslegan húsnæðismarkað. Fórnarlömbin eru náttúrulega leigjendur sem eru fólk sem getur verið fátækt fólk, getur verið öryrkjar, getur verið ungt fólk, getur líka verið fólk bara sem er að skilja og einhverju tímamótum í ævinni, fólk sem er nýflutt til landsins og alls konar fólk sem er þarna inni.
og það hérna með blessun stjórnvalda að þá einhverjum sem að geta fundið einhverja leiðir til þess að ná þinnum pening. Þú getur, ef þú átt auka pening og getur keyptir auka íbúð og tekið þátt í gullaðinu eða að þú getur kannski einhver risastór grosser og getur skelltir í það. Nú eru lífeyrissjóðirnir komnir inn í þetta í gegnum heimavelli. Þannig að þetta náttúrulega bara gróði umfram húsalega upp á 30, 50, 40 milljarða. Þetta bara, hvað þetta margar lónuvertu þar? Þetta eru 4 lónuvertu? Já, 4 lónuvertu, cirka. Þetta eru upphæðir sem við vorum búin að reikna út í fyrra haust og búin að reikna út frá nokkrum hagstæðum. Það að segja þróun húsalegu með verðlag og byggingavísitölu, álag á lægstu laun og þar fram til göttunum og líka bara sem eðlilegt samfylgni á milli hækkandi húsnæðisverð og hækkandi húsalegu eins og hún gerist í nágrannalöndunum að þá höfum við alltaf reiknað okkur fram að mjög svipum tölum á milli 30-40 milljarðar eru leigjendur að borga í ofgreidda húsalegu og það ekki bara leigusalandi sjálfur sem að græða þessu. Nú eru leigufélögin, þau eru rukkuð 22% fjármagnstekjuskatt sem þá bara peningur sem að leigjendur eru að greiða. Leigusalar gera ráð fyrir þessum skatti þegar þeir velleggja íbúðarnar sínar og þannig að leigjendur eru náttúrulega borga hana skatt. Það 11% skattur hjá einkaaðilum. Þarna eru líka í kringu 20 milljarðar sem að ríkið að taka. Svo ríkið að setja 7-8 milljarða í húsnæðisbætur sem kannski 1/3 af þeim sem að þeir eru að fá í skattpeninga frá leigjendum. Og maður verið að segja kannski að 7 milljarðarnir væru kannski umfram hækkun húsalegu á síðustu árum vegna húsnæðiskreppunar. Þeir fá svona mikla peninga en svo vegna þess að það er svo mikil húsnæðiskreppa og þá hækkar húsalegar meira. Þannig að bara það að halda þessu láta vont ástand vestnæn frekar þá fáum við allt sem að við síðan hendum í leigjendum. Já, og meira til, miklu meira til. Eðlilegast væri náttúrulega að ef að ríkið ætlaði að gera eitthvað þessi peninga, þeir myndi bara hreinlega byggja fyrir allan fjármagnstekjuskatt. Þau kvartla ekki að þeim. Nei, en það náttúrulega... Þið opinbera ekki að byggja eina einustu íbúð. En þarna eru 20 milljarða sem að leigjendur eru að borga í skatta annars vegar til ríkisins og heilmikið meira, heilmikið upp á sem fer til einkaaðila. En ríkið ætti að sjá sóma sinn í því að láta þessa peninga renna aftur til leigjenda, annarkvort með því að standa strauma svona innrastarfi eða fjármagna leigjendasamtökin sem að þeir hafa svikist að gera núna í 5 ár, eða setja alla þessa fjármuni í það að byggja íbúð til þess að milda ástandi á leigumarkaði. Nei, þeir nota þessa peninga að stærstum hlutum til í annar rekstur í samfélaginu. Ég veit ekkert nákvæmlega hvernig þessum peningum varið, en þarna eru peningar sem að leigjendur eru sannarlega að greiða sérstakan skatt sem fer í gegnum leigusalina og inn í ríkissjóð og hann ætti að vera fyrst og fremst notað í það að byggja húsnæði. Já, kom ekki vel með þetta. Ég lagði til þegar ég var að vinna fyrir S.A.A. þá sagði ég að allar rannsóknir sýndu það að 80% af magninu væri keypt af 20% af fólkinu sem væri í ofneyslu og þar leiðandi væri það fólki í ofneyslu, bæði sjúklegri neyslu, alkohólista og svo svona óhófsneyslu borgaði áfengisgjaldið og ég lagði til að segjum að helmingurinn af þessu 80% séu sjúklingar sem eru bara búin að ánetjast áfenginu og það má líta á það sem sjúklingaskatt. Hvort það mætti 15% af heldinni fara til þess að veita alkohólistum þjónustu. Því þeir hafa hvort sem borga skattin og ég reiknaði út að ef einhver kemur inn í meðferð kannski svona 35 ára eftir óhófsneyslu og áfengi að þá var hann líklega búin að borga svona 6 meðferðir í gegnum áfengisgjaldi sem hann hefur drukkið. En hins vegar færa hann bara eina meðferð og svo verður hann vera mjög aftarlega í röðinni ef hann fellur aftur. Hann hefur búin að borga bara í alla meðferði sem hann mögulega getur notað meðvinna. En hann fær ekki peningin, af því peningurinn notar eitthvað annað. Þannig að þetta svona, ég nefndi þetta bara sem dæmi að þetta svona sambarileg rök að það náttúrulega leigjendur sem eru að borga hann skatt með og þetta ekki peningar sem að þau mega missa sín, þetta lagt ofan á ríkalega háa húsalegu
sem ótrúlega stór hluti af ráðstöfunartekju fólks. Þannig að þetta eiginlega sko, í sumum tilfellum þetta sko peningur sem að þú hefði viljað að eiga síðustu 6 daga mánaðarins til þess að bara eiga almennilega í því og á. Sko. Það er þetta byggja 700-800 íbúður á ári fyrir bara fjármagnstekjuskattin sem að ríkið innheimtir af leigjendum. Og við veitum náttúrulega að það er ekki gert. Þannig að þetta hryllilegt kerfi sem að þjónar hagsmunum þeirra sem eru að braska þarna, þeirra sem vilja... Við sjáum það bara líka, ég held að það sé bara gott að, sko, varðandi þetta brask, að sko, það keyrir allt þverbak núna, varðandi þetta brask. Við erum með, það sem afverið þessi ári, þessum 3,5 mánuði sem eru liðnir, að þá hafa einstaklingar sem hafa verið að kaupa sér eina íbúð, þeir eru með 11% hlutdeild af markanum. Þetta lægsta tala sem við nokkuð tíma sér. Það náttúrulega stjórnarstefnan núna, það var alltaf talið að Íslendingar væru að leika séreignarstefnu og sömuleyti má alveg halda því fram að það hafi verið. Viss hluti var á leigumarkaði. Allra fátækasta fólkið, öryrkjar og ungt fólk í námi og svo svona einhver hópur þar fyrir utan. Aðrir stemdu að því að verða eigendur. En eftir hrun þá hefur orðið vending í stjórnarstefnunni, þannig að það komið svona leiguliða stefna. En eftir situr samt að það var kannski litið svo á það, og það var litið svo á það á síðustu öld, að ef þú varst á leigumarkaði, að þá var það einhvern veginn, að þið mistekist einhvern veginn, ef þú varst ekki sko tilheyrir ekki sko félagslega kerfinu og eins að verkamannabústaðinir voru kaupendakerfi og að í raun breytið ekki miklu, þetta svo búsetturréttarkerfi eiginlega frekar. Að þrátt fyrir að sko stjórnvöld hafi skipt stefnu, sérvingsstefnan ekki, að það samt sko hugmyndin hverju staða leigjenda, hún lifir eins og hún var áður. Þetta er alveg ersta fram á okkar tíma. Bara þessi hugmyndum að leigjendur séu með þetta sé eitthvað svona sjálfskapavíti, fólk hafi farið illa með sína gæfu en það er bara alls ekki þannig. Sem eru rökkinni, sem eru notuð í nýfrjálsvíkinni við það er líka bara, ég held að sé ekki aðstóð ekki fólk, þá er það sagt að þið ekki aðstóð þegar komendur, af því að vandin er persónulegur hjá þér. Þetta er ekki samfélagslegu vandi, þetta er ekki vandamál með húsnæðiskerfið, þetta er einhver persónulegur vandi hjá þér og þú ættir nú bara að fara í sjálfstyrkingu eða að fara til sálfræðings. Og það birtist í þessari vanrækslu og þessu skeytingaleysi, þetta er kannski ekki sagt beint í férsegamanni, en það birtist bara í þessari afstöðu, að það er ekkert gert og það er ekkert hlustað og þegar að vera að ræða hvernig ætti að endurskipuleggja leigumarkaðinn þá tala við þá sem að hagnast á því eða hafa engan skilning á því. Þannig að sko það er leigjendur bara ekki tekni með í mengi. Bara hvernig þeim líður, hvaða stöðu þeir búa við og hvaða hvað þeir hafa framfæri. Það hefur bara aldrei verið tekið með í mengi. Sko. Þegar þú mætir sem fulltrúi leigjenda á einhverja svona ráðstöfnu á vegum hins opinbera þá ertu svo svartur maður á Ku Klux Klan fundi. Já, og ég er yfirleitt þannig og ég var bara að skrifa að því að það er mikil umræðum þetta núna í svona okkar röðum að ég hef búin að fara á óteljandi fundi á síðustu 2,5 árum sem að ég hef verið að starfa með leigjendasamtökunum og ég hef stundum svona slegið á það, ég hef stundum setið á fundum í ráðuneytunum þar sem að sko svona samaleg mánaðarlaun þeirra sem að setja fyrir fram að mig hjá ráðuneytunum er kannski 8 milljónir og ég er yfirleitt sá eini sem er ólaunaður og er yfirleitt með her af svona hálauna fólki fyrir fram að mig sem að hefur ekkit annað og betra að gera heldur en að reyna að sko að draga úr okkur sko kraftin eða og gaslýs okkur og fá okkur til að sætta ykkur við óbreytt ástand. Já, og það er bara þannig og þetta er bara gríðarlega slítandi en ég held eins vegar að það séu margir kostir sem að koma með því að vera að gera þetta af hugsjón frekar en í launuðu starfi en hins vegar er það þannig að það þurfa allir að hafa eitthvað að býta að brenna þannig að það er ekki hægt til lengri tíma að sinna svona hagsmunagæslu að vera kannski hægt að sinna kannski hagsmunagæslu sem er ekki svona umfangsmikil vegna þess að þetta er náttúrulega flókin hagsmunagæsla vegna þess að til þess að höfða til þeirra sem að
hafa eitthvað með þetta að gera og raunverulega geta tekið ákvarðanir áður en að fjöldin stendur á fætur og rölti bara niður í bæ og tekur völdin í sína hendur, þá eru þarna aðilar sem geta breytt þessu með einföldum hætti og til þess að höfða til þeirra þá þarf að vera með flóknar og mikla greiningar á hlutunum og alls konar samanburð og framsetningu sem að þau lesa í og á sama tíma náttúrulega líka að vera með greina hlutina fyrir leigjendur vegna þess að leigjendur þurfa að fræðast óréttlæti sem við búa við þurfa að vita bara svona anatómíuna við hvert óréttlæti ég finn það alveg, mér klæjar undan því og ég sef illa undan því en ég bara skil ekki anatómíun í þessu þess vegna er mjög mikilvægt að þessi fræðsla fari fram og til þess að ná utanum svona samhengi á leigumarkaði og samhengi á húsnæðismarkaði þá þetta tugir mismunandi þráða sem að hver og einn krefst bara nánast svona einhvern konar sérhæfingar í að skilja og draga svona kjarnan úr þannig að þetta er ekkit svona eitthvað sem hægt að reka í stanslausi sjálfbæðabaráttu En að því að við erum að byrja þetta saman við svona aðra mannréttindabaráttu tökum það kannski bara svarta í Bandaríkjunum og þá vera þeir fyrir linnulausu áreiti að þeir séu óverðugir lesa það bara út úr augnaráði og hvað þeim sagt að sitja og hvað þeirra svæði og menn vita alveg að þeir inn á svæði sem ekki þeirra og það bara, þeir skynja það og þeir skynja því augnatilliti og öllu slíku þannig það er alltaf verið að vísa þeim til svona réttsætis og sá sem að verður fyrir slíku hann kannski upplifir það sig eitthvað að sér eða þetta sé eitthvað neginn svona normalt eða kannski er það bara svona óheppin að fæðst svona litin og verður bara að setja sig við það en svo kemur að í baráttunni að fólk segir að það sem við erum að verða fyrir er hvíti yfirburðahyggja sem er óvinnurinn og ef við berjumst ekki í gegninni þá munum við bara viðurkenna hana og lögulega taka þátt í henni þannig við verum að rísa upp og þetta áviðum eiginlega alla, þetta áttu við hvernig baráttuna og það voru ekkit lítið sem að var sagt rauðsókunar hérna, hvað þegar þær voru að krefist einhverja réttinda. Það var bara, það var bara frekja í þeim og það var aldrei sagður réttur hlutur, annarkort varst ekki þú sem áttur að segja þetta, að þú áttur ekki að segja þetta hérna, þú áttur ekki að segja þetta með þessum hætti, af því að og ekki í þessum tón og alls konar svona, það er alltaf verið að reyna að reka fólk inn. En nokkuð mun að því þú varst að lýsa þessu þar sem að þú ert alltaf að koma með einhverja svona greiningar á stöðun og eitthvað fleira fyrir fólki sem er á fullum launum og þú í sjálfboðavinnu að vinna fyrir leigjendur. Að þá segir þér alltaf, já Guðmundur, já það ég má vera en hins vegar eitthvað svona er alltaf verið að senda tilbaka. En málið er líklega það að þú munt aldrei koma með Nei, það er sem að samþykja. Nei, vegna þess að eina sem að þau vilja þú koma með er að segja, heyrðu, ég samþykja allt sem þið segið og ég fell fram og tilbyð ykkur. Já, ég veit að það er svona nokkurn veginn svona, en á endanum held ég að fólk, þetta verður ekki umflúið á endanum, en þetta er bara einn angin af baráttunni. Hinn, og sko, kannski mikilvægara er að stappa stálinu í leigjendur og finna þennan sameiginlega flöt, sko það er kannski óljósara hvað er það sem að sameina leigjendur í svona áþreifanlegur tilvísunarpunktur. Með konur er það náttúrulega bara það voru konur, það gátu ekkert sko falið það og eða svartir þeir gátu ekkert falið það var sko mjög sko svona greinilegur og sýnilegur tilvísunarpunktur sem að sameina þetta fólk kannski öllu óljósara með leigjendur sko leigjendur eru alls konar og búa við alls konar aðstæður og erfa alls konar úr sínu uppeldi og það er svona að kannski mikilvægast fyrir okkur að efla þessa stéttavitund en hún er kannski ósýnileg og það er erfitt að svona að þú getur falið hana. En öreigarnir sem að stofnuðu hér verkalýðsfélög á Íslandi fyrir rúmri öld, Alþýðusambandið 1916 og háðu baráttu bara fyrir
réttinum að meiga semja saman, að meiga fara í verkvöll og það verður vinnulöggjöfin kemur 36 sem svona viðurkenning á því að samfélagið samþykkir að það séu stéttarátök í samfélaginu og sumir hafa mikil völd, aðrir hafa lítil völd hvert fyrir sig, en með samtakamætti geta þau komið einhvern veginn og samið á meiri jafnréttisgrundvelli og við verðum að viðurkenna þessi átök séu, leyfa verkföll og annað slíkt til þess að það verði hér betra samfélag, að þetta sé jákvætt. Leigjendur þyrftu að fara í gangi gegnum einhverja svona. Ég held að þetta sé mjög líkt. Ég svona aðeins lesum Því að verkalegur, hann sást ekki hvernig hann var á leik, hvað kynsan var. Þetta kannski svona það helsta sem að ég horfi til, bara hvernig þetta þróaðist hérna í upphafi síðustu aldar og fyrstu áratögunum, bara þegar verkalýðsfélögin er að vera til og það einmitt fádæma hugrekki og áræðni sem enginn þetta fólk. Ég veit að leigjendur munu ná þessu markmiði. Það er engin vafi í mínum huga með það. Það eru alla forsendur fyrir því, en þetta tekur bara, þetta bara verkefni sem við erum bara í og það er að vinda upp á sig. Það er framgangur á hverjum einasta degi, á hverjum einasta klukkutíma er eitthvað jákvætt við það sem er að gerast inn í samfélagi leigjenda. Það eru fleiri og fleiri að koma fram og fleiri að tjá sig. Ég man bara að því að við erum með okkar samskiptavettvangar svo mörg önnur samtök, helst svona inn á félagsbókinni en að samfélagsmiðlum. Það er 10-20 faldast bara fjöldi einstaklingar sem að teku þátt í samtalinu bara á undanförnum vikum. Það er mikið degla og mikið gróska og ég held að sé bara út af því að við erum búin að vera að fræða fólk og við erum búin að vera að halda þessu við af því að það er þessi stanslösa viðvera, það er bara að halda áfram svo lengi sem að lappirnar bera mann vegna þess að það skilar árangur á endanum og það er bara kannski ekkit ólíkt eins og með samstöðina að samstöðin hefur bara vaxið úr því að vera mjög lítill miðill en hélt alltaf áfram, hélt sínu striki og er núna orðið kannski svona nánast bara svona einhver konar leiðsögn í íslenskri fjölmiðlun og þetta Þetta eru mörg skrefið og segjum að þetta hafi orðið til í Eldspýtustokk svona til þess að lýsa þessu og hérna var náttúrulega fyrst var fólki í sjálfboðavinnu 2-3 ár held ég 2,5 ár og svo var borguð skítanun og svo erum við vonast til þess að geta ekki brotið vinnulöggjöfina á því að borga en þetta er gerir svona, það sem er kannski hættulegt fyrir leigjendur, að þeir eru að búa við á sama tíma, búa við aðstæður sem að skapa langvinn og erfið áföll og það er ofboðslega erfitt og sárt að lesa reynslusögur leigjenda sem að eru bara allt og algengar þar sem að fólk hefur bara orðið fyrir langvinnum, erfiðum áföllum bara við það eitt að vera á leigumarkaði. Og það er erfitt að gera kröfu á það fólk að stattu upp og berstu fyrir þínum réttindum ef að það hefur verið kippt undan þeim fótunum efnahagslega að það lifi við linnulausan afkomukvíða er með samviskupið gagnvart börnunum að hafa ekki skaffað þeim það sem að foreldrunum finnst að þau er skilið og vera með kvíða fyrir bara framtíðinni að það er erfitt að segja við það fólk kondu og stattu með Þetta er bara hræðilegt að vera í þessar stöðu ég hef upplifað þetta mjög oft á leigumarkaði að búa við hennan afkomukvíða og ekki síst svona sektarkennd gagnvart börnunum mínum og svona þetta líka dregur athyglina frá manni, maður er sífellt að velta vöngum yfir framtíðinni og stöðu sinni og hvað maður getur nú veitt börnunum og hver arfur manns verður og hvert hvaða áhrif maður hefur á uppeldi og uppvækst barna sinna og þetta. Kannski er það besta sem að þetta er að gefa börnunum að standa upp gegn óréttlætinu og berjast? Ég held að það sé eitt af því besta sem að þú getur sýnt allavega umhverfinu að það er að standa upp og gangastu stöðunni og látið þér heyra. Það eru bara ekki allir
sem að þurfa að berja í trommur og standa upp á trékossum með gjallarhornið en hins vegar það skipta allir mjög miklu máli í þessari baráttu og eftir því sem að fólk gengst meir og betur við stöðu sinni og lætur í sér heyra og tjáir sig að það bara valdeflir hina að því að Valdefli sjálfa þig. Já, líka bara aðra í leiðinni, af því að hlutverk manns í framvindunni er svo miklu merkilegra heldur að nokkuð tíma gerir sig grein fyrir að það þau áhrifin sem getur haft á annað fólk og eltað og elt sjálfsmynd þess og svona atorku inn í þessa hagsmunabaráttu þó að þér finnst fram þitt eigi framlag ekki vera merkilegt. Þið kannski finnst það, þetta hafði ekki verið merkilegt sem að þú gerðir, en þú getur haft áhrif á aðra með því að tjá þig, með því að segja skoðunina. Það er einhver sem að speglar sig í þér, það er eitthvað sem að þú kallar fram annað fólk sem að hugsa, heyrðu, ég get speglað með þessari mannesku og hún er að tjá sig á þennan hátt, þetta speglast líka í mínu upplifun, nú ætla ég að segja og taka þátt í þessu samtali líka, vegna þess að við erum bara þannig félagsstýra við speiklum okkur í hvort öðru og við sáum okkar samsvörun og ef að einstaklingum með samsvörun við mig tekur þátt og segir einhvað það veitir mér hugrekki til þess að gera það líka. Það var vinur minn sem að láti núna margvittur maður sagði eins og við mig að sá sem að þegir, hann rænir annað fólk samkennd. Já, þetta er bara mikill sannleikur í þessu. Já, þannig að bara með því að þegja þá ertu raunverulega ekki að taka þátt með því að þessi neikvætt, það er ekki hlutlaus afstaða og það með því að segja eitthvað að þú þarft ekki að vita það fyrirfram hvort það gerir gagn því það er einhver þarna úti sem að finnur til samsvörunar og getur verið örvandi fyrir viðkomandi. Já, þannig upplifir ég þetta og ég sé það svo skýrt að þegar að svona nýtt fólk fer að taka þátt í samtalinu að það kemur alveg holskefla af nýju fólki í kjölfarið. Það er eins og fólk hafi beðið eftir frumkvæði einhver svona sem að fólk getur speglað sig og svona hugsa að það er búin að normalisera einstakling sem að hefur svipað sjálfsmynd eða verið svona ég get allan svona séð sjálfa mig. Það er búin að normalisera það að ég geti tekið þátt. Og þess vegna finnst mér svo mikilvægt að fólk áttu sig á því að hlutverk manns í þessari framvindu allri er gríðarlega mikilvægt. Og þá erum við kannski að tala um uppbygging og hreyfingu. Það er annars vegar það að skilgreina sjálfsmynd hópsins með út frá eigin forsendum og síðan að búa til samfélag hópsins þar sem að fólk getur speglað sig hvort í öðru og fundið aflið, sameiginlega afl, félagslega galdur sem að er náttúrulega það sem að þetta byggist upp á. Þetta er langklaup þetta er af því að við, eins og við tölum hérna upp af þá búum við kannski slæma svona uppafstöðu en nú hafa leigjendasamtökin verið í svona þéttri haldið upp í svona þéttri og stöðugri orðræðu og hún er að skila sér þannig að ég sé það alveg skilja sig fyrst og fremst í þá sjálfsmynd leigjenda frekar heldur en ekki aðgerðum stjórnvalda. Já, nei, það enda stjórnvöld standa með þeim sem er að græða þess að 85-40 milljarða. Já, og það er bara þannig að verja rétt þeirra til þess. Og það er með það heyrir til algjöra undantekninga ef að þingmenn á þinginu sama í hvaða flokkum þeir standa, það heyrir til undantekninga og það eru til og það eru góðar. Það heyrir til undantekninga að þingmenn takið upp að eigin frumkvæði að ræða stöðun á leigumarkaði. Þrátt fyrir að hún sé kannski eitt af alvarlegustu viðfangsefnum sem við þurfum að eiga við í okkar samfélagi. Að því að fólk það skilur ekki hvernig það er að búa á leigumarkaði hérna á Íslandi og sérstaklega hérna á Suðvesturhorninu. Það skilur ekki hvernig það er vegna þess að það er engin leigjandi á þingi og menn get ekki sett sig í þessu spor og það er stanslaust verið að gaslýsa þingheim og leigjendur líka með bjagari framsetningu á stöðuleigenda sem betur fer hefur Húsnæðis- og mannvirkjastofnun sem hefur verið svona helsta opinbera upplýsingaveitan stöðun á leigumarkaði svona breyta þessum tón upp á síkastið vegna þess að það var lengi vel þannig að þegar að
að sko svona upplýsingaveita þeirra inn í hinn opinberu umræðu var einatt á það leið að það væri svona ákveðið jafnvægi hérna á leigumarkaði og væri eiginlega algjör óþarfi að vera að gera eitthvað nokkuð skapan hlut við því. En þetta er stórt vandamál að svona hinn opinberu yfirvöld, húsnæðisyfirvöld skuli ekki hafa meira frumkvæði í þessu. Við getum ekki treyst á þetta fólk og ég sagði það nú bara strax og það var mín upplifun bara eftir að vera að sinna þessari hagsmunagæslu eftir 6 mánuði að stjórnvöld, yfirvöld, húsnæðismála bæði hjá sveitarfélögum og hjá ríki voru bara að stimpla sig út úr þessu algjörlega og litu svo á að það væri bara markaðurinn og það væri rekstrar umhverfi, verktakafyrirtækja, vilji fjárfesta og bráskara sem að réði því hvort að fólk hefði þak yfir höfuð og ætluðu sem bara ekkert að gera í því. Ætluðu bara að búa til eitthvað leikvöll og svo bara réðu þau þessu er alveg því hvort að þeir gerðu nokkuð skapan hlut í því. Þeir högnuðust þeir fyrir gríðarlega á því að gera ekki neitt eða gera lítið. Og það er eins og tiltrú stjórnvalda á þessa aðila að þeir ætli sér að rúkina völlin og fara að hamast við að byggja húsnæði í stórum stíl til þess eins að draga úr eigin gróða. Það er bara ekki nokkuð leið að það gerist. Þannig að þetta er ófremdar ástand en með vaxandi styrk svona samfélagslegenda að þá geta leigjendur bara tekið málinn svolítið í sína eigin hendur. Það eru mörg verkfæri sem leigjendur hafa og þau geta bitið fast. Þú nefndir hérna áðan. Það er kannski verið að borga hérna 120 milljarða á hverju ári í húsaleigu. Þetta eru milljarður á mánuði. Og bara ef að leigjendur sameinast það svona 10 milljarður á mánuði. Já, ég segja 10 milljarðar, 10 milljarðar á mánuði. Bara ef leigjendur sameinast það að í svona skipulegum aðgerðum að halda aftur á leigugreiðslum, kannski bara einhverja daga til að láta finna fyrir því. Það er ólíklegt að það eru 30.000 manns sem... Nei, ég er talað um að gera það í mjög skipulegum aðgerðum. Það er mjög dæmigert til dæmis út á Spáni að það bara farið í einhverja aðgerð gagnvart einu leigufélagi. Já. Þá er það svona staðbundið. Já, bara til þess að gefa líka hinum leigufélagunum merkjum það að leigjendur geta gert þetta. Og það sé til þess að semja við leigjendur leiguna ef þeir eru ósáttir. Það sé eitthvað til þess að tala og þetta er verkfæri sem að leigjendur geta nýtt sér. Þarna hefur orðið til félög leigjenda sem að gera kröfu að vera samningsaðilinn fyrir leigjendur. Akkurat. Og þetta er bara... Það er erfitt í það sem er hér, það sem eru eiginlega meir en helmingurinn, velrúmur helmingurinn af íbúðunum eru í eigu einstaklinga sem eru svona óskipulögð. Leigufélögin hafi hins vegar mjög mikil áhrif á markaðinn. Með tilkomu þeirra, þegar búið að selja, þegar búið að moka þessum fullnustu íbúðum öllum út úr íbúðalánssjóði og það eru til hérna 2 stóri risar á leigumarkaði sem að var þá Gamma, BK Eignir Gamma, almenna íbúðafélagið og heitir Alma í dag, Heimstaðinn sem hét Heimavellir þá voru til 2 stóri risar og eftir að þeir koma inn í markaðin þá hafa þeir leitt hækkanir á leigumarkaði. Þannig að þeir slá tónin, það er alveg deginuljósara að þeir slá tónin. Ég veit að það eru til mörg svona meðalstór leigufyrirtæki en ef að aðilar með stórt íbúðasafn eins og félagsbústaðir, Bríet, Brynja, Alma, Heimstaðinn, ef að leigjendur geta farið aðgerði gagnvart svona félögum og fengið þessi félög í eitthvað konar samtal sem hefur mildandi áhrif á leigumarkaðin og bæti stöðu leigjenda, að þá mun það klárlega hafa áhrif á markaðin alla. Það er alveg deginum ljósara. Að því leigjendur í svona almennu leiguhúsnæði mun náttúrulega ekki láta bjóða sér það að leiga sé að lækka eða hún sé hætt að hækka hjá leigufélagunum en hækki áfram á almennu markaði. Það mun þá verða til þess að leigjendur þar munu þá hafa ennþá meiri hvata til þess að reyna að koma sér saman einhvers konar aðgerðir. Þú nefndir hérna svona opinber leigufélög.
félagsbústaði sem eigu Reykjavíkurborgar og Brynja sem í eigu Öryggisbandalagsins og hvað heitir það þetta sem húsnæðis- og mannvirkjastofnun? Bríet. Í öllum samþykktum þessara félaga eiginlega markmiðið að hækka leiguna upp í markas. Já. Þau vilja rukka eins og Alma. Já. Þannig að það engin vilji hjá þeim að reyna að vera dempandi á leigumarkaði. Nei. Það frekar öfugt. Við höfum sögð til með Bríet. Við höfum fylgt með Bríet alveg frá stofnun og Bríet hefur leitt hækkanir á landsbyggðinni. Landsbyggðin varði ekki fyrir svona miklum áhrifum af þróun leiguverðs á Suðvesturhorninu fyrir en að Bríet kom til starfa og fóra að það sem þeir ætla að gera, þeir ætla að efla leigumarkaðan á landsbyggðinni, en þeir fóru bara að taka mið af markaðslegu og höfuðborgarsvæðinu og eru þá leiðandi í því að hækka húsalegu á stöðum eins og Austfjörðum, Vestfjörðum, Norðurlandi. Leigumarkaði þeirra huga var þá svona tækifæri til þess að ná í svona 35-40 milljarða af leigjendum. Já, það er leigumarkaðurinn. Ekki það að sé örugt ódýrt húsnæði fyrir alla. Nei, en það er margt snúið varðandi þetta legufélag Bríet og það hefur fengið fjármuni frá ríkinu, það fekk fjármuni frá húsnæðissjóði, það fekk þess að íbúðir frá Íbúðalánasjóði, tæplega 300 íbúðir og hefur rekið þetta bara á markaðsforsendum. Mér segja eins og ég segi hafa leitt hækkanir, hafa verið að auglýsa leigu í íbúðum sem eru eldri íbúður. Þetta eru bara íbúður sem að voru inn fullnustueignir og Íbúðalánasjóði hafa verið að leigja þetta á kannski 20-30% hærri leigu heldur en gengur og gerist í þeim sveitarfélögum sem þeir reka húsnæði í. Og þetta er í eigu ríkisins. Þó svo þau fengið þessa eignir líka á hrakvirði eftir hrun. Já, og ekki bara það, heldur fáðu líka fjármagn frá húsnæðissjóði. Það er sérstakur lánaflokkur sem er bara fyrir leiguíbúðir og þar eru forsendurnar teiknar upp í þessum lánaflokki. Allar svolítið svona félagslegu meiði þó að sé ekki verið að skikka skilyrða lánveitingar til þess að leiga sé félagslega eða þá rekin út frá einhverjum föstum viðmiðum að þá er svona andi lagana þannig að þetta séu lán til leiguíbúða til þess að hafa mildandi áhrif og koma jafnvægi á húsnæðismarkaðinn. En Bríet hefur hins vegar farið bara að sleiða alveg út úr og rekið bara algjör og okur leigustefnu í eigu HMS og þar að leiðandi undir að forræði innviðaráðherra og Sigurður Ingi Jónsson hefur nú verið lengstan hluta sinn starfstíma sem innviðaráðherra verið yfir þessu félagi og þetta félag hefur haft alveg skelfileg áhrif á þróun leiguverðs á þeim svæðum sem þeir hafa starfað. Þessi sem að reka leigufélög á Íslandi eru svona bara einhverju business fólk, stóregna fólk og svo hið opinbera og þá vilja þau reka sín leigufélög eins og þau væru business fólk. Til dæmis í Danmörku þá er mjög stór hluti í raunverulega öllum húsnæðismarkaðnum fyrirkomulag sem er eiginlega auðveldast að lýsa sem eiginlega svona sameignar-félögum leigjendana. Það er eiginlega leigjendurnir sjálfir sem að reka þau, þó svo að eignarhaldið sé í einhverjum svona sjálfseignarstofnunum og svona. Er ástæðan fyrir því að íslensk stjórnvöld ekki fara þá leið að þau hugsa að láta leigjendur leigufélag, ég meina þau geta ekki svona keypt sér húsnæði, hvernig heldur það myndi fara ef að leigjendur færi að reka þetta? Þú varst þannig að nefna lánaleiðir inn í á HMS og maður myndi halda það væri eiginlega hægt að búa til einhver svona form þar sem að leigjendur geta einfaldlega bara farið og byggt sitt húsnæði og farið að leigja þetta eins og er gert í bara næstu löndum. Já, og var gert lengi vel í gegnum samvinnufélögin. Það voru þetta regna kerfi fyrst og fremst. En eins og í verkamannabústofunum sem að var eiginlega, þú veist, að því að það var þannig kerfi að þú lagðir til lítið í upphafi, 5%. Og svo ef þú seldir síðan einhvern veginn, fórst út úr þessu eða þú bara deyrð og ætti ekki að selja, að þú selur aftur inn í kerfið ekki á hækkun húsnæðisverðsins heldur bara á verðtryggðum kjör, verðtrygging af því sem þú hefði sannarlegt. Þannig þetta er eiginlega svona líkara leigukerfi, þetta er svona mitt á milli þess að vera leigukerfi og eignakerfi. En í stjórnvöldum núna frá því að verkamannabústaðnir var lagðir, þeim hvartar ekki að þeim að leigjendur sér treystandi til þess að reka leiguhúsnæði. Nei, þetta er svona svipum mantra eins og
svona hægri stjórnmálum svona stjórnmálum hægra megin við miðuna hefur verið tamt að tala sósíalista, að það sé ekki þeim sem ekki treystandi til þess að reka þetta samfélagið að fara með fjármál. Ég held að það sé svona óskup svipað, en ég held að þetta sé líka út af því að með því að kom svona kerfi þar sem að sjálfseignarstofnanir, samvinnufélög, óhagnaðardrifin félög byggi eingöngu til þess að skaffa húsnæði fyrir félagsmenn sína og leigan sé bara rekin alltaf á nulli, en það er að segja að leigan taki bara með af byggingakostnaði, þá sé búið að klippa út þarna, þá er náttúrulega verið að klippa út þá aðilar sem hagnast mest á þessu. Það eru lóðabraskarnir, það eru fasteignasalarnir, það eru fjárfestarnir, vegna þess að þeir eru að sjúga svo mikið hagnað út úr þessu kerfi eins og það er í dag, og þess vegna er verið reynt eftir öllum ráðum að koma í veg fyrir alla svona sjálfsbjörg. Það er ekki bara það að stjórnvöld treysta mjög líklega ekki leiðendum til þess að og líta á þetta bara sem annars borgar á og séu ekki verðu í þess að... Bara sjálfsagt að fólk getur bara skáðum? Já, bara, mitt, séu bara ekki verðu til þess að standa svona verkefnum. Heldur líka það að það eru bara aðilega sem að græða alveg óhemmi mikið á því að ástandi sé akkurat eins og það er. Og það held ég sé líka alveg til jafns við að stjórnvöld svona líti almennt á að leigjendur séu bara ekki þess verðugir að geta staðið svona verkefnum og eða þátt í því að koma okkur svona góðum sigri. Það sem hefur gerst við þetta, því að þú nefndir hann að byggingarsamvinnufélögin þegar lóðum var útlutað og almenningur tók sér saman, stundum í gegnum verkefnisfélögin, en það var líka byggingarsamfélög sem voru á öðrum grunni. Að það sem einkenndi það kerfi, að það var flestar íbúðir voru byggðar í út frá hugmyndum þeirra sem ætla að búa þar. En það er eiginlega alveg farið núna. Það er núna eiginlega bara, allar íbúðir eru bara byggðar sem markaðsvara. Þannig að það eru kannski bara 4-5 kannski öflugir verktakar sem eru raunulega móta allt bara manngert samfélag okkar. Já, það var ekki eins og að velja litin á eldursunnendingun orðið, það bara kaupir þetta alveg 100% tilbúið, allt bara standard, fjöldaframleitt og þetta er náttúrulega þetta er gríðarlega mikil breyting á stuttum tíma, ekki bara með eignarhaldi heldur eins og þetta nefna. Menningarleg breyting. Já, eins og þetta nefna að fjölbreytni í byggingastíl eða húsagerð og svona skipulagi og hvernig fjölskyldu myndu vilt draga upp innan heimilisins. Þetta er bara allt eiginlega farið þar sem að 4 stórir fjárfestar, fasteignafélög, verktakar fjöldaframleiða húsnæði, stórar íbúðablokkir með íbúðum sem þar sem að allt er eins. All gólfefni, allar innréttingar og allt saman. Og skipulagið innandyra og allt saman byggt á okkur svona hugmyndum hvað eru þetta að selja. Þetta verðugt verkefni fyrir arkitekta framtímas að kannski verður þetta rífið eins og eftirstýrsarblokkindur sem hefur verið að rífa þær sem hafa voru byggðar upp á svona það sem var svona einföld hugmyndum hverja verið þarfir fólks. Þannig að Le Corbusier blokkirnar sem að og bara þetta er út allt. Í kringum bæði austan Jarðsjalds og vestan og í Bandaríkjunum. Þetta er að hafa bara mikil áhrif á allt okkar samfélag. Þetta snýst ekki bara leigjendur, hvernig óréttlætið og stjórnleysi á húsnæðismarkaðinum er. Þetta snýst okkur öll, þetta snýst alla samfélagsgerðina og hagkerfið alls saman. Ég fekk ekki bara til þess að tala leigumarkaðin, heldur svona baráttuna og þú hefur staðið í þessu, þú hefur búin að vera formaður Leigjendasamtakanna, hvað ekki? Já, ég tók við þetta í desember 2021, ég kom í stjórnina í október. Þannig að þetta er að vera 2,5 ár. Hvernig hefur þetta farið með þig? Þetta hefur verið upp og ofan. Ég í svona upplifir svolítið svona ég upplifi ákveðna þreytu. Þetta er búið að vera mikið átak, en svo er það bara líka ég hefur náttúrulega ekkert unnið. Þú er ekki verið á launum hjá Leigjendasamtakunum? Nei, ég fekk þetta laun í nokkra mánuði í fyrra, við fengum rekstrarstyrk frá... Full laun eða? Nei, ég var með 290.000 krónur í einhverja mánuði fyrir skatta. Í 5-6 mánuði? Já, við fengum... Á þessu 2,5 ári? Já.
og þannig að og allt síðasta sumar, ég ætlaði sumar 2022 þá bara leið og svona vortímabilinu lauk, það var mikið að gerast í mars, það voru sveitarstjórnarkosningar og það var fyrir þinglok og svo voru bæði viðburður og fundir og kynningar og viðtöl og svona, við héldum leyendaþing í lok júní 2022 þá fór ég inn á hálendið að leggja göngustíga, bara með haka og skóflu, bara lagði marga kílómetra af göngustígum eftir hálendinu og vann þar bara í 14-16 klukkutíma á dag og tók svona einn og einn sunnudag í frí og vann svona fram í október og náði þar svona að safna mér, vinna mér einn ákveðna sjóði til þess að geta haldið áfram. En í fyrra sumar þá tókst mér það ekki. Það var bara þannig að leið og ég kom úr sveitinni sem ég fer í alltaf svona í lok júní og fram í byrjun júlí, þá fer ég í sveitina og hjálpa til í aðvarpinu. Þá var verið að leggja fram nýtt frumvarp eða tillögur af frumvarpi breytingu húsaleigulögunum og síðan hef ég bara eiginlega ekki litið upp og búin að vera launalaus alveg síðan. Þannig að þetta bara fara mjög illa með allt mitt nær umhverfi, minn eigin hag og það svona þess vegna sem að ég sé eiginlega ekki fram á annað heldur en að þurfa að taka mér annað fyrir endur, ég þarf að fara að vinna. Það ekkert í sjónmáli með að fá fjármagn til þess að geta fengið laun fyrir þessa vinnu og það bara því miður en við erum að reyna að fjölga í okkur röðum og reyna að finna hugmyndir til þess að finna eitthvað fjármagn þess að þegar að ég svona hverfa þessum vettvangi sem að gerast á endanum vegna þess að það ekkit annað nema bara að fara að vinna eða bara dauðinn, það bara svoleiðis að þá verður að vera til grundvalli fyrir fólk til þess að geta verið við þetta á launum að því að ég myndi ekki óska versta óvinum mínum það að þurfa að ganga í gegnum alla þessa þrautagöngu í svona auka örvænting og kvíða afkomun sína þannig að ég vil ef ég þarf að skilja við þetta sem eru tilverð mikla líkur á að þá vil ég skilja við þetta þannig að þeir sem að taka við þessu þurfa ekki að búa við þetta ástand sem ég hef búið við í síðustu 2,5 ár. Og hvernig það gert? Með því að félagi hafi ykkur öryggjabandalagi fær hlut á lottóinu, verkalýðshreyfingin fær 1% af öllum launum til þess að reka baráttu sína. Neytendasamtökunum tókst upp að byggja upp það stóran félagsmannahóp en hefur auk þess samninga við ríkið tiltekna þjónustu sem að ég held að sé ekki góðir fyrir neytendasamtökin. Þannig það eru svona dæmi að svona hagsmunabaráttan hafi eitthvað svona fjárhagslegan grunn til þess að geta rekið það. En svo eru önnur barátta eins og hjá leyendasamtökum og öðrum hópum. Það sem eru eiginlega engi peningar og fólk rekur þetta bara af að kalla þetta segir ekki af hugsun en fólk náttúrulega rekur þetta af bara að geta upp allan sparnað safna skuldum kemur út úr þessu ég þekki það að þú bara endanum tæmur alla sjóði bara, vinnur þið til örreigarstöðu ég bara stend þar akkurat núna Það var ég man eftir því áður en að þú varst formaður Neytendasamtakanna. Það var það samþykkt í lífskjarasamningunum 2019 að hið opinbera myndi styrkja hagsmunabaráttu leigjenda. Og við höfum sendt óteljandi bréf til 4 ráðherra. Það er 5 ár síðan þetta leyti. Það var samið svona í apríl held ég. Og við höfum sendt bara reglulega og tekið þessa ráðherra á eintal þetta. Það ekki þannig að þessi tölvupóstar hafi ekki komið fyrir þeirra augu. Ég á nú vona því að þetta fengi einhverstaðar afgreiðslu þó að jafnvel við höfum ekki fengið svar við þeim. En við höfum líka bara rætt þetta einslega við ráðherrana að þetta sé ólíðandi staða að vera búið að gefa út loforð að styrkja hagsmunabaráttu leigjenda og efna það svo ekki. Vera búin að setja það fram kynna það í fjölmjölum, vera með glærusýninga, vera með alla blaðamenn eða halda blaðamannafundi þar sem að þetta er kynnt og byrt og fjármagnað og svara svo ekki innheimtunni hjá samtökunum sem að eiga þetta fjármagn.
og þetta eru það eins og segja, það eru 5 ár liðin frá því að þetta var gefið út og ekki bólar á einu svona viðbröðum við þessu, það er ekki einu svona reynd að réttlæta þetta, það er ekki einu svona reynd að segja já, en við þurftum að eyða þessu í eitthvað annað eða... Er ekki málið það að þið vorum að lýsa það sem að eins og stjórnvöld líta á leigumarkaðinn, líta á það sem tækifæri fyrir braskarann að geta dregið svona 30, 50, 40 milljarða ári í hagnað út úr þessu, að stjórnvöld líta á að þau sé að verja það og þar alveg eru leigjendasamtökin eitthvað sem að munu eyðalegja hann markað. Þetta er augljóst. Munu eyðalegja húsnæðismarkaðin eins og stjórnvöld skynjan. Já, það er augljóst. Að við sjáum mikið samhengi á milli bara hvernig regluverk og svona staða leigjenda í hinum ýmsu Evrópulöndum eftir því hversu sterk leigjendasamtökin eru. Það eru lönd þar sem eru veik leigjendasamtök, þar sem að staðin er óbærileg, annars það er eins og Írlandi til dæmis, það eru ekki sterk leigjendasamtök, það eru svona grasrótarsamtök og það er svona það land í Evrópu þar sem að býr við svona stöðu sem er kannski einna áþekust okkar. En allstaðar annar staðar, bara í allir Skandinavíu og öllum Mið-Evrópulöndum og jafnvel á Spáni og þar eru sterk leigjendasamtök og þar er staða leigjenda miklu betri og það er rík samfengli á milli þess að sterk leigjendasamtök starfi í þjóðríkjum og að staða leigjenda sé bærileg. Hún er hvergi. Það er betri kjör verkafólks þar sem að verkalýðshreyfingin er sterk. Já, þetta er bara... Það er betri staða neytenda þar sem að neytendasamtökin eru sterk. Það á við nágrannalönd hérna. Neytendasamtökin hér eru veik í samanburði við þau. En það er svo mikill hamagangur á húsnæðismarkaði hérna. Ég er búin að vera að skoða núna línurit og tölur frá OECD og Eurostat og það eru bara svona lönd sem að við kannski ekki vilja bera okkur saman við, sem að við erum í svona umkringt löndum eins og Tyrklandi, Slóvakíu, Ungverjalandi. Þetta eru lönd sem að birtast eiginlega alltaf við hliðina á Íslandi í öllu svona samhengi varðandi húsnæðismarkaði. Við erum Austur-Evrópuland. Já og svo búum við líka við miklu verri stöðu heldur en þeir vegna þess að í þessum löndum eins og Ungverjalandi, Slóvakíu, Litáin þá er séreigna húsnæðismarkaði bara vel yfir 90% og til dæmis bara í Ungverjalandi það er 95% Ungverjar sem eiga húsnæði sitt skuldlaust og leigumarkaðin er 3%. Sem er arfleiðin frá Sovjettímanum. Já, þetta er bara arfleiðin frá Sovjettímanum. Þar var hafði verið byggt yfir alþýðuna. Já, en við erum talað þegar við erum að athuga með þessar hagstærðir, hækkun á húsnæðisverði, hækkun á húsnæðarleigu, þá erum við alltaf umkring þessum löndum, en þau erum hins vegar með miklu betri núllstöðu og þar sem að sérregnin er mjög hátt hlutfall og leigumarkaður er mjög lítill og það er húsnæðisþéttni eða íbúðaþéttni miklu minni, þar segja miklu meira húsnæði í boði per höfðatölu í þessum löndum heldur en hér. Hér búum við húsnæðisþurrð og við erum með stóran leigumarkað en hagtölurnar inn á húsnæðismarkaðnum haga sér eins og hjá þessum ríkjum þar sem að er ekkert regluverk, það er svona einhver svona nýfrjálshyggju tendensar inn á mjög litlum leigumarkaði, það verður að reyna að búa til, þetta er til dæmis það sem að við fengum svolítið að heyra, við heimsóttum Balkanskagan í tvígangi fyrra í samstarfi við leigjendasamtök þar og þar eru þau að tala um þetta að þessi stóru eignamarkaðir þar sem að séreign íbúa er yfir 90% það er að breytast tendensandinn þar það er að koma inn fjárfestar sem ætla sér að reyna stækka hlutur leigumarkaðarins og reyna að greiða á leigjendum en ástandi bara verra hérna við erum bæði með miklu stærri leigumarkaðar við erum með minni húsnæðislagar og en samt hækkanir sem eru svona gríðarlegar sem að ganga þá yfir miklu minni hópa í þessum samfélögum sem eiga kannski aðra valkosti en leigjendur á Íslandi eiga að hafa enga aðra valkosti. Hér er ástandið þannig að það er mjög lítill félagslegur leigumarkaður. Já. Það eru ekki óhagnaðardrifin leigufélög sem að halda niðri verði eins og sumstaðar er. Það er ekki mikil vernd leigjenda í lögum og það er ekki mjög öflug leigjendasamtök. Það eru bara rétt í fæðingu. Þannig að við erum eiginlega uppskriftuna þessu er náttúrulega hörmung
Við erum með 2,47% af öllu húsnæði á Íslandi í eigu sveitarfélagana. Það að segja félagslega húsnæði í eigu sveitarfélaga. Og sem eitt allra minnsta hlutverk í Evrópu. Það eru til lönd þar sem ekki til neitt félagslegt húsnæði í eigu sveitarfélaga, til dæmis eins og Danmörk. Sveitarfélagi Danmörku eiga ekki húsnæði. Þau eru hins vegar bara með samvinnufélög þar sem leigja íbúðir hjá, þar sem félagslegt húsnæði bara hjá þessum samfélögum. En það eru til líka lönd þar sem hlutfallið bara 5%, en þar hins vegar annars konar kerfi, það eru samvinnufélagskerfi. Það snýst ekki bara það sem við erum að kalla félagslegt húsnæði. Það er þá húsnæði sem eigu sveitarfélagana og rekið eftir þessum félagslega forsendum. En við erum bara í öllu þessu samhengi, þó að við bætum bjargi við og þó að við bætum stúdentaíbúðanna við sem eru klárlega ekki félagslegt úrræði. Af því að stúdentagarðarnir á Íslandi eru með þrefalt hærri húsalegu heldur en til dæmis bara í Danmörku. Þetta alls ekki félagslegt húsnæði, þeir eru með námslána, þá fyrir allt námslánið þitt. Já, þeir eru með hæsta fermetraverði í Reykjavík að meðaltali. Það ekkert félagslegt við þetta kerfi. Bríet ekki félagslegt kerfi. Það líka tekið með þegar stjórnvöld eru beðin að svara því hvað nú stór húsnæðislagurinn ykkar þessi félagslegi. Þá birtast tölur eins og til dæmis 16% inn í OECD. Og þar inni eru stúdentaíbúðirnar allar, þar eru íbúðir fyrir fatlaða sem eru hvergi annars það tekið með sem félagslegt almennt leiguhúsnæði. Það eru tekið með Bríet, það tekið með sjálfsögðu náttúrulega Bjarg, en Bjarg mjög lítið, Bjarg ekki nema rétt rúmlega prósent af það innan við prósent af markaðnum. Það eru 1000 íbúðir af 160.000 íbúðum. Þetta er mjög lágt hlutfall, þannig við erum kannski með 3% í heildina ef við tökum raunverulegt félagslegt húsnæði. Þannig að það engin valkostur til staðar við hinn almenna hagnaðardrifna leigumarkað. Og það það sem líka mjög ólíkt okkur við önnur lönd. Það þessi gríðarlega litli félagslega rekni húsnæðismarkaður. Ekki bara það, erum við með 4. lakasta regluverk á leigumarkaði af öllum OECD-ríkjunum. 4. lakasta regluverk. Að þá erum við líka með minnsta félagslega rekna húsnæðislager af öllum OECD-ríkjunum. Þannig að það eiginlega allstaðar það sem opnar Pandorabóksið. Þar bara eru húsnæðismál í Íslandi bara í ruslflokki. En leiðin til þess að laga þetta að efla leigjendasamtökin sem getur barist fyrir því að einhverju vernd leigjenda og barist fyrir því að verði önnur sjónarmið láti ráða húsnæðisuppbyggingunni heldur en vernd gagnvart bröskorunum sem að draga 35-40 milljarða upp úr húsnæðiskerfinu á hverju ári. Já, bara leigukerfinu. Bara klárlega. Og líklega þyrfti þá að verða hér öflug alþjóðahreyfing sem að tækja undir kröfu leigjenda og kannski getur það sjónarmið leigjenda orðið ríkari inn í verkefnisfélagunum eða í stjórnmálaflokkunum. Þannig að það verður all þessi breyting þarf að koma en allt byggt á því að leigjendur nái að skipuleggja sína baráttu. Já. Það forsendan. Það forsendan. Ef að einhver að hlusta á okkur og við veitum það að eru margir sem að taka undir málstað leigjenda sem ekki leigjendur og því að leigjendur eru náttúrulega eðli málsins samkvæmt flest þannig að þau hafa raunverulega valla peninga til þess að reka sína eigin hagsmunabaráttu. Því að allir peningandi fara í braskarana sem kerfið sem að stjórnvöld byggja. Þannig að þau hafa raunverulega ekki afl og getu til þess að heyja sína baráttu. Ef að einhver þarna úti myndi vilja styðja baráttu leigjenda, getur hann farið eitthvað staðar og styrkt ykkur? Já, inn á heimasíðun okkar. Það styrktarhnappur á heimasíðunni. Það bara leigjendasamtökin.is. Svo erum við nú að fara af stað með það að senda út valkvæða greiðsluseðla en þeir fara bara til skráðra meðlima. En við erum að... Þú getur verið meðlimur í leigjendasamtökun á þess að vera leigjandi? Já, leigjendasamtökin berjast fyrir réttlæti og öryggi á íslenskum húsnæðismarkaði. Þannig að við erum að berjast fyrir réttlæti og öryggi fyrir alla á húsnæðismarkaði. Þannig að leigjendasamtökin munu berjast fyrir úrræðum og verkefnum fyrir íslenskum húsnæðismarkað sem munu gagnast öllum.
það mun gagnast sérstaklega ungu fólki. Við búum við það að vera með næstu því 3-falt herra hlutfall af ungmennum undir 29 ára aldri í foreldrahúsum heldur meðaltali í hinum ríkjum Norðurlanda. Og þetta er náttúrulega stórhættulegt líðfræðilegt vandamál að ungt fólk getur ekki stofnað til fjölskyldu vegna þess að býra ennþá í foreldrahúsum. Þannig að þetta er vandamál sem að tegis ánga sinna víða. Þetta er að grafa undan samfélaginu. Þetta er að grafa undan efnaðslegri þrótti hina sem að síst með við því. Já. Og það fer upp eftir öllum stíganum. Og þess vegna eins og þú nefnir hérna réttilega, þá náttúrulega verða aðra stofnanir, sérstaklega verkalýðsfélög og önnur almannasamtök að taka undir þessara og létta undir með þessari baráttu með því að taka þátt í henni styðjana í orði og verki. Stjórnmálaflokkar þurfa að gera þetta líka vegna þess að þetta er svo hættulegt að leyfa svo þróast eitthvað frekar. Þetta er, ég spáði því í viðtali í síðasti vor þegar við byrtum niðurstöður og könnunum okkar þá að það væri félagslega hamfarir í uppsiglingu og þær eru bara raungerast akkurat núna. Það er hækkana bylgja sem er að ganga yfir markaði núna er með þvílíku offorsi að ég hefði aldrei getað látið mig detta þetta í hug. Bara leið á 300.000 króna múrin rofnaði hérna snemma í haust í kringum október. En þá erum við bara húsalega strax komin upp undir 400.000 af svona 100-500 íbúðum hérna á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að hraðin í hækkununum er alveg gríðalegur og þetta er að setja fólk á aukin vergang og erum við þó með hæstu flutningstíðin leiðenda í allir Evrópu og það er aukin vergangur, það er aukin afkomukvíði og það er bara, það er einhvern veginn að sólin er að setja svo víða og þess vegna er svo mikilvægt að standa á fætur akkurat núna og láti þér heyra vegna þess að leyendur geta haft alveg stórkostleg áhrif á hvaða er sem að teku við og hvernig er svona hvaða andlita er sem að þessi öfl sem eru að reka þessa hörmulugu kvalafullu stefnu, hvaða andlita er sem að sjá? Ég ætla að þakka það fyrir Guðmundur. Ég ætla að segja að þetta er ekki tími fyrir fólk til þess að setjast niður og velta fyrir sig hvers konar húsnæðiskerfi við ættum að hafa, ekki vera að velta fyrir sér einhverjum hlutum og vera að diskutera. Þetta er tími þar sem við verðum að byggja upp leyendasamtökinu því að þau eru forseta fyrir þeim breytingu sem að verða. Fólk getur má hafa hvaða skoðanir sem er, hvaða leið við að fara. Forseta þess að hún náist fram er að verði byggt upp leyendasamtök. Og það gengur ekki að þú hafir eyðilagt þinn eigin fjárhag á baráttu fyrir leyendur. Heldur verður við sem samfélag að standa undir því að byggja upp leyendasamtökin þannig að þú getur verið á launum við að halda áfram þeirri baráttu, hvort sem þú vilt að eða ekki. Og það ætla bara að segja þetta því að ég er alltaf að horfa hérna í kameruna og benda fólki á að það eru áskrifendur sem að halda samstöðunni gangandi. Og þannig getum við byggt upp alls konar hluti. En ég held að það eitt mikilvægt sem við þurfum að gera í dag er að koma einhverjum svona rekstrar grundvelli undir leyendasamtökin. Það tengist samstöðun tengist Sósíalistaflokknum eins og margir vita og Sósíalistaflokkurinn á fyrirbrigði sem heitir Vorstjarnan og Vorstjarnan hefur styrkt leyendasamtökin 5 milljónir minni mig. Og ég held að sé tilbúin að gera það meira. Ég vona að aðrir stjórnmálaflokkar geri það sama, að taka hluta af því gjafé sem að þau fá frá ríkinu og leggja það inn í leyendasamtökin því að lýðræðissamfélagið er ekki bara hringleikahúsið niður á Austurvelli og birtingamyndi þess í Silfrinu eða Kastljósi og hvar við sjáum það eða í klippunni sem er alltaf í kvöldfréttum Ríkisútvarpsins í hverjum fréttatíma, heldur virt lýðræði öflug þáttaka almennings í gegnum mótmæli eins og við ræddum hér fyrir í þættinum en líka í skipulegri baráttu hagsmunahópa eins og leyendasamtökina. Og ef við viljum eiga gott samfélag, þá verðum við að efla
Við erum að taka þátt í mótmælum og láta í okkur heyra, en við erum líka að taka þátt í því að byggja upp hagsmunabaráttu þeirra hópa sem að standa svo veikt að þau erfiðleikum með að fjármagna sinna eigin baráttu. Þetta er svona hvatning mín til ykkar að fara inn á finna heimasíðu leigjendasamtökanna og styrkja þau þannig að við sem samfélag getum byggt upp öflug leigjendasamtök. Þannig endar þetta viðtal, Guðmundur, af því að ég er að segja hversu mikilvægt er að halda þér að störfum, þannig að ég ætla að fá að segja það og ætla ekki að biðja þig að gera það, að taka undir með því, þannig að þú segir ekki meira í þessu þætti. En við setjum hérna áfram og nú ætlum við að reyna að skilja heiminn með öðrum hætti. Næsti kafli er eftir augnablik. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt meðan á endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Nú ætla ég að færa okkur aðeins til. Það var náttúrulega pólitíkin búin að vera svona fréttir síðustu viku. Það er Katrín Jakobsdóttir sagði af sér og afhenti svo lyklana forsætisráðuneytinu til Bjarna Benediktssonar. Það var myndun í ríkisstjórn, það var lagt fram á hana vantraust og menn hafa verið svolítið að velta fyrir sér hvaða inneign þessi ríkisstjórn hefur, hver er staða flokkana sem að mynda hana. Er hún ekki allt önnur heldur hún var 2021 og enn verri heldur hún var 2017 þegar þessi ríkisstjórn var fyrst mynduð. Björn Þorláks fekk Andrés Inga Jónsson, þingmann Pírata, sem eitt sinn var í VG og var kosinn á þing fyrir VG til þess að ræða stöðu VG og stjórnmálaástandið. Þarna höfum við naska innsýn inn í eðli VG. Andrés Ingi gekk úr VG vegna þess að sá hvert horfði og ætla hann sé ekki á því að allt sem hann var að vara við hafi ræst. Sjá til hvað þeim fór á milli, Andrés Inga og Bjarni Þorláks. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Við höldum áfram með þingið, við ætlum aðeins að skyggnast öxl, við ætlum að fara aftur til ársins 2019 þegar Andrés Ingi Jónsson sagði sig úr VG, var fyrst sjálfstæður en gekk síðar í Pírata. Við ætlum að ræða hvað gekk eftir af því sem hann gagnrýndi á þeim tíma, hvort hann hafi séð inn í kristalskúluna. Velkomin til okkar, Andrés Ingi. Takk. Sko í yfirlýsingunni þinni þegar þér leist illa á stjórnarsamstarfið, þér fannst Katrín Jakobsdóttir og þið í VG ekki verið rétt félagsskap árið 2019 og þú vísaði sérstaklega til umhverfismálana. Má ekki segja að loftslagsmálin hafi verið það sem helst braut á? Jú, sko það voru kannski svona 2-3 mál sem ég nefndi alveg frá upphæðu. 2017 byrjaði þetta náttúrulega þegar stjórninni mynduð. Já. Og þá var það gert í kjölfari á að sjálfstæðisflokkurinn sveik loforðum að skjóta skjólshúsi yfir flóttabörn. Þannig að útlendingamálin voru augljóslega alltaf vandamál í þessu samstarfi. Já. Og svo var það að þessi flokkar eru bara á sikkurum pólnum í umhverfis- og loftslagsmálum. Já. Og ég hafði áhyggjur af því að stærri og sterkari flokkar myndu ná að toga miðjuna í áttina að sér. Já. Hefur það raungerst? Já, það held ég alveg klárlega. Þó að Vinstri græn berja sér á brjóst fyrir að hafa náð miklum árangri þá sína tölurnar til dæmis í loftslagsmálum að það ná ekki máli. Já, það vantar töluvert upp á skuldbindingar Íslands og framtíðar áætlanir. Við ætluðum að taka til hraðar heldur en aðra þjóðir. Já, og þetta er svo merkilegt. Það er hægt að það er svo margar tölur í gangi að ríkisstjórnin hún getur sagt að hún sé að ná alþjóðlegum skuldbindingum sem er það að þau rétt slefa í kurvuna sem miðar við 29% samdrátt þó þau séu sjálf búin að setja í stjórnarsáttmála 55% samdrátt. Já. Þannig að þau myndi ekki ná því þau eru hálfdrættingar á við það sem þau lofiðu þegar þau myndi þess að stjórna aftur 2021. Katrín seldi landsmönnum ákveðnar væntingar með tali sínu og áætlunum 55% skerðingu. Já, algjörlega og það er náttúrulega bara það sem vísindin kalla eftir líka, 55% samdráttur er lágmarkið. Já. Við þyrftum helst að vera kannski nær 70%, það var það sem var talað í kringum sólina fyrir síðustu kosningar að væri svona, já það sem að vel stæð þjóð í okkar stöðu ætti að geta og 55% er ekki nálægt í og þessi 29 sem þeir eru
mögulega stefna og bara víðsfjarið í. Já, sástu það fyrir þér 2019 þegar þú tekur þessa ákvörðun sem væntanlega hefur verið stór og þung og erfið? Ég man eftir því að maður las alls konar ummæli, skrif, þú þekkir þetta íslenska element, þú hefur boðið þig fram fyrir einhvern tiltekinn flokk, kjósendur, þú verður að launa þeim tryggð þeirra við þig á kjördegi og svona. Sástu fyrir þér það sem nú hefur orðið, að þinn formaður hefur að sumra fyrirverandi, hefur að mati sumra röklast frá borði í óvissuferð til Bessastaða sem ekki ljóst samkvæmt könnunum dags í dag að skili henni árangri. Var einhver leið fyrir þig að sjá það fyrir það sem að nú hefur raungerst? Sko, ég held að togstreitan sem var á síðasta kjörtímabili, hún hafi verið dálítið fyrirsjáanleg bara frá upphafi. En það sem gerist síðan sem ég held að við höfum fæst átt von á eftir 2019 að 2021 þá halda þessir flokkar meiri hluta og frekar en að athuga hvort þið ætti að mynda einhverja aðra ríkisstjórn þá ákveða að halda samstarfinu áfram. Kom það í opna sköldu? Já, ég held að við höfum öll reiknað með að ástin væri bara farin, hafa hún einhvern tíma verið til staðar og þau ekkert vilja halda sambandinu áfram. En þarna kannski kristallast vandinn sem að við nefndum líka mörg þegar þessi stjórn var mynduð, að flokkarnir gæti orðið samdauna. Þannig að þeim finnst svo þægilegt að vinna saman að þeim finnst til dæmis ekkert endilega skipta máli hvort það ráðherra vinstri grænna eða sjálfstæðisflokksins sem stýrir umhverfismálunum. Þannig að ég held að hafi verið dálítið blauð tuska framan í andlitið á kjósendum sem ákvaða að gefa VG séns 2021 að Guðlaugur Þór fékk allt í einu eitthvað luxustól með sko ekki bara umhverfisráðuneytinu heldur öllum orkumálunum steypt inn í. Hvað finnst þér það að sami einstaklingur gegni þessum tveimur að þér virðist í huga margra gjör ólíku embættum þar sem að þú þarft að sinna ólíkum hagsmunum? Ég held að sé alveg hægt að sko teikna upp einhverja mynd þar sem að þessir tveir þættir spila betur saman. Hins vegar eins og kerfið var, þá vorum við með innbyggða tógkrafta á milli ólíkra hagsmuna sem skiptir allir máli að hafa í stjórnkerfinu. Þannig að þú ert með Hvort við þar? Við erum þá með ráðherra, umhverfisráðherrann sem hugsar umhverfi og náttúru, svo erum við með orkumálaráðherra sem var, sem hugsar að koma þeim framkvæmdum í gang og þeir þurfa að togast aðeins á það hvert skuli stefna og niðurstaðan verður einhver málamiðlun sem að þá vonandi sem flestum í hag. Nú búið að henda þessu öll í eitt ráðuneyti þar sem að málamiðlunum þarf bara að eiga sér stað á ráðherrakontónum. Já, sko að þú nefnir þennan ráðherra Guðlaug Þór Þórðarsson, maður hefur tekið eftir því, ég fylgist nú eiginlega daglega með þinginu eins og ég get starfa minna vegna og mér hefur sýnst núna síðustu vikur að það sé rimmur á milli þín og Guðlaugs Þórs. Spenna er kannski orð sem ég nota. Þú hefur ekki verið ánægður með svör ráðherrans. Nei, sko við nú ekki mörg sem höfum umhverfis- og loftslagsmálin mjög ofarlega á blaði inn á þingi. Þannig að ég hef tekið að mér að vera oftar en kannski flestir að spyrja ráðherrann út í efndir. Já. Og þær bara eru ekki nógu miklar til að honum líði vel með að svara. Nei. Þannig að hann bregst yfirleitt við með einhverjum skætingi og útúrsnúningum. Lætur eins og ég sé að misskilja eða rangtúlka. Daginn þá sagðist hann ekki kannast við eitthvað og þú rakst þá ofan í hann. Já, það var þá hafði orkumálastjóri sem sko stýri stofnun þar sem að einlega allar umsóknir auðlindanýtingu fari í gegn, skrifa grein það að nú væri eitthvað breytast í samfélaginu þannig að fólk væri að sækjast eftir því að ná eignarhaldi á jörðum ekki til að vera með búrekstur, heldur til þess að mylja niður fjöll og senda í steypuvinnslu í Þýskalandi eða eitthvað annað. Og búnaðarþing hafði síðan nokkrum dögum áður ályktað þetta því að þetta náttúrulega kemur bændum mjög illa. Og ég spurði Guðlaug Þór hvort að hann sæði fyrir sér að beita sig fyrir einhverjum breytingum á regluverki til þess að væri betur staðinn vörður það að landið væri nýtt bara til þess sem best að nýta land.
til að fólk búa á því og geti lifað á því. Og þessi grein, hún hékk inni sem mest lesna hjá Vísi í heila viku. Já. En Guðlaugur Þór mætti þarna þegar ég spurði hann og bara spilaði sig Koma fjöllum. Algjörlega fjöllum, vissi ekkert hvað þetta væri. Og þá sagði þú hvað? Þá benti ég honum á að sko bara fyrir daginn hefðum við verið saman í Hörpu og þá á fundi Samorku, ársfundi Samorku, þar sem að vísa sérstaklega í þessa grein og hann satt út í sal, hann var 2 borðum frá mér að hlusta á þessa umræðu. Annarkvort ekki að fylgjast með orkuvinnum sínum eða að spila eitthvað hallaræslegt leikritin í þingsal. Nei, en sko í ljósi þess að þú sást það fyrir, eða þitt mat var það, þegar árið 2017 og þú lætur svo kylfur ráðakasti 2019, þá tekur þú skrefið burt út úr þessari ríkisstjórn. Fyrst og fremst vegna að þú nefnir útlendingamálin, sem sannarlega eru mjög aktúel í augnablikinu líka, en þarna ertu búin að komast að þeirri niðurstöðu að mikilvægið þitt og stjórnmálana á þessum tíma það snúist hvað helst umhverfismálin eða hvað? Já, það þarf sterkari raddir, sterkari græna raddir inn á þingi og við fundum það síðan í kosningabaráttunni að það voru ekki nógu margir flokkar heldur sem voru að sinna þessu, þannig að það var mjög gott að sjá að kosningabarátta Pírata snýrist mjög mikið grænumálin. Við skoruðum hæst í sólinni sem var að meta umhverfisstefnur flokkana. En fylgið var ekkert sérstakt? Nei, og það kannski bendi til þess að mögulega hefði fjölmiðlar ekki sinnt þessum málaflokki sem skildi. Það er svona tilfinningin sem fólk í grænu grasrótinni fær stundum að þó að það gerist eitthvað stórt í útlöndum, þó að sé eitthvað sem ríkisstjórnin er engan veginn að sinna nógu mikið, þá sé þetta oft tæknilegt og óaðgengilegt til að geta matreitt í þægilegan fréttatíma. Það er vandamál, það er náttúrulega vandamál varðandi ýmsar svona stórar áskoranir í stjórnmálum, en þarna er þetta gegnum gangandi. Ég held að flestir blaðamenn kannast við að það hafi verið töluverður fókus á umhverfismálum með Gretu Thunberg og átaki nemenda, skrópinu, svo eftir COVID og Úkraínustríð og núna allar þær furður sem skekja íslenskt samfélag í stjórnarfari og öðru, þá verður ekki séð annað en að umhverfismálin hafi svolítið fallið fyrir borð. Já, þetta er tilfinningin sem að aktivistar eru að fá bara allan heim, að þetta hafi droppað aðeins í mikilvægi skalanum. Er það mikið áhyggjum? Já, þetta náttúrulega breytið ekki að þetta er undirliggjandi vandamál næstu áratuga sem við verðum að takast á við, þó við þurfum að geta tekist á við svona stór vandamál sem kom til skemmri tíma í millitíðinni, hvort það eru stríða, náttúruhamfarir eða hvað það er. Já, en vandinn er sá að við pólitíska atkvæði, það ræðist að nokkru leiti að því það er sagt að Íslendingar kjósi oft eftir pingjunni, sá sem býður best, kemur með feitustu loforðin til skamstíma. Hann er kannski líklegri til þess að fá atkvæði heldur en sá sem hefur áhyggjur á framtíðin og segja við þurfum að gera eitthvað hamlandi. Já, svo held ég að hafi kannski skort aðeins að sýna fram á samlegðar áhrifin á milli loftslagsaðgerða og hinna hlutana sem eru fylgifiska þeirra. Svo við bara tökum Úkraínustríðið sem dæmi. Rússland hefði ekki verið í þessari stöðu sem það var fram að innrásinni í Úkraínu. Evrópa hefði ekki verið svona meðvirk með rússneskum stjórnvöldum þetta lengi ef að Evrópa hefði fyrir langa löngu vanið sig af rússneska gasinu. Það að hafi ekki tekið orkuskiptin til fulls í Evrópu, ég held að það hafi lengt aldrei líflínuna til Pútins. Ef að stærri skref hefði verið stigin bara strax og Greta mætti á svæðið, þá hefði kannski verið minni stemning fyrir því að hleypa Pútín jafn langt og hann var hleypt. Vinstri græn, eru þau vinstri sinnuð og eru þau græn? Þeim finnst það, en svo hleypa þau hægri mönnum í bæði forsætisráðuneyti og umhverfisráðuneyti, þannig að það er alltaf spurning hvað er að praktísera. Það er ekki nóg að vera vinstri og vera grænt bara heim í stofu og þarf að
sjá til þess að stjórn landsins sé þannig líka að þú ert þannig stjórnmálaflokkur og ég held að atkvæðin sem röðuðist til þeirra í síðustu kosningum á þessum forsendum að það sé fólk sem hljóti að hugsa sinn gang núna. Hvernig hefur verið fyrir þig að horfa á fyrrum samherjaðina í flokknum yfirgefa hann svona, í svona miklu mæli? Maður spyr sig hvað stendur eftir? Já, ég held að sé nú ekki mikið eftir af kjarnanum sem var þarna 2016-17 þegar flokkurinn var að ná dálítilli stemningu. Mjög mikið af þessu fólki er ennþá landlaust. Það er svo mikið hluti af sjálfsmyndinni hvar þú velur að staðsetja þig pólitískt og það verðist engin flokkur hafa náð til þeirra með sama hætti þó við séum, ég meina við erum með sósíalistaflokkin sem talar til vinstrisins og við erum með okkur í Pírötum sem teljum okkur vera grænasta flokkin sem er í boði þannig að ég held að verði dálítið spennandi að sjá hvernig endur raðast fyrir næstu kosningar. Já, sko þetta er náttúrulega þetta er mjög óvenjuleg staða sem er uppi. Stór hluti af fylgjendum Katrínar í baráttunum Bessastaði virðist koma frá miðju og frá hægri og í umboði Katrínar getur maður sagt er Bjarni Benediktsson orðinn forsætisráðherra í annað skipti í rauninni í bæði skiptin eftir hneykslismál beint eða óbeint því vendinguna síðast fyrir hálfu ári má rekja til hneykslis og eins var þegar stjórnin féll þarna 2017 sko, menn eiga svolítið erfitt með að henda reiður á samtímanum. Þetta hvort þú átt að líka það við Dario Fo eða Shakespeare, ég ætla ekki að hafa skoðun á því, en þetta er væga sagt farsakent og einkennilegt. Og hvernig sérðu fyrir þér þingstörfin og líftíma ríkisstjórnarinnar næstu mánuði? Ég held að síðasta ár eða svo sýna okkur dálítið hvernig næstu mánuðir verða. Já. Síðasta vor til dæmis þá voru stjórnarflokkarnir bara með einlega öll mál í gíslingu sín á milli sem endaði með því að flest stjórnmál fóru bara í tætaran fyrir sumarið og komu síðan sum aftur núna í haust. Þau eiga bara mjög erfitt með að ná einhverjum lendingum í flestum stórum málum og við sáum það náttúrulega sko þetta er í þriðja skipti á vetrinum sem ríkisstjórnin fyrir í öndunarvél og svo þegar forystumenn komu núna og tilkynnt að Bjarna þetta taka við þá heyrði maður strax að þeir hefðu verið að ræða ágreiningsmálin án þess að ná nokkur í niðurstöðu. Þannig að Bjarni segist alltaf að vera harðar í útlendingamálunum á meðan Guðmundur Ingi segir nei, við ætlum bara að vera næs við fólki sem kemur til okkar. Já. Hvað er að breytast? Þetta er bara sama blinda tókstreita og hefur verið síðustu ár. Annar veifar aukinni inngildingu og meðan hinn segir við þurfum að taka miklu harðar útlendingamálunum. Já, hvort ætlum við að vera með inngildingu eða hörku, það er eins og þeir veit ekki hvað þeir vilja. En þau hafa náttúrulega verið bara hálf óstarfhæf mest allt þetta kjörtímabil. Já, en hvað með ykkur í stjórnarandstöðinni? Sko, það verður nú ekki annað sagt, bara svo ef ég leyfi mér að vera pólitískur fréttaskýrandi eða greinandi, að mér finnst stjórnarandstaðan oft ekkert standa sem neitt frábærlega heldur. Nei, það er bara allur gangur á. Bæði vegna þess að við erum náttúrulega 5 flokkar í stjórnarandstöðu sem höfum bæði ólíka skoðun á málum og líka ólíka skoðun á taktík. Þeir eru nefnilega býsna ósamstæður hópur virðismanni stundum sem, og meðal annars í því skjóli nær ríkisstjórnin þó að þrífast. Já. Ekki satt? Ég held að það hjálpenni þegar okkur tekst illa til en á móti kemur að þegar við náum viðspyrnu, þegar við náum að sýna aðeins að við getum unni saman þá konar hún nú yfirleitt niður. Þannig að ég held einmitt ef við svona hitum aðeins undir stjórninni núna næstu mánuði þá getum við hjálpað henni að finna hjá sér löngunina til að búa til kosningar sem er náttúrulega það sem við erum löngu fyrir að þurfa. En þið hafið náttúrulega tæki og tóli innan ykkar raða til að tefja málþóf og fleira. Já. Sérðu fram á mikla hörku? Ég er ekki viss. Við vorum náttúrulega í, sko eftir að Bjarni
tók við þá var einn þingfundadagur venjulegur í síðustu viku og þá fóru nokkur máli gegnum fyrstu umræðu og það var nú ekki mikil fyrirstaða. Við vorum nokkri þingmenn sem töluðum aðeins í sumum þeirra af því að þetta voru mörg stór og mikilvæg mál sem þarf að ræða. Já. En mannskapurinn í salnum var ekki þannig að það skynji að eitthvað ætti að standa í vegi fyrir neinu. Nei. Andrés Ingi, ég þakka þér fyrir að koma hérna í þingi til okkar. Það er ein spurning sem ég langar til þess að enda þetta tala okkar á. Hún varðar getur reynt að útskýra það fyrir okkur íslenskum almenningi eftir að allar þessar fjaðrir hafa verið reyttar af Vinstri grænum, þínum gamla flokki sem hjartað eitt sló með vegna umhverfisverndar og vinstri áhersluna. Hvað er það sem kyndir undir göngu þessa flokks? Mér finnst það eiginlega óskiljanlegt ég get ekki útskýrt þetta. Sum vilja kalla þetta valdagræðgi. Mér finnst það kannski óþarlega neikvætt hlaðið en þarna er bara hópur sem sannfærðist á sínum tíma að allar ríkisstjórnir væru betri með Vinstri græn innan borðs og eru svo botnlaust sannfærð það að það greinilega skiptir ekki máli þó að þau gefi kjarnamálefni til höfuð andstæðingsins til margra áratuga, þannig að Guðlaugur Þór geti fengið botnvirkjunarráðuneyti og þau seldu hugmyndina upphaflega með þeim formerkjum að það væri vendipunktur í íslenskum stjórnmálum að gömlu valdaflokkarnir yrðu undir stjórn sósíalískrar konu, að Katrín Jakobsdóttir við borðsendan myndi gera allt betra. Hvernig hefum við þá túlkað þegar Bjarni Ben er við borðsendan og VG komið í bara mjög hefðbundi hlutverk litla flokksins í ríkisstjórn að halda sjálfstæðarflokknum við völdin. Svona góður íslensku, þetta meikar ekki sens. Enga veginn. Og náttúrulega þetta síðasta tvist að gera Bjarna forsætist, það er bara fullkomlega óskiljanlegt. Kæra þakkir fyrir komuna, Andrés Ingi. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eflingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var viðtal úr svona þætti inn í þættinu sem við erum með hérna við Rauðaborðið. Við kallum þetta þingið, þannig Björn Þorláks sér það, er alltaf á mánudögum, það sem hann ræddi núna meðal annars við Björn Inga. En Eva H. Önnudóttir stjórnmálafræðingur kom líka til hans á mánudaginn síðasta og var að svona spá í stjórnmálin, stöðu flokkana og ríkisstjórnarinnar, hvert var í raunverulega svona umboð þessar ríkisstjórnar sem að augljóslega, samkvæmt öllum skoðanakönnunum, er að taka við völdum eiginlega gegn vilja afgerandi meirihluta almennings. Það eru bara örfáir sem að raunverulega eru svona sáttu við það að Bjarni Benediktsson er að fara í forsætisráðuneytið og að þessi flokkar ætla að þreyja þorrann út kjörtímabilið, eiginlega rúnir öllu trausti og öllum stuðningi. Við skulum heyra hvað Birni og Evu fór á milli í umræðu þeirra stjórnmálastandið. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið í sæl og blessuð og velkomin í liðin Þingið sem hverfist stjórnmál og þingmál líðandi stundar. Þátturinn í dag verður þrískiptur. Við fáum stjórnmálafræðing til þess að reyna að svara spurningunni hvenær óvinsælum stjórnvöldum ber að víkja. Við heyrum í þingmanni sem hraktist frá Vinstri grænum fyrir nokkrum árum og veltum því fyrir okkur hvort hann sá fram í framtíðina og hvernig honum líður með sína ákvörðun í dag. Og við fáum tvær þingkonur, aðra úr ríkisstjórninni en hina úr minnihlutanum til að ræða þingmál og málefni líðandi stundar. En fyrst velkomin Eva H. Önnudóttir, þú ert stjórnmálafræðingur
og þú heyrðir mig kynna áðan hvort siðferðislega stjórnvöldum í ríkisstjórn ber að taka tillit til vilja meirihluta almennings ef hann liggur mjög skýrt fyrir. Þá ég að vísa til skoðanakannana sem geta mælt mjög rýrt fylgi ríkisstjórnarinnar. Núna ég held að síðustu mælingar fyrir síðustu vendingar hjá þessari ríkisstjórn hafi verið að mæla svona 31-32% stuðning við ríkisstjórnina sem náttúrulega ekki nógu gott. Og svo höfum við náttúrulega þennan lista á Ísland.is þar sem fólk afþakkar þjónustu Bjarna Benediktssonar yfir 40.000 undirskriftir komnar. Er þannig komið fyrir íslensku ríkisstjórninni að það megi segja án siðferðislega starfi í blóra við vilja meirihluta þjóðarinnar? Ég held að það sé tvennt í þessu, eða það nokkur atriði, það tvennt í þessu varðandi ef að við hugsum skoðanakannanir fyrst, að þá mjög mikilvægt að hafa í huga að skoðanakannanir sem eru gerðar það sem maður segir á miðju kjörtímabili, ekki aðdraganda kosninga, eru ekki fylgiskannanir og þá á ég við að á miðju kjörtímabili að þá eru skoðanakannanir sem eru að spyrja hvort að fólk myndi kjósa ákveðna flokka ofta mæla eitthvað annað heldur en þegar kemur að kosningum. Þannig að við vitum að skoðanakannanir þær breytast svona í aðdraganda kosningar, svona 6 vikum fyrir kosningar. Þá eru yfirleitt komið skoðanakannanir sem að við myndum segja að getu eða spái fyrir fylgi eða úrslit kosninga. En skoðanakannanir á miðju kjörtímabili endurspegla mun oftar einmitt eins og þú segir, kannski ánægju eða óánægju með störf ríkisstjórnarinnar. En segir voru lítið til raunverulegt fylgi og ég man til dæmis oft þegar Píratar fóru hérna himinháum himinskautum 35% og það var alveg í nokkra mánuði, ég man ekki hvað var lengi, hvort það var í ár eða eitthvað, en það var allavega yfir töluvert langan tíma og svo fenguður eitthvað, ég man ekki hvað var 15% í kosningunum en þetta þýðir ekki að það sé ekkert að marka þessar skoðanakannanir á miðju kjörtímabili. Þær eru endurspeglun á ánægju með störf ríkisstjórnarinnar og skilaboð til ríkisstjórnarinnar að fólk sé nú kannski almennt ekki mjög hlynnt hennar störfum. Þannig að spurningin kannski miklu fyrir eitthvað svo hvort að ríkisstjórnin ætti að leggja við hlustir þarna eða ekki og svo bara ákveða þau hvað að gera en þetta er ekki endilega skilaboð að við skulum fara að kjósa og fá nýja ríkisstjórn og þá verður allt betra. En við sjáum þetta líka í gegnum tíðina að ríkisstjórnir eru yfirleitt óvinsælli í skoðanakönnunum á miðju kjörtímabili heldur það sem kom upp úr kjörkjörsunum. Þannig að ég að segja að þetta eru skilaboð og þetta eru mikilvæg skilaboð en þarf ekki endilega að vera skilaboð að það þurfa að ganga til kosninga og þá að ef að það verði gengið til kosninga að þá verði þetta niðurstaðan eins og skoðanakannanir að sína. En ekki ætli þessi stjórn sé ekki í hópi hinna óvinsælli? Er þetta ekki það samfelld mæling á 31-33% stuðningi nokkuð lengi núna? Ætli það sé ekki töluvert undir svona meðaltali stjórna undanfæri? Já, þyrfti nú bara, ég er ekki með tölurnar hérna alveg á beinu eða hreinu í sambandi við varandi tímalengdina. En ég man eftir því að stjórn Jóhannu Sigurðardóttir hún var óvinsælt töluvert lengi en ég man ekki hvort það var svona langur tími eða ekki. En að þú nefnir hana, þá sagði einmitt formaður Sjálfstæðisflokksins að vegna óvinsælda hennar þá ætti Jóhanna að skila lyklavöld. Já, þá var náttúrulega formaður Sjálfstæðisflokksins í stjórnarandstöðu. Þannig að En ef við höfum að taka marka á þeirri kröfu hans núna, hefði hann ekki sjálfur bara átt að skila lyklavöldunum að öllum ráðuneytum frekar en að uppfæra sig sem forsætisráðherra? Jú, og þú erum með náttúrulega fjölmörg dæmi það að stjórnmálfólk segir eitt í stjórnarandstöðu og gera svo annað þegar það er í ríkisstjórn. Já, það er ekki ætlast til þess að þú rukkir það fyrri ummæli, þetta eru bara 2 heimar. Já. Það er að við sjáum fjölmörg dæmi, það verður alveg viðsnúningur eftir því hvort fólk situr, hvoru megin við borðið sem það situr. En svo kallega hendistefna?
mögulega er þetta að kalla það, en það er líka að kalla það hérna þessi hlutverk stjórnarandstöðunar að vekja athygli á því að þetta gangi nú ekki nógu vel hjá ríkisstjórninni og það ætti að fara að hugsa sinn gang. En sko, nú er það staðreynd að það voru rétt 16% landsmanna sem að vildu að Bjarni Benediktsson yrði áfram í ráðherraembætti fyrir hálfu ári þegar hann stígur til hliðar sem fjármálaráðherra, bara 16%. Þá eru það margir mjög hissa að hann færi í stól utanríkis ráðherra og hafi menn verið hissa þá eru ansi margir enn meira hissa núna að þessi sami í raun nokkuð sögulega óvinsæli stjórnmálamaður sem mjög margir landsmenn bera ekkert traust til að hans í orðin forsætisráðherra. Hvað finnst þér sjálfur það? Það er náttúrulega að maður horfir á þetta sko svona utanfrá að þá númer 1 að það að hann taki að sér forystu í ríkisstjórninni, það gæti mögulega verið eitthvað svona innanflokkspólitík þar í gangi, þar að segja að þau sjálfstæðisflokkurinn verðist hafa sótt hansi fast að taka við forystunni í ríkisstjórninni og þá væri eiginlega ekki annað hægt heldur en að það væri núverandi formaður þess flokk sem að myndi sitja í því sæti ef það hefði orðið eitthvað svona annars konar niðurstaða, þar að segja að hann hefði ekki orðið forsætisráðherra heldur eitthvað annar í hans flokki, að þá hefði það mögulega veikt hans stöðu innan flokksins eða stöðu hans hóps innan flokksins, eða þú maður horfir á þetta svona utanfrá þá hugsa maður, ok, það er klárlega ekki þannig að hann hafi þjóðina með sér að því leiti að hann sé vinsæll og sérstaklega ekki í samanburði við Katrínu en það er klárlega þannig að hann er formaður síns flokks og það hefði verið bara undarlegt ef að hann hefði ekki tekið þetta sæti fyrst að sjálfstæðisflokkurinn tók forsætisráðuneytið en maður getur alveg setið hérna og svona velt fyrir sér hvað liggur hérna að baki þannig að það er bara rosa erfitt að segja. Mér dettur í hug mögulega eitthvað svona innanflokkspólitík að styrkja hans stöðu eða stöðu hans hóps þar. Mögulega er það vilji til þess að geta gengið frá borði eftir þetta ríkisstjórnarsamstarf og geta sagt við vorum með forystuna hérna í 1 ár og við vorum stærsti flokkurinn, mögulega er þetta til að styrkja sína stöðu út á við í næstu kosningum og svo hvort að það verið niðurstaðan, það er náttúrulega eftir að koma í ljós hvort að það virki sem skildi sko. En hvert er matið þitt á stöðu ríkisstjórnarinnar núna eftir þessi skipti, er hún enn viðkvæmari, stendur hún enn viðkvæmar fyrir heldur en áður, því þú vísa til þess að Katrín var jú einn vinsalasti eða bara vinsalasti ráðherra Íslands, ríkisstjórnarinnar, en Bjarni lang óvinsælastur. Mun þetta torveldenni að koma málum í gegn? Já, þetta er mjög áhugaður spurning og eitt af því sem ég velt töluvert mikið fyrir mér er það sem ég kalla svona persónustjórnmál eða hvaða máli skiptir í raun og veru vinsældir leiðtogans og því hefur verið haldið fram til þess með Katrínu Jakobsdóttur að hennar vinsældir hafi orðið til þess að hún hafi verið svona lími í þeirri ríkisstjórn sem hún veitti forystu og ef að það er rétt að þá, og nú erum við komið með einn óvinsalasta stjórnmálafóringjan í forystu, að þá getum við ekki sagt að hann verði límið í þeirri ríkisstjórn sem hún mun sita út þetta kjörtímabil. Nei. Og en svo vitum við raun og veru ekki hversu langt eða hversu miklu máli vinsældi stjórnmálaleiðtoganna skipta, en við erum eftir að sjá það sko. Ef það var rétt að Katrín var límið í ríkisstjórninni vegna þess að hún var svo vinsæl og vel liðin út fyrir sinn flokk að þá myndi ég segja að Bjarni getur ekki verið sama límið. Nei. Sko maður veltir fyrir sér hvort það hefur orðið til einhvers konar hefð hér á meðal ráðandi stjórnmálaafla. Við erum jú með 2 flokka sem við köllum valdaflokkana sem eru Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur.
þeir sem lengst af hafa haft mest að segja pólitíkin í landinu. Maður velti því fyrir sér hvort sko það einhvers konar menningarlegur miskilningur að það sé nóg að íslenska þjóðin hafi lýðræðislegan rétt til að hafa einhverja skoðanir á því sem eru verið að brella á Alþingi og inn í ríkisstjórn 1 dag á 4 ára fresti. 1 dag á 4 ára fresti. 365 dagar sinnum 4 að á því tímabili þá hafi menn bara umboð til þess að fara sínu fram en 1 dag á 4 ára fresti hafi almenningur völd hann hafi virka aðstöðu til þess að taka þátt í þínu samfélagi. Ef það er þannig þá finnst mér það morgunljóst að þetta bendir til afskaplega veiks lýðræðis skilnings á Íslandi. Hvað segir þú? Og spurningin hvort þetta sé til marks veikan lýðræðis skilning ef það er þannig að ráðandi stjórnmálaöfl líta svo á sem almenningur eigi ekki að hafa neitt framgangur stjórnmálanna að segja nema 1 dag á 4 ára fresti. Já. Í kosningum. Já. Nú einmitt sko lýðræði svona eitt af mínum svona hugðarefnum og það alveg klárlega þannig að það þarf miklu fleira að koma til heldur en kosningar á 4 ára fresti til þess að við getum tala að það sé alvöru lýðræðisríki. Það ekki? Og og bara, það þurfa að vera, ríkja, jafnræði gagnvart lögum, réttaríki, það þurfa að vera mannréttindi, þurfa að vera tryggð, borgarréttindi þurfa að vera tryggð, tjáningafrelsi og svo framvegis. Þannig og svo það sem að þú kannski, mér heyrist þú vera að koma hérna að sinna og það að kjósendur hafi tækifæri til þess að geta haft einhver áhrif á milli kosninga. Já, það sé hlustað á. Og það sé hlustað. Já. Og það sem að við sjáum náttúrulega, það sem við búum við fulltrúalýðræði, það sem að eru stjórnmálaflokkar sem bjóða fram og flokkarnir hafa kannski tilhneigingu til þess í sínu starfi að hlusta kannski meira á sína eigin kjósendur heldur en kjósendur almennt, ef maður getur orðað þannig, þeir eru náttúrulega fulltrúar sinna kjósenda þó svo þeir eru samt sem að auðvitað líka á sama tíma að taka bindandi ákvarðanir sem að varðar alla. Ja. Þannig að þetta einhvern veginn svolítið svona 2 hlutverk sem að stjórnmálaflokkarnir hafa, það annars vegar og sérstaklega þeir sem eru ríkisstjórn, þeir að taka bindandi ákvarðanir sem að hefur áhrif á alla þjóðina og svo hins vegar eru þeir með umboð frá sínum eigin kjósendum eða kjósendum flokksins. Og það hvaða leið almenningur hefur til þess að hafa áhrif á milli kosninga, það hefur náttúrulega verið og var kannski meira fyrr á tíð í gegnum grasrótastarf í sínum flokki, en það ekkit allir endilega sem hafa áhuga á því eða eyða tíma í það, þannig að þá það spurningum eins og þú segir, hvernig geta kjósendur komið sínum skoðunum á framfæri og það náttúrulega ýmsar leiðir til eins og undirskriftalistar og mótmæli og að skrifa í blöðin og að koma hinga og tala við ykkur og fleira í þeim dúr. En þannig að við kannski sem betur fyrir búum í ríki þar sem að kjósendur hafa alveg tækifæri til þess að koma sínum skoðunum á framfæri eða sínum, skoðunum. En svo hittir annað mál hvernig stjórnvöld og stjórnsýslan og flokkarnir bregðast við og hvort hlusti. Já. Og ég held að það sé kannski aðalega verið að gera athugasemdir við það. Svo má líka spyrja sig hvort það verið að tala við okkur landsmenn sem hóp þegar viðtölu eru tekin við til dæmis formann Sjálfstæðisflokksins. Hann virðist yfirleitt tala fyrst og fremst til sinna kjósenda. Já. Og hann talar hag kjósenda þeirra sem styðja Sjálfstæðisflokkin frekar en að hugsa alla landsmenn. Það eins og það sé ekki vilji til þess að reyna að skapa breiða sátt pólitískara ákvarðanir bara hjá öllum landsmönnum. Mann finnst skorta svolítið á auðmýkt. Hann ræddi fyrir hálfu ári þegar hann hrökklast úr embætti sem fjármálaráðherra, þá fór hann að tala val og KR. Hann stilti sem sagt upp Sjálfstæðisflokknum sem annarkvort val eða KR og svo voru það allir hinnir sem voru þá
ef sem sagt Sjálfstæðisflokkurinn var KR þá voru hinir Valur og hann fór að tala að það væri ómarktækt hvaða skoðanir eitt liðið hefði hitt að segja fyrir leik og eitthvað svona og þetta virkar mjög einkennilega á marga. Já, nú ger ég mig ekki alveg grein fyrir hvert hann var að fara með þessari samlíkingu. Ég held að hann hafi verið að segja það að allt væri bara afstætt og þú væri bara í þínu liði og ef þú væri sem sagt að mæla hann út úr ríkisstjórninni þá var það bara vegna þess að þú værir ekki með honum í lið en það væri bara eins og hvernig strategía, leikmenn fyrir leik áður en viðureign fer fram á knattspyrnuvellinum þá geta þeir sagt eitthvað eða gert eitthvað til þess að auka bara líkurnar á sigri og þeir eru ekkert að meina það sem þeir segja og allt það en í öllu falli þá finnst mér þetta skína í gegn bara síðast helgina að sko landsfeður og landsmæður sko. Reyndar Katrín Jakobsdóttir hefur verið allt öðruvísi en Bjarni Benediktsson. Hún reynir yfirleitt að tala til allra landsmanna á meðan Bjarni tala til sinna flokksmanna fyrrum og það svona spyr ögrandi spurninga svolítið núna framtíðina. Þegar Bjarni á að vera orðin þessi sátta semjari, þessi rödd sem að talar, límið sagður áðan til íslensku þjóðarinnar. Já. Það gætur þessu svolítið snúið. Já, og þetta eitt af því sem að þetta læti mig hugsa og nú veit ég ekkert hvort hvert Bjarni Ben var að fara með nákvæmlega þessari samlíkingu en þetta svona, þá leiði ég hugan að í raun og breyttu svona landslagi í pólitíkinni, í stjórnmálum, bara með þessari fjölgun flokka. Já. Og ef við líkjum eins og við fótboltalið sko, þá erum við bara með miklu fleiri fótboltalið núna sem þá að spila ég veit ekki hvort maður segir í minni deildum eða við erum með fleiri fótboltalið í fyrstu deild, skulum bara orða það þannig. Og þetta er kannski ekkert sérstaklega góð samlíking vegna þess að það er alltaf eitthvað sem vinnur deildina, einhver einn, en við erum komið með Bjarni vann núna. Já, hann vann þetta ránd, sko, en núna eru við komið með 8 flokka á þingi og fleiri sem að flokka sem að bjóða fram heldur það og það er bara miklu flóknara auðvitað að koma sér saman ákvarðanir þegar það eru komnir svona margir flokkar og þetta er bara nýr raunveruleiki sem að maður heyri stundum á forsvarsmönnum Sjálfstæðisflokksins að þeim líkar ekkert sérstaklega. Ég heyrta í gegnum tíðina í viðtölum að það er talað um að þetta sé nú orðnir og margir flokkar og þetta var nú kannski svolítið betra áður þegar þetta voru bara 4+1 og Þeir vandust því náttúrulega að það væri svolítið kósí. Já, og þetta er bara breyttur raunveruleiki og stjórnmálafólk þarf bara að takast á við það. En annað sem að mér langar líka að koma að í sambandi við lýðræði á milli kosninga af því að það sem við vorum að tala um hérna áðan vísaði kannski fyrst og fremst til hversu mikið tækifæri fólk eða kjósendur hafa til þess að taka þátt og láta í sér heyra á milli kosninga. En það sem ég langaði líka að koma að það skiptir líka máli fyrir lýðræði á milli kosninga og í kosningum að það er að það sé gegnsæ í hvernig ákvarðanir eru teknar, það sé útskýrt af hverju við komumst á þessari niðurstöðu en ekki annari. Búurlögin eru dæmi um því þörsta. Já, en það er í raun og veru líka, það er okkar lýðræðislega réttur að fá að vita hvernig komist að niðurstöðu mikilvæg mál og öll mikilvæg mál. Þá komum við að þætti fjölmiðlana og fjölmiðlana veik fyrir þessa myndir. Já. Ekki satt? Já, ég er ekki sérfræðingur fjölmiðlana. Já, við erum búin að missa Fréttablaðið, við erum búin að missa Hringbraut, við erum búin að missa N4, blessunlega hefur samstöðin orðið til, segja sumir. Já, en ég vil alls ekki gera lítið úr þeim sem eru starfandi í fjölmiðlunum í dag. Það er, maður sér alveg að fólk er að leggja sig fram alveg á öllum vígstöðum þar. En þarna einmitt skiptir auðvitað gríðarlega miklu máli þáttur fjölmiðlana að koma þessum upplýsingum á framfæri og veita þetta aðhald sem er bara mjög mikilvægt fyrir lýðræði. Einmitt. Áður en ég kveði Eva, takk fyrir að koma til okkar. Þá langar mig að kannski rétt í lokin að spyrja þig hvernig þú skýrir uppgang Miðflokksins. Þetta er þriðji stærsti flokkur Íslendinga núna, samkvæmt skoðanakönnunum, 13-14%. Og þarna á í hlut maður sem íslenska þjóðin hélt að hún hefði blásið út af leikvanginum í kjölfar Panamaskjálana, líkt og stór hluti íslensku þjóðarinnar hélt að Bjarni Benediktsson
hefði verið blásinn út af leikvanginu þá sem einnig í Panamaskjölunum. Neykslismál Bjarna fyrir eftir í hvernig þú telur en svona 9-10 upp í 20 sem hafa vorið fréttaefni. Hvað að gerast með miðflokkin? Ég held að hans aukning í skoðanakönnunum sé fyrst og fremst að hann að taka frá sjálfstæðisflokknum. Það tap sjálfstæðisflokksins fer mikið yfir á miðflokkin. Hvaða hluta? Miðflokkurinn hefur náttúrulega verið... Í hvað sækir hann? Miðflokkurinn hefur verið svolítið að marka sér stöðu sem flokkur sem vil reka harða stefnu í innflytjendamálum. Hefur verið að marka sér stöðu sem svona íhaldsflokkur að því leiti að það er að segja að við skulum leggja áherslu á þjóðurnisleg gildi og venda íslenska menningu og fleiri þeim dúr og þar í þeim könnunum eða gögnum sem ég hef séð að þá sér maður að stór hluti að fylgi miðflokksins kemur frá sjálfstæðisflokknum og þannig að og svo sjáum við núna að sjálfstæðisflokkurinn farin að tala eða það er fleiri í sjálfstæðisflokkurinn sem farin að tala í þess að veru þar að segja að við þurfum að reka harðari stefnu í innflytjendamálum og mögulega þeir að reyna að vinna þess að tilbaka það fylgi. Heldur þetta hafi verið meðvitað viðbragð hjá Bjarna þegar hann fór að tala um hörmung á Austurvelli, tjaldbúðirnar og allt það? Þú voru eiginlega að spyrja Bjarna hvort það hafi verið meðvitað viðbragð eða ekki en við sjáum að þarna eru þessir tveir flokkar að bítast fylgi og en svo aftur bara svo við komum að því sem vorum að ræða í upphafi að skoðanakannanir að þessum tímapunkti er ekki spá úrslit kosninga. Nei. En kannski allra síðasta spurning, kemur það þér óvart að yfir 40 manns hafi mótmælt Bjarna með undirskrift á Íslandi? Nei, sjálfur sér ekki, bara hann búin að vera umdeildur svo lengi og ég held ég örugglega alveg haldið fram að þessir sem að skrifa undir þennan undirskriftarlista sem er kannski 15% kosninga bara einstaklinga sé ekki stuðningsfólk sjálfstæðisflokksins og mögulega verði þetta til þess að þjappa bara ræðarnar innan flokksins þjappunum á bakvið sinn formann en nei, þetta komur ekki á orð bara með hvernig umræðan hefur verið í mörg ár. Kæra þakkir fyrir komuna. Eva H. Önnudóttir, stjórnmálaræðingur. Og næsta dagskrá þingmaður VG fyrrum sem breyttist í Pírata. Þetta sagði ég ykkur, sagði hann á sínu tíma og kannski spá hans að ganga eftir. 60% Eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Á stundum leiðum okkur hér við Rauðaborðið að vera með eins konar þemu í þáttunum. Fyrir vikunni að þá var svona fjármálin, efnahagsmálin, ríkisfjármálin og Seðlabankinn svona þema í þætti. Ég ræddi við Ásgeir Brynjar Torfason sem er ritstjóri Vísbendingar, fekk hann hingað vegna þess að fjármálaáætlun, hún var lögð fram í vikunni og við vorum svona að reyna að ráða í það hvað svona stefna það væri verið að reka þar. Það sem er mest sláandi er að þrátt fyrir að það sé mikil verðbólga og það sé mikil kraftur í atvinnulífinu og efnahagslífinu, það er mikil hagvöxtur sem sló upp í 9% í fyrra og verður náttúrulega ekki samur í ár en töluverður samt. Að þá ætla stjórnvöld að reka ríkissjóð með halla sem að ég held að sé bara ekki til í neinum bókum að það sé gáfulegt en samt voruð að kynna fjármálaáætlun og þeir ætla með halla alveg til 2029 eiginlega út næsta kjörtímabil í tíð næstu ríkisstjórnar. Þetta var svona upphafspunkturinn af samtali mínu við Ásgeir Brynjar en svo fórum við náttúrulega svolítið út í það að ráða í stjórnmálastefnuna og velta fyrir okkur. Hvernig stendur á því að hér á Íslandi láta stjórnvöld, Seðlabankinn, fræðasamfélagið eins og að nýfrjálshyggjan sé gagnheil og góð stjórnarstefna sem að muni færa okkur lukku á meðan að eiginlega fólk allstar í heiminum, jafnvel inn í gömlum dómkirkjum nýfrjálshyggjunar hafa löngu afskrifað þessa stefnu
og menn eru jafnvel farnir að tala það að við séum ekki bara farin út úr tímabili nýfrjálshyggjunar og ekki bara út úr tímabili svona eftir nýfrjálshyggju árana, heldur séu við komin inn á eitthvað allt annað tímabil. En það eins og öll póstskip sökkvi í hafi á leiðinni til Íslands og þessar fréttir berast allavega ekki upp í Valhöll og ekki niður í Stjórnarráð og ekki á Kalkosveginn. En við skulum heyra hvernig spjall okkar Ásgeir Brynjars fór að þessu sinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, við ætlum að horfa á heiminn svolítið út frá fjármálum og efnahagslífinu okkar og fjármálaáætlun sem var kynnt í vikunni. Ásgeir Brynjar Torfason, velkomin. Sérfræðingur í fjármálum og ritstjóri Vísbendingar. Já. Herðu, voru eitthvað tíðindi í þessari fjármálaáætlun? Við fjöllum aðeins í gær um alþjóðlega lágmarksskatt á fyrirtæki. Það hafði ekki verið áður í áætluninni, en hvað var eitthvað annað sem að... Nei, þetta var nú fyrir baráttu Afríkuríkja held ég og fleiri svona sem að þessi lágmarksskattur hefur komist á gegnum Sameinuðu þjóðirnar og inn í OECD og já, það er svo sem fallegt að Ísland ætli að nýta sér það til að reyna að ná aðeins meira af stóriðju fyrirtækjunum sem að nýta sér hér að koma úr. Flestlönd tóku þetta upp síðustu áramót, við ætlum að taka þetta upp næstu áramót. Já. Þannig að við gefum stórfyrirtækjunum 1 ár. Við erum svo mild í að eins og þegar með þessi sem fór að flytja inn tóbakspúðana fyrir unglinga, þeir þurftu að fá 4 ár til að aðlaga sig að minnkuðum hagnaði áður en það væri hægt að setja á hömlur að mætti auglýsa þetta í litskruðum barnaumbúðum við kassan. Þetta haldi áfram að skaða heilsu unglinga þangað til. Já, það verður að taka til. Kannt þú að meta það hvað þetta geti skilað Íslendingum þessi lágmarksskattur þannig? Nei, það er svolítið erfitt að... Það er líklega engin sem getur spáð fyrir. Nei, ef ég sem fyrrum fjármálaráðsmaður, kosin af þinginu þegar við vorum að búa þetta voru ný lög og svona, að þá er eiginlega veldur mér smá áhyggjum, sérstaklega í þessu efnahagsástandi núna og þessari verðbólgu, að sjá eiginlega þetta birtast núna, ég svo sem bara rétt, og þetta kom bara fyrir 2 dögum, en við erum að bíða eftir áliti fjármálaráðs sem kemur innan 2 vikna, en þeir skila þessu 2 vikum og seint inn í þingi og þetta virðist mér núna vera orðið einhvers konar svona forfjárlög og í staðin fyrir að vera stefnumótandi plagg og það sem liggur fyrir það er, þú veist, það er tryggt þannig að það verður alltaf áfram að byggja spítalan, en svo er þetta svona, og við skiptum út almannavarnarhúsinu fyrir þjóðarhöll. Þetta er eins og svona var verið að gera fyrir fjárlög í gamla kerfinu, lauminn við þurfum að koma inn einni brú hér eða mínu kjördæmi. Já. En það sem að mér fannst skrítið þegar ég var að hlusta á það, var að þeir ætla að reka ríkissjóð með halla eða þau, hvað til 2028? Já, eiginlega 2029, Þú veist, þetta er... Mér finnst það eitthvað bara, ég segi ekki ég hef bara orðið bara hissa, en ég var samt svona... Býtu, hvað er þetta? Er ekki verðbólga og er ekki allt bara blúsandi þensla og má þetta reka þá ríkissjóð bara með halla? Og alveg út yfir lok næsta kjörtímabil. Þetta er það sem ég er að segja, það sé búið að grafa undan hugmyndinni með fjármálastefnur og fjármálaáætlun og þetta sem önnur lönd gera, svona 5 ára eða lengri, 7 ára er í Evrópusambandinu, að þannig er þetta bara orðið svona tól til að ýta á undan sér kostnaðinum við kosningarloforðin á næsta ári og dreifa því yfir á þannig að allt næsta kjörtímabil sé núna planerað inn í hallarekstur af því að menn vil ekki hækka skatta. Það er og Bloomberg skrifa þetta bara, ég veit ekki, þú veist, á miklu heilbrigðari háttheldur en íslenski fjölmiðlar sem eru meðverkir í umfjölluninu á þessu, nema það náttúrulega heimildin kemur út á morgun, það sem kemur greining á þessu og við munum vera með líka vísbendingu greiningar á þessu, en Bloomberg skrifa bara það er frestað að ná jöfnuði ríkisfjármálunum 2 ár frá 2007 til 2009 og jafnvel þó, og þetta er svona kurteislega orðað á enskunni, jafnvel þó að ríkisstjórnin segist vera að berjast á móti verðbólgunni
það er ekki sagt beint út, þá hún að kynda undir hann áfram með þessum hallarekstur áfram. Sko. Það hlýtur að vera í verðbólgu og svona þenslu að ef þú rekur ríkissjóð með halla, þá ertu að ýta undir, þú ert ekki að bregðast við. Þetta er eiginlega, ég held þessi kent orðið bara í grunnskóla að í góðari að þá á ríkissjóður að vera með afgang. En í kreppu að þá máttu reka með halla. Já, ég meina, og það er vandinn svo sem að því að nú eru vorfundinir í Washington, sko, þetta er svo sem alþekkt vandamál eftir COVID-ið þegar það mátti eyða, að þá hefur svona lekið út áfram og verið erfiðar að skrúa fyrir alla. Það er kannski skiljanlegir í löndum sem að ekki hafa náð svona viðlíka viðspyrnu og Ísland. Það var fyrst og fremst slökkt á ferðaþjónustuna á Íslandi og svo bara þegar COVID hættir þá bara kveiknar á hann aftur og við erum bara í betri máli heldur við vorum áður. Þannig það er eiginlega ekkert, það er ekkert að tala í dag og enn síður til ásins 2009 að við séum eitthvað að vinna úr COVID. Nei, þetta er bara vangeta í stýringu efnahagsmála á stjórnmálalega sviðinu og inn í ráðuneytinu að taka á þessum útgjöldum. Það er að segja með því að annarkvort af aukatekjurnar. Þannig við erum þá með stjórnvöld, það sem annars vegar þau bara get ekki hækka skatta. Þau verða að hækka skatta, ég meina með þess að Bloomberg veit það. Þau bara geta ekki. Og þau svara þá bara Bloomberg og bara, ég veit að ég á að gera það en bara ég geta ekki. Því að það er bara innbyggt inn í stjórnmála og kultúr flokksins míns og erindi mitt í pólitíka, ég bara geta ekki. En hins vegar verði ég að nota útgjöld ríkisins til að kaupa mér atkvæði, annars kýs fólk mig ekki og ég bara missi öll völd. Þannig að ég verða að hækka útgjöldin en ég get ekki hækka tekjurnar og þess vegna verði ég bara að reka þetta með alla. Og þetta er bara stjórnmálaleg staðreynd og þú eru bara sagt það. Þú eru bara, í íslenska þjóðinu eru bara sagt það. Og þá er það sem mér þykir mjög leitt að segja að lögin opinber fjármál og þessi hugmyndum fjármálaáætlun og fjármálastefnur, það er bara búið að útvatna það og grafa undan því og með því að og það sem er alvarlegast við þetta, ef fólki sem er að ákveða þetta og kynna þetta áttar sig ekki á því afleiðingarnar af þessu að það að auka ekki tekju öflunina sem að myndi draga úr þenslu líka og hjálpa til við verðbólguna og koma jafnvægi á ríkissjóð þannig að hann væri ekki að kynna undir verðbólguna að líka í þessum háu vöxtum og Bloomberg kom þessu að svona í aukasetningu í lok sinnar stuttu fréttar þetta svo þjóð sem í vestur Evrópu berst við hæstan vaxtakostnað á lántökum ríkissjóðs. Maður sá bara hvernig... Ég var eitthvað að leika mér að þessum daginn og vaxtakostnaður okkar að Ítalarnir sem að skulda miklu meira sem hlutu alltaf af landsframleiðslu að þeir eru að borga helmingi minna hlutu alltaf sinni landsframleiðslu í vexti. Þannig að ástandið á Íslandi í vaxtagreiðslunni er svipað og ég man ekki hvað Ítali hefði skuldað helmingi meira. Rúmlega það. Og þetta er ég meina samanburðurinn okkar. Við borgum meira í vexti heldur Grikkir. Sem hlutfall af útgjöldunum. Og samt leyfa menn sér að kynna ríkissjóð með halla. Og auka enn á hallan. Ég segjast við að draga úr hallanum með við síðast ár Það er að auka minna en síðast. Þannig að þetta er bara skattlagning á börnum okkar. Þetta er svo fyllibita sem að drekkur heila vodka á dag og hafði drukkið bara halva fyrir 10 árum og er að segja það að ætla bara að drekka eina vodka og 3 svona flugvélarflöskur en það sem minni aukning heldur hann hafi verið áður en hún er samt alltaf að drekka meira. Og þetta er sama og er orðfærið varðandi verðbólguna að hún sé nú á niðurleið hún er 6,8% fór upp úr 6,6 en meina 6,8% verðbólga er gífurlega mikil verðbólga. Það er ekki eins og verð sé fara að lækka. Verðið er bara ekki að hækka eins og rosalega mikið eins og toppurinn í fyrra. Hún er meiri í Tyrklandi og Rúmeníu held ég. En það sem að gerðist sem var líka í Financial Times að hefur ekki gerst áður að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn var mjög harðorður í garð Bandaríkjanna
vegna þeirra hallarekstur sko. Þetta sé orðið svo alvarlegt sko. Og þeir eru sko leiðandi efnaðsíki heiminum, þannig að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn að segja, þið megið ekki vera í svona mikilli eðslu og kyndingun. Það eru með sömu stöðu og skiptir ekki máli hvor flokkuð það er að þeir verða að lækka skatta eða megi ekki hækka þá. Já, þeir eru náttúrulega líka þeir mega heldur ekki dragur útgjöldunum. Þeir eru í hernaðar og það bara þeir eru konur í stríð hér og þar heiminn. Þannig að þeir munu bara auka útgjöldin sín stórkostlega en þeim er algjörlega ómögulegt að hækka skatta. Og þeir eru svo sem líka í heilmiklum útgjöldum bara til að draga heim sko fyrirtæki og það er nú sko hitt stóra málið ef við förum úr þessu en þetta er samt. Ég ætla aðeins að spyrja áður fyrir það. Þetta með að get ekki hækkað skatta en halda áfram útgjöldunum. Og þetta hljómar alltaf eins og ég spurti þessu áður efnaðastefnu Liz Truss sem er það að fjármagna skattalækkanir með hallarekstri og það hefur verið bent á að sjálfstæðismenn verið að stæra sig af því að hafa lækkað skatta ég man ekki hvað talan hjá þeim er 80 eða 90 milljarðar sem að Bjarni hafi sko gefið fólki en hann átti ekki þessa peninga heldur safnar hann eða ríkissjóður safnar bara skuldum til þess að fjármagna skattalækkunina. Þú getur sagt þetta, þetta var COVID og eitthvað svona en þegar upp er staðið þá er þetta eftirgjöf í skattlagningu til hérna betur stöðu og það er náttúrulega fekk bara fallengun í Bretlandi þessi efnaðastefna en hún er ríkjandi hér og það verið að sko veikja tekjugrunnin ekki að styrkja hann, ekki að einu svona viðhaldunum með vextinum og það er sko það er bara mjög alvarlegt ef að sko skilningurinn á mikilvægi efnaðarstýringarinnar er ekki betri en svo og menn myndu fá í bónus með þessum auknu tekjuöfluninni sko útrátt á peningum úr hagkerfinu sem myndi draga úr þensluna og verðbólgunni en í staðin er bara og Gylfi Zoga með grein í misbendingu sem kemur á morgun þetta staðin er bara verið að nota stýrivaxtatækið og hækkun vaxtana sem er bara bitna á ungum fjölskyldum, skuldsettum fjölskyldum, barnafjölskyldum sem þurfa dýrara húsnæði með lánum og stjórnmálin eru ekki að styðja við aðgerðina sem þarf til að draga úr verðbólgunni ná niður vöxtunum og borgar síðan sko háu vextina í fjármagnstekjugjöld fyrir aukna hallareksturinn og aukna skuldsetninguna. Þannig þetta er alveg bara svona það er einhvern veginn það er allt rámt við þetta, það er allt vont við þetta. Það er sem eitt af því að nefndi Bandaríkin og ef maður horfir á sko stöðu stjórnmálana þar og í samanburði við Ísland að þá er það er ljóst að það þarf að hækka tekjurnar. En staðan í skattkerfinu þannig að fólk með millitekjur og þar fyrir neðan, það er ekki hægt að hækka skattana af því að það er búið að aukast skattpinningin á þeim. En fólki sem er þar fyrir ofan, sem er búið að fá léttari skattbyrði og kannski fyrst og fremst sko allra ríkustu, fjármagnseigendurnir og eigendur, allra stærstu fyrirtækina, að þar er engin pólitísku vilji á að hækka skattana af þeim. Það er bara pólitísku ómöguleiki að Sjálfstæðisflokkurinn eða flokkarnir í Bandaríkjunum sem eru náttúrulega reknir meira og minna af ólígörkum þess lands, alveg eins og stjórnmálakerfi Íslandi er einhver liti rekið af ólígörkunum hér, að þá er þeim ómögulegt að hækka þá skatta vegna þess að það er bara pólitískt ómögulegt. Já, nei og sko það verður til einhvers konar svona frekja í því sko að finnast það vera svívirðilegt að setja á sig meiri gjöld fyrir skattar eiga að lækka bara kílómetragjaldi á rafmagnsbílana sko, þú veist sem að eru síðan keyrðir hér á nagladekkjum eru rosalega þungir og spæn upp malbyggi sem kostar milljarða að laga eftir á þú veist það var mótmæli upp í háskóla fyrir að setja á gjöld á bílastæðin þú veist allir háskólanemanir sem búa við það gott af ástanda foreldrarnir keyptu með ríkistyrk rafmagnsbíl til að þau getur farið að þau sko eiga að borga á mánuð eitthvað eins og 2 strætógjöld sko en þá er það alveg svívirleg
frekja að heimta greiðslur fyrir það sko. En bara til að klára alvarleikan með þetta sko, að hérna í þessu sem vorum að tala með að sko að það sem talað mjög mikið núna út í heimi bæði Evrópumannum sjálfbærni skuldana sko, sem að við vorum að reyna að útskýra henni í COVID-19 sko. Þá var allt í lagi að auka skuldirnar að því að það var niðursveifli hagkerfinu og vextinni voru lækkaðir og þannig skuldina voru ódýrar en það sem sko samanburðin á okkur og Bandaríkjunum sem eru með mun meiri skuldir en miklu ódýrari skuldir og eru að nota það sumt í slæman stríðsrekstur en annað í að byggja upp sitt samfélag og draga til landsins framleiðslu og búa til einhvers konar skára velferðarkerfi, barnaheimili og svona þeir eru að byggja upp svoleiðis að þó þeir ná ekki að fara að byggja upp lestarkerfi að þar er hægt að sýna fram á kannski að hinnar auknu skuldir geti verið sjálfbærar vegna vaxtakostnaðar eins og að þetta skili hagkvæmara og betra samfélagi. Hér hjá okkur í þessum mikla hagvexti að vera með hallarekstur sko á ríkissjóði í þessu háa skattaumhverfi það er ekki gott fyrir sjálfbærni skulda að taka ekki á því þó þeir taki þá fram í kynninguna fjármálaáætlunina að frumjöfnu þeir velja svona hvaða hugtök þeir nota og kynna þeir að þetta er svona glæru kynninga hérna þú veist og yfir það sem er stjórnvald að segja að það er allt í mjög góðu standi og það er bara skána undir okkar stjórn það er eiginlega markmið fundarins en það er hallarekstur út allt næsta kjörtímabil þannig að það er bara verið að sko taka hérna kosningalofurinn á vísarað og hérna og jafnvægi verður sko ekki fyrir næsta kjörtímabili búið þetta er það sem við erum að bjóða upp á en það hefur hérna var myndu ný ríkisstjórn var ekki bara í vikunni að minnst að tímaskinni hjá manni tóttuður sambandi maður hérna getur ekki muna eiginlega hvað er langt síðan að Katrín Jakobsdóttir sagði af sér en það var sérst að vera að mynda ríkisstjórn og þar segir hérna nýr forsætisráðherra að markmiðin séu fyrst og fremst það er að ná tökum á innflytjendamálum virkja meira og svolítið orku og ná niður verðbólgu og svo þegar hann ávarpar sitt fólk hérna þá segir hann sko að þetta séu verkefnin og við bara ætlum að halda það út kjörtímabilið og svo fyrir næstu kosningar að þá munum við eftir að hafa sko náð í jafnvægi stöðuleika og hvað kallið allt saman að þá ætlum við að boða skattalækkanir nú hafa komið tími til þess að verðlauna fólk fyrir að hafa tekið þátt í að ná niður verðbólgu þannig að hann er að boða það frekar ykkur skattalækkanir Já, jafnvel þó að Bogi Ágústsson segi fréttinar frá Liz Truss klúðrinu í Bretlandi að þá verða hann var á við sögðum frá því samstöðunni að Bjarni var í á landsfundunum þar sem eina sem að Liz var fór ekki ég held að við séð eitthvað haft eftir honum að honum fannst sko ræða hennar og framganga að vera frábær nei, þetta er svolítið mikið rof á milli þess sem er að gerast út í heimi og búið að vera að gerast út í heimi og þess sem er verið að ræða eins og núna út í Við erum ekki að læra Nei, og það er eins og sé sko ekki eiginlega bara engin samsvörun á milli, þú veist, Alþjóða gjaldeyrisjóðurinn gagnrýnir hér í skýrslum, efnahagsskýrslum loftslagsmarkmiðum að loftslagsmarkmiðum sé ekki náð og þá á að fara að virkja meira þú veist, en þó að það sé búið að styðja við rafmagnsbílakaup úr ríkissjóði að þá er samt útblásturinn aukast sko og það er ekki lausnin á loftslagsvandanum eða vandanum við líffræðilegan fjölbreytileika að bara virkja meira. Við vorum með tvær greinar rammaáætlun og orkunýtingu, þú veist, það er þetta að nýta betur orkuna, það er þetta auðvitað þarf að virkja eitthvað, þú veist, en það er hvernig hún er nýtt, hvernig dreifingin á hún er, hvernig töpin og allt þetta, þú veist, það bara að sko gera svo margt annað heldur en að og það er engin trygging að fleiri virkjanir skili sko orkuskiptum og alls ekki erum við að sjá minnkað
lofslagsfótspor sem að, þú veist, bankar og seðlabankar, þú veist að tala hérna við fjármálastöðleika seðlabankstjóran áðan, mjög mikil umræða úti hvernig bankar og seðlabankar að taka á lofslagsmálunum, sjá til þess að vera ekki að lána í mengandi og í tengslu við vorfundin í Mósnarni verið að tala endurhugsun hagfræðinnar. Þú veist, meðan við hér erum ekki byrjuð að ná nema hérna við rauðaborðið umræðinu endurhugsun hagfræðinnar að því að heimurinn búin að breytast rosalega mikið á síðustu árum að það meira sér Gordon Brown var að segja þarna á einu fundunum sem ég var að horfa á í streymi frá Washington að við varum komin í post nýfrjálsíkjuna eða eftir nýfrjálsíkjutíma núna og að merkantilismin væri að koma og taka yfir skapar stefnan held ég heiti, svona gammal þar segja, þú veist, Bandaríkin svona síðustu kongarnir í Evrópu voru að reka margfalda á innflutning á hráefni frá Kína. Einokuna verslunin Danakonungs var svona hluti af þessari stefnu. Að þú veist, heimurinn sé að skiptast upp í svona það hvernig Indland og Kína að stækka, þú veist að við erum að horfa á hvað Evrópa að byrta mjög merkilega skýrslur núna Enrico Letta var að koma með samkeppnishæfni Evrópu, svo Draghi að koma með aðra skýrslu, þetta það sem að fókusin á og byrja og hver okkar iðnaðarstefna, atvinnustefna eða fókus á samkeppnishæfni hjá okkur í þessum gjörbreytta heimi. Við erum að keyra á sama prógrami og bara gera aftur eitthvað sem við erum búin að gera áður. Ég meina það sem Bjarni lagði áherslu á að við erum að ná tökum á innflytjendum og ég hef nú oft sagt að hérna ég bara næ ekki alveg hvað verið að tala Við keyrum hagvöxtinn áfram á innflyttu vinnuafli. Og það verið þá þetta ákvörðun að fækka innflytjendum sem þá ákvörðun að keyra Ísland niður í einhverja svona samdráttartímabil. Þetta leið til þess að styrkja innviðina að í staðin fyrir að stækka innviðina að fækka fólkinu ég veit ekki hvort að svo stefna sér til í hagfræðinni þannig maður nærir ekki alveg hvað átt við en maður reiknar með því að hann sé bara reyna að spila inn á einhverja svona hugmyndur að okkur stafi ykkur ógn af útlendingum og brimvörnin okkar í gagnvart þeirri ógn sé Sjálfstæðisflokkurinn og hann. En síðan talar orku og þar erum við talað að við verum að virkja upp í orkuskiptin. Einhver leyti hefur maður á tilfinningunni að þetta sé svona tækifæri til þess að fjölga framleiðendum orku á Íslandi. Að kannski segjum að af allri þeirri orku sem reiknað að þurfi, þá geti kannski helmingurinn verið utan Landsvirkjunar og opinbera fyrirtækja og þá aukist svona hlutdeild einkafyrirtækja inn í orkugeiranum. Mér finnst það svona að því að þessu Sjálfstæðisflokkurinn talar að þetta sé eiginlega svona verið að svona eins og oft gert í sambandi við einkavæðingu í heilbrigðiskerfinu eða menntakerfinu, þetta sé fyrst og fremst svona að horta á þetta sem tækifæri til þess að riðla einhverju kerfi til þess að auka hlut Það var fréttir í vikunum að vera komin á Kauphöll með rafmagn það aftur bendi á það nú búin að vera margar ára saga yfir stóra skandala í Nordpool Kauphöllin á Norðurlöndunum með viðskipti með raforku þar sem áttu að vera svona það eru nokkrum skandölum bara síðan ég bjó í Skandinavíu þar sem voru fyrirtæki sem voru að selja raforku og reyna að markasetja þá raforku sem einhvern veginn betri en voru raun og veru bara að svíkja pening út úr fólki. Þarna væntanlega verið að fara að búa til það sem að orkumálastjóri var að vara við orkumálastjóri sem í leyfi ekki sá sem er settur núna að heimilin myndi þurfa að fara að keppa við Bitcoin eða rafmynta sýndaregna það er hætt á því að það verði til svona eins og einhverjir heilsalar af rafmagni sem að kaupa framleiðendum og geta haldið orkunni hjá sér og búið til skort og til sem að muni hækka verð og þá dembaður henni út eins og fara bara í þann leik sem Enron var í Kaliforníu.
En sko þetta ég meina, og þarna búið að vera aðgerðir ríkissjóðan úti við að afskipti inn á þennan orkumarkað sem fór úr böndunum við stríðið og olli hita kostnaðaraukningu á fólki svo miklu að það skapaði lífskjarakrísu, þannig að útgjöld ríkissjóðana þar fóru í þetta og búið að jafna og núna ná verðbólgunni niður, ná þeim útgjöldum tilbaka hækka og það fjárfestingar átak í gangi við einangra hús betur til að spara orku, þú veist þannig að þetta eins og að vera að horfa á einhverja svarthvíta gamla bíómynd hér þegar að þú veist heimurinn í kring í lit og búin að fara í 3 seríur fram í tíman. Þöglumyndir og talandi orkusparnað, ég talaði við Jón Kristinsson, arkitekt sem hefur starfað alla sína tíð í Hollandi, hefur búið til fundið upp, hann uppfinningamaður, það eitt sem að Íslendingar getur gert, tekið upp gluggan hans og opnan hans og notað bara fjórðungina þeirri orku sem að við notum í dag. En að því þú nefndir samkeppnishæfni Evrópu, að því að Evrópa bara í kreppu, í vanda, Þýskaland í miklu vanda, það að missa orkuna frá Rússlandi hefur haft afleiðingar í Evrópu. Það var líka verið að því að við nefndum með Bjarna og innflytjendur að það stundum verið bent á það að samkeppnishæfni Bandaríkjanna meðal annars betri vegna þess að þar koma fleiri innflytjendur inn og það svona eðlilegri aldurskurva á íbúunum heldur en í Evrópu. Hvað eru menn að velta fyrir sér í sambandi við samkeppnishæfni Evrópu sem náttúrulega, þetta bara getur verið alþjóða pólitískt mál líka, hvernig Evrópa upplifir stöðu sína í heimi þar sem Bandaríkin og Kína og fleiri þar sem að vera margpóla heimur og hvort að Evrópa sé orðið svo veik að hún sogist bara inn í það að vera bakgarður Bandaríkjanna, vera svo veik. Því ef hún efnaðslega veik, þá ólíklegt að hún geti mótað sér einhverja svona sjálfstæða, alþjóðlega pólitíska stefnu. Því maður sér ekki alltaf að hagsmunir Evrópu og Bandaríkjanna fari saman. Nei, og maður sér vist svona rof þar á milli núna. Þegar eftir þessa sem var kallað verðbólgu minnkunar löggjöfin hjá Biden sem var samt mjög mikið líka loftslagsumbreytingar stefna og svona verið að setja upp svolítið mótvægi við Kína, þar að segja fá framleiðslu heim til Bandaríkjanna sem hafi verið byggja upp innviði og reyna að styrkja svona grund efnahagslífsins á svona miðja 20. aldarinnar sjónarmiðum. Já, bara ríkistyrktar verksmiðjubyggingar fyrir örgjörfa og þú veist, ég meina við erum búin að vera með ríkistyrkta Tesla-kaup eða rafmagnsbíla-kaup, þú veist, en þetta til að ná fram umbreytingunni. Síðan núna verið að náttúrulega vara við því að þau verða að vera sanngjörn umbreyting. Núna á að fara að setja á kílómetragjald og á bílana að þá og svo jafnvel skatt eða mengunar á bensínbílana. Þá verður eins og gerðist í Fraklandi gulu vestin, þú veist, ef þú ætlar að láta neðri helmingin sem hefur ekki efna og uppfæra bílinn sinni rafmagnsbíl, allt í einu að láta hann fara bara, þú veist, það þetta sem verið að vinna rosalega mikið gegn í öllum aðgjörunum úti, bæði Evrópu meiri sér í COVID fóru þeir í svona sérstaka fjárfestingu dreift á þau ríkin sem mest þurft á því að halda úr sameiginlegum sjóðum Evrópusambandsins til þess að gera svona resolution and recovery, til þess að verða svona sterkari samfélög og komast sterkari út úr COVID-inu og nú verið að tala að því það rennur út 2026 að það verið að tala við þurfum að framlengja það í nýju umhverfi og næstu kynslóðar hugmyndina sem var sérstaklega bent gegn því að minnka atvinnuleysi yngra fólks og menntun. Þú veist, þannig að það er rosalega mikil gerjun, það er punkturinn minn. Við búum í svo breyttum heimi núna út af þessum stríðsátökum út allt og út af loftslagsvánni. Það er verið að beita
ríkisfjármálunum, opinberum fjármálunum og aðgerðunum á móti í að reyna að fá það til uppbyggingar og betra samfélagi og öðruvísi samfélagi heldur en að því það búið að sjá eins og þegar Gordon Brown fann að segja hérna nýfrjálshyggju tíminn, þú veist, eftir nýfrjálshyggju tíminn liðin undir líka sko og hér eru við að keyra. Og hvað heitir sá tími sem við tekum við þá? Já, hann var að vara við að þá værum við eins og við værum að fara inn í þennan merkantilisma, það er að segja það sem að kannski vegna þess að það hefur ekkert verið rætt það hvert við ættum að fara. Ég hef stundum verið að benda á þetta hérna. Já. Að pólitíkin og svona pólitísk umræða snýst æminna það eða þegar maður eftir halda því fram að það hefur verið alveg aftur til 1980 og þá hefur stjórnmálum breytt eðli. Áður var þetta umræðum það hvers konar samfélag við vildum byggja upp en síðan hugmyndin sú að þetta samfélag við eigum ekki að hugsa það en það ekki hlutverk sko við pólitíska sviðs að ákveða hvernig framtíðin að vera. Framtíðin kemur til okkar fyrir snilli frumkvöðla og frjálsrar markaðar sem í annað orði yfir bara hinn ríku sem að völdinlega ríku og þau munu færa okkur hérna góðu framtíð og þetta hrynur 2008 síðan kemur tímabil eftir frjálshyggjutímans hann ekki að meina það, Brown að það þá 2008 til 2024 og það það sem verið að zombie nýfrjálshyggjan einhvern veginn en þá pólitísku átökin snýrst ekki það hvaða samfélagssáttmáli ætti að koma í staðinn heldur var það svolítið þannig að sko stjórnmálin áhersla þeirra á að ekki vera að tala hvers svona samfélag við viljum heldur að það veri þeirra hlutverk að verja okkur fyrir ykkur ógn, hvort sem að það er jarðeldar eða heimsfaraldur eða verðbólga eða innflytjendur eða bara eitthvað að sú stjórnmála hefð eða kultúr að hann var ófær það að búa til nýjan samfélagssáttmála, hvað við vildum hafa sem samfélagssáttmála þegar nýfrjálshyggjan sannarlega hrunin og þá situm við náttúrulega uppi með mekanisman sem vendastefna, efnahagsleg vendastefna, óttastefna. Já, en sko það var eiginlega við má síðan vísi annan sko, þú veist, að því umræðan þarna við þurfum að vinna á móti þessu auðvitað þarf að setja upp einhverja tolla varðandi til dæmis að skattleggja óhreint stál á móti grænustáli og þetta allt saman og það sem er flutt, þú veist, kolefnissporið af því sem er flutt, þetta er verið að þróa bara staðala líka til að standa reikningsskil á þessum kostnaði af því að þetta er lagfæringin á þessu sem fór úr böndunum í svona ofur fjármálavæðingunni og þessum frjálsa tíma sem við lifum en sko og notabenni það verða að tala að vinna á móti því líka að þessir tollar og þessi svona verndar hugmyndir leiði til sko herra verðstátt til fólks þannig að þetta geti ítt undir verðbólgu hún aðeins farin að fara upp aftur í Bandaríkjunum þarna er umræðan mjög mikil síðan er hinn hlutin. En þú ert að vísa í umræðu sem er að vara við hvert við erum að fara að óbreyttu en að við erum að fara að þanga samt að óbreyttu þannig þetta er eiginlega bara gagnrýnisraddir innan úr kerfinu sem að segja það sem ég var að reyna með þessum að draga þetta svona upp er kannski afleiðing þess að það er ekkert búið að ákveða hvert við erum að fara við erum alltaf bara að bregðast við ykkur í ógn og stjórnmálastéttin okkar lifir á því að við erum alltaf að venda okkur fyrir ykkur ógn og kannski er það líka vegna þess að fólk óttast að því að svarið liggur náttúrulega í augum uppi hvernig samfélagssáttmálinn ætti að líta út og hann hljóma bara eins og bara sósíalismi bara aukin jöfnuður og auki hlutverk sko félagsleira sjónarmiða en það er enginn í stjórntækinu sem að þorir að segja það vegna þess að það er búið að henda allur sósíalistunum í skottið. Já, og þá kemur það hinu erindinu, þetta voru nú sko, langir fundir, 2 daga en mér fannst svona einna merkilegast þetta annars vegar sem Gordon Brown sagði og hins vegar það sem Angus Deaton sagði sem er hagfræðingur sem ég hef nefnt hérna áður og fekk Nóbelsverðlaunum fyrir nokkrum árum. Skoti og hefur mikið fjallað með hann sem ójöfnuð. Já, og velgiftur maður. Sonur kólaverkamanns frá Írlandi Avans var það, og hann er búin að vera að rannsaka sko ójöfnuðin og sko seðlabankur út í heim eru farin að tala ójöfnuðin og þeirra aðgerðið það þurfa að taka til ójöfnaðar áhrifana af því sem þeir eru að gera.
og Gylfi Sóka bendir á því greininni sem kemur út á morgun að þessi óæskilegu hliðaráhrif eins og það heitir á hagfræðimáli þar að segja, þegar stjórnmálinn gerir ekki sitt, Seðlabankinn hækkar bara vextina, hann lendir á bara skattlagning á ungum barnafjölskyldum eða skuldsettum heimilum og svo náttúrulega hér á landi leigjendunum öllum sem eru með verðtryggða leigusamning og borga að það sem Angus sýndi fram á þarna í raun og veru munin á milli í bandarísku samfélagi, heilsu að því nú sko lífslíkur bandaríkjamanna bara á síðustu 10 árum farnar að fara niður á við sem aldrei gerst í heimsögunni áður og bandaríkjamenn orðnir svona neðstir í samanburðinu með 20 þjóðir, þetta voru mjög lýsandi svona línurrit hjá honum og svo tók hann bara einfalda skiptingu, þriðjungurinn í bandaríkjunum sem með sko háskólapróf, bara fyrstu gráðu háskólapróf og svo 2/3 sem eru minna menntað að þar bara gapið ennþá rosalega að sem sagt efsti þriðjungurinn í bandaríkjunum fylgir svona Evrópulöndum og öðrum löndum en samt með þessa minnkuðu lífslíku núna undir lokin meðan að sko að 2/3 neðri helmingar landsins eru bara á einhverjum allt öðrum stað og sko rapi lífslíku og þetta náttúrulega sko eitt skýrasta dæmið af afleiðingum þess að hafa svona mikinn ójöfnuð, vaxandi ójöfnuð og sko bara til að Það kapitalismin tortími sjálfur sér. Já, og það sem mér finnst ógnvænlegt ef maður skoðar og það búið að vera... Og hann drepur allt á leiðinni, sko. Já, og sko, að því ég veist að ég fylgist mikið með Evrópu og það sem ég var að reyna að gera þar í vandanum þar, en mér finnst á margan hátt þó að heildartölunar okkar séu góðar, þá viss merkjum að við séum þarna nær Bandaríkjunum í þessum ójöfnuð þar að sjá milli þess ekki varðandi heilsuna og lífslíkunar en hins vegar varðandi það að neðri helmingurinn allavega, ég ætla ekki að segja 2/3 en sem neðri helmingur sem sko að berjast í bökkum að ná endum saman á móti efri helmingnum sem hefur það svo gott og þarf ekki að borga neina meiri skatta og bara fær ríkistyrk til að kaupa rafmagnsbíl nr. 2 og þú veist Sjáuðu ekki veislunarstrákar og þarna að verða svo mikið gap og það bent á þetta í greinum hjá okkur í síðustu viku og sem kemur þessari viku varðandi það sem var samið í lífskjarasamningunum 2019 sko. Þú veist, verðarlega búið að hækka hér á tíma ríkisstjórnar þessar tveggja ríkisstjórnar fram að þessari sem núna ef maður á að tala um þetta sem ólíka ríkisstjórnir eða sömu 40% hækkun og svo ekki gert það sem lagt upp með í lífskjarasamningunum varðandi að slá á verðtrygginguna og kostnaðin heldur og svo komið núna einhver skýrsla, þú veist, mörgum árum setna og hún ekki að fara að lækka verðbólgun í sjálfu sér, þú breyti mælingunni aðeins á þannig að það alltaf verið að gera eitthvað svona smárettingar sko nokkurum árum of seint og vandinn sko eykst og það eiginlega síðasta sem ég myndi nefna sem birtingamynd á þessu að það búin að vera greinar sko hjá mér Gylfi Magnússon sko hvernig fækkun og ég held að tala við hann Araklang, hann var með mjög merkilega rannsókn upp í háskóla sem var kynnt á því sko að frjósemi hér á landi fæðingatíðni hefur bara hrapað á síðustu einum áratug og svo mikið núna nýjasta árið sem hefur verið byrtið 2022 og það svo mikið fall frá 2021 að það verið mjög forðilegt að sjá tölurnar þeir ljóta nú að geta afgreitt þær fyrir 2023 og ef að þetta heldur áfram að þá þetta bara stórkostleg breyting. Já og það sko við vorum með yfir 2 við vorum með meira barnegnum heldur en Evrópa bara 2012 sko. Þannig á áratug erum við komið niður í rétt rúmlega 1,5 barn. Það eitthvað við þessar breytingar sem að eins og stundum það kemur einhver skoðanakönnun og hún svona skjön, þá viljum að sjá næstu að því að til dæmis hafði þjóðskrá talið vittlust fjölda Íslendinga og munaði mest innflytjendur sem höfðu flutt í burtu sem eru á vinnualdri og þar af leiðandi sko barneigna aldri
að því að breytingi var svo mikil sko, að mér fannst en hins vegar þú horfið við 10 ára tímabil þá alveg augljóst hvað að gerast og það sem að ef við ætlum þá verður kynslóðun að fækka þannig að það verður 1000 í einni kynslóð, þá verður 750 í næstu og svo heldur þetta áfram og við erum komnir í stöðu Færeyja eftir 100 ár við verðum 455.000 Já, sérstaklega að herða á innflytjum loka landa, því þaðan hefur fjöldin komið og sko nú að koma líka svona tölur frá Japan þar sem að þetta búið að vera í nokkra áratugi svona hérna fækkun og fólk ekki eignast börn og hagkerfi ekki að vaksa í stærð og það bara svona hrun fyrir sjálflega þar sem en það sem ég ætla að benda úr sem kom í rannsókninni sem var ekki greinin hjá Gylfa rannsókninni hjá Ara að sko munurinn á barneignum í efri það voru í efri 15 sem 20% velstæðu er ekkert mikið hrun í þessu en í lægsta 15 20% tekju lægstu að þar bara það er 500% munur þannig á milli af því að þú bara reynilega getur ekki haft efna og eignast börn á Íslandi út frá hvernig kerfið Já, við erum komin í þangað sem að við Íslendingar þekki vel, við vorum með þetta í vistaböndunum og vinnuhjúa kerfinu, þar sem að vinnuhjúum var meinað að eignast börn, en fátæku þeir fengu ekki eignast börn og var gert með því að það var ólöglegt eignast börn utan hjónabands og svo getur lent í því að þau verið bara drekkt fyrir það, en þú fékkst ekki að giftast að þau áttir ekki neitt. Og ég bara draga þetta upp, þannig að við höfum verið þarna, því að Gordon Brown að tala að við séum að fara hraðalega tilbaka og það var fleiri verið að benda þetta, Piketty hefur að benda á þetta, við erum að komin yfir við erum komin aftur fyrir kapitalismann, það tímabil, að við erum að sigla inn í svona lénsveldi þar sem að þeir sem að fljóta ofan á eru raunverulega bara blóðmjólka restina og lifa einhverju allt öðrum veruleika og sjá bara fyrir sér veislu og skilja og nýta á það sem bara ég sá orð í fyrsta skipti langa tíma daginn, það var vinstra væl þeir verið að benda á háskan í stjórnarstofnunni vinstra væl ég meina það er minni svona eftirspurn eftir að fá mig inn og rúfa því það greinilega þykir ég vera með eitthvað en sko alvarleikin í þessu er gífurlegur varðandi samfélagsupplýsing það verið það er ekki bara verið að misþyrma lífskjörum fólks heldur að vera að svifta fólkið og samfélagið framtíðinni því að ef þú ert í þeirri stöðu að þú telur þig ekki bara geta eignast börn að það sé bara ekki þér í boði að þá er náttúrulega verið að bara eyðileggja þitt líf og það er náttúrulega verið að eyðileggja samfélagið. Já, nákvæmlega, og samfélagin eins og Bretland sem hafa verið í sinni krísu hafa verið að líta til Norðurlandana og uppbyggingunum því, hafa verið að lýsa Biden að fara að byggja upp barnaheimili, til þess að fá betra vinnuafl sem getur komið í vinnun og með börnin í leikskóla og skóla. Og bara sama og þú veist uppbygging velferðarsamfélagsins í Skandinavíu er svona þekkt dæmum sem en við erum einhvern veginn þarna farin í þú veist, meiri nýfrjálshyggju þegar að þeir verða að tala út í Bandaríkjunum að eftir nýfrjálshyggjan sé horfin og við þurfum að endurhugsun á hagfræðinni og þá erum við og við fáum bara tölur skilur frá húsnæðis- og mannvirkjastofnun og húsnæðismálinu sem koma þess að því í lokin að meiri hlutin af nýjum íbúðum eru keypt sem önnur, þriðja, fjórða íbúð þannig að þú veist eftir 15-urinn eru að kaupa leigu íbúð með 2-3 fyrir börnin sín og láta leigjenduna borga niður láni þú veist, þetta er kerfi samfélagsuppbyggingakerfi sem er búið að verða byggt upp hér og verða til á og stjórnvöld verja þetta kerfi. Já, og ég meina stjórnvöld er ekki að verja hagsmuni leigjenda, þau bara neita því. En þau eru að verja hagsmuni þeirra sem að draga kannski upp úr húsnæðismarkaðnum. Kannski við vorum að reyna að meta þetta í gær, ég og Guðmundur Hrafn Argrímsson, kannski 35-40 milljarða sem er eiginlega oftekin leiga vegna skortstöðu á markaðnum.
og það eru náttúrulega hluta til þetta Alma og heimavellir en að meirinn helmingsleiti þetta sem sagt þinni beturstæðu í 20% efsta hlutanum sem eiga auka íbúðir og bæta ennþá kjör sín með því að sko blóðmjólka fátækasta hluta samfélagsins. En þetta system stjórnvöld eru að verja það. Þau eru ekki að verja þá sem að verða fyrir því að þurfa að borga hverju einustu mánaðamót, kannski 80 til 100 krónum meiri húsalegu en þyrfti að gera, fólk sem má ekki missa þessa peninga, til þeirra sem hafa það betur í samfélaginu. Þetta eru stjórnvöld að verja. Já, og þetta er að gerast bara núna mjög hratt, sko, eins og við hefum rætt aður, að fólk í neðri helmingnum eyðir sko öllum launum og þau duga núna bráðum ekki til í húsnæðiskostnað mat. Og eiga bara í vandræði með ef að þvottavélbílar eða þarf að kaupa vetrardekk á bílinn. Eða flytja. Já. Ég er að flytja þess að dana. Og þá maður að hugsa... Kostar nokkur 100.000. Það kostar sko mikið. Og hverjir er það sem flytja oftast? Það eru leigjendur. Hverjir eru leigjendur? Það eru þeir sem hafa meðaltali miklu lægri tekjur. En það er kostnaður ekki bara við það að rífa börnin upp úr hverfi, í annað hverfi og yfirleitt er það þannig að svona góðsögnin allavega kaupendur að þegar þeir eru að flytja þá eru þeir að fara í eitthvað skárra eða eitthvað sem að henda þeim betur. Flestir leigjendur sem eru að flytja eru að fara í lakara húsnæði vegna þess að þau ráðu ekki við að halda í við gæðin sem þeir hafa í kannski lengri fjarlægð frá skólum eða vinnustöðum í meiri þröngbíli en bera svo að þennan kostnað sem er að flytja sem er alveg fáralega mikil. Já, og síðan þessi skilja ef að fólk hafa efna á skilja, það er mjög dýrt líka og það er mjög dýrt að reyka einstaklingsheimili og sérstaklega náttúrulega í öllum þessum konunum, ég bara vísi töluna, sjálfstæði foreldrar, heimili með eitt fullorðin og eitt barn, þau eru einna verst stödd í þessu öllu og það er keyrt áfram í að gera þetta áfram verra. Núna komu í svo sem kjarasamningspakkanum aukin barnabótastuðningur og húsnæðisstuðningur en eins og ég bendi á þetta er svona til að rétt nær ekki að vinna upp það sem að hlutin hafa orðið verri og dýrari þannig að það er ekki eins og þetta sé kjarabót eða sem sagt bæting á stöðu heldur það verða spasla upp í hólu eða gat sem er orðið ósjálfbært. Ríkið er að styrkja óbreytt ástand. Já, og við halda kerfi. Sem að leigjendur hafa sagt að ég fæ 10 krónur meira í húsnæðisbætur að þá líður ekki langur tími á húsalega mín hækkar 10.000 skall. Því að þá er það raunverulega styrkur til leigjandans. Já, og leigusalans og að því er í verkefnum híbílaauð sem verður núna á Hönnamars í næstu viku að þar höfum við verið að reyna með svona umræð og vakningu gæði húsnæðis, birtu og ljós og að það sé ekki bara byggt hratt og hagkvæmt og ódýrt og þú veist, og við verðum með svona samtal við eldhúseiguna í Hafnarhúsinu sem er svona nútíma eldstæðið okkar þar sem við erum að reyna að ná umræðum þetta en það er erfitt að fá fólk úr fjármálageranum, bankageranum og byggingageranum til að koma að samtalinu en ef þú reynir að greina þetta ástand þá sérðu bara úr nýlegum fréttum að meiri segja að því rifrildi fyrir alltaf þá bara koma meira af ókeypis lóðum frá sveitafélögum og þá verður byggt að það er svo mikill hagnaður af því bara að liggja á lóðunum og bíða með að fasteignar verði að fara upp að það kemur milljarða gróði út úr því að hafa bara keypt lóð á nokkra milljarða, fengið deiliskipula samþykkt upp á fullta íbúðum en þú græðir meira á því að síðan selja lóðina heldur hún að raunverulega byggja. Þetta er svona lýsandi dæmi. Matador þar sem þú þarft ekki að byggja hótel. Já, græðir bara að eiga aðalstræti. Já, þetta er svona fjármálavæðing, hinn íktasta form fjármálavæðingar sem við erum einhvern veginn búin að koma á í samfélagskerfun okkar. Og við erum að samfæra okkur að sem normalt ástand. Já, og þú veist, og svo kemur upp núna eitthvað sem var líka til umræðu fyrir 12 árum þegar ég kom inn og var nýkomin inn í annan húsnæðismarkað því að menn hér líta á byggingarétt sem eins og einhvers konar eignarétt eða eins og einhverja verð þeirra krónu inn á bankareikningi í öllum öðrum löndum er að þú færð byggingarleyfi að þá þarfst að byrja að byggja skilur. Það er ekki eins og þú getur bara
fengir keypt lóð og átt byggingaréttin og svo bara býður með lóðina til að hækja því þú græðir á því að gera ekki neitt sko. Ásgeir Brynjar, ég leiði mig stundum að vera með svona þema í þáttunum, við erum að tala efnahagslífið og fjármála því að hérna var gestur undaðir, Gunnar Jakobsson varaseðlabankastjóri sem er að hverfa á braut, mjög áhugavert viðtal. Í gær vorum við meira að ræða svona svona kannski svona lýðræðið því að það klassaði svolítið saman í vikunni svona fullyrðingum Bjarna Benediktssonar og fleiri að lýðræði væri bara kosningarnar og svo að þau fengi umboð til þess að gera það sem að sumuleyti er alveg rétt. En höfnun á lýðræðinu sem að birtist meðal annars í mótmælum og undirskriftasöfnunum og að stjórnvöld, að almenningur neyði stjórnvöld með þeim tækjum sem almenningur hefur á milli kosninga til þess að sveigja stjórnarstefnuna eða velja forystu fólk í einhverjum takt við vilja almennings. Og það er meira í þessu en það að til þess að sé gott lýðræðiskerfi að þá þurfum við að hafa öfluga verkalýðshreyfingu, við þurfum að hafa náttúrulega stjórnmálaflokka sem er eitthvað meira heldur en einhver forysta sem er svona lost in space, við þurfum að hafa raunverulega grasrótarsamtök og við þurfum að hafa hagsmunasamtök eins og leigjendasamtökin eða félag innflytjenda, félag einstæðra foreldra til þess að berjast fyrir þessum hagsmunum svo að því að við sjáum það alveg í sögunni að leið og svona hagsmunabarátta veikist að þá verður lakari kjör viðkomandi og það var eiginlega niðurstaðan í samtali mínu við Guðmund Hrafn í gær að til þess að bæta stöðu leigjenda þá er bara frumskilyrði að efla leigjendasamtökin og gera þau sterk því að við getum setja endalaust við þetta rauðaborð og segja hvernig húsnæðiskerfi þetta að vera það eru bara leigjendur sem að munu knýja á breytingarnar því að fólki í ríkisstjórninni það er ekki leigjendur, fólki á þingi er ekki leigjendur Guðmundur Hrafn lýsti því þess að maður mætir á ráðstöfnu þar sem að allir eru eiga húsnæði nema hann kannski 80 manna hópur og þar að vera kannski 10 sem eru leigusalar en hann er eini leigjandi þannig að þú veist það verður að byggja þetta upp en það eru fleiri þættir til þess að hafa heilbrigt lýðræðiskerfi það eru til þess fjölmiðlar sem að standa veikum fæti núna og sömuleyti er þetta rauða borð og samstöðun afleiðing af því við þetta bara þegar allt er tekið af okkur þá verðum við bara að búa til eitthvað í staðinn og svo er það fræðasamfélagið sem að á að koma með upplýsingar inn í umræðina og ég hef mikið kvartað yfir því að háskólinn virðist bara alltaf þegja á meðan að það verða algjör umturnu í umræðum innflytjendamál en það með mér lítið á þessi skildu háskólans að koma með þá raunverulega staðreyndir að það sé ekki lýðskrumararnir sem að fái að ráða öllu hvað er rætt og með hvaða hætti og það sem að þú hefði búin að vera að tala hér aðeins er umræða sem er erlendis, meðal annars á aðalfundi Alþjóðagjaldeyrissjóðsins sem að Íslendingar eru aðilar að. En það er eins og að sú degla sem þar birtist og þú ert að vitna til og sama innan Evrópu og fleira sem að þú oft kemur hingað til þess að vitna til. Það er eins og þetta einhvern veginn að póstskipið einhvern veginn sökku í hafi. Að til fallegasti bókatitill í heimi er Kristunarstaðar í Eboli það er eins og fréttirnar af dauða nýfrjálshyggjunnar hafi verið í einhverju skipi sem að strandaði á Skeiðarársandi og er sokkið í sand þetta best ekki til Seðlabankans þetta best ekki til Valhaldar þetta best ekki niður á Alþingi þetta best ekki til Ríkisútvarpsins þetta best bara ekki til Íslands Nei, ég meina mér finnst stundum furðulegt að það er eins og ég sé meira í fjölmiðlaumræðunum efnahagsmál heldur en allir fræðimennir í viðskipt og hagfræðideild upp í Háskóla Íslands sem að ég átta mikið alveg á og er þetta hræðisla við að koma inn í umræðuna eða er þetta af því að það er svo mikið að breytast og að ef að þú ert einblína á fræðin þín bara inn í þínu líkanni og heimurinn breytist svo mikið að þá ef þú fylgist ekki með því sem er að gerast út í heimi að þá verður þetta bara svona skrýtnar ástand þannig að það er eiginlega svona helsta greiningin sem ég hef
náð að sjá útrúsa því að þetta mér finnst ég yfirleitt hér vera og þegar ég var á RÚV reglulega bara svona færa fréttir úr Financial Times og Bloomberg, þú veist, og eins og núna, þetta var reyndar ekki af aðalfundi Alþjóðagjaldeyrissjóðsins, þetta var Peterson Institute sem nú samt hugveita bara mjög svona, já, það væri mjög langt í að hún yrði flokku sem eitthvað í átt til einhvers vinstris þetta var það sem voru áður kirkjur nýfrjálshyggjunnar. En ég meina, þú veist, Biden ríkisstjórnin að styðja við uppbyggingu verkalýðsfélaga en hér, jável þó þið hafi verið lofað í lífskjarasamningunum 2019 þá tókst ekki á 5 árum að fyrir þessa ríkisstjórn að styrkja leyendasamtök sem allir ætti að geta hort á Íslands samfélag og segja hvað svona áriðandi, það að við styðjum það að leyendur nái vopnum sínum geti skipulagt sig og háð svona eðlilega hagsmunabaráttu gagnvart leigusölum og ríkisvaldinu. En skattkerfið byggt upp þannig að það hendi að hafa verið tekið saman í heimildinni 50 milljarðar sem hafa farið úr ríkissjóði eða eftirgjöf af skattekjum ríkissjóði. Það var ekki streymt úr ríkissjóði en 50 milljarðar komu ekki inn í ríkissjóð. Óinnendir fyrri skattar. Já, af því að heimila fólki úr efstu 3 tekjutíundunum, sem við höfum þetta nú alveg rétt með að við svar á þinginu, sem fór í að niðurgreiða höfuðstólskuldana þeirra, Og þau gátu þar með, þau heimili kannski keypt aðra íbúð fyrir barnið. Það eru 50 milljarðar. Já. Og svo eru 8 settir í húsaleigubætur. Já, eitthvað svolítið sem eftir hækkun. En það eru tekjur ríkisins af húsaleigu, af því það eru fullur fjármagnstekjuskattur hjá hluta, en einstaklingar borga bara 11%. Að hann held ég veli á 3 milljarða Þannig að ríkið með og svo hækkar húsaleigan umfram almennt verðlag og umfram kaupgetu leigjandana og þar með fara aukna tekjur inn í ríkissjóð en þannig að aukningin til húsnæðisbótanna minni í krónutalið heldur en aukna tekjur til ríkissjóðs vegna hækkunar umfram hækkunar húsaleigu. Og þess vegna svo við lokum þessu nú í hringninu frá upphafi að hallinn á rekstri ríkissjóðs það búið að aukast svo tekjuflæði inn en það heldur áfram bæði eftirgjöf tekjum og að þarna óbalansin svo rosalega mikil það ætti að hafa verið svo auðvelt í þessum mikla hagvexti að loka gatinu og síðan á náttúrulega pólitíkin að snúast þetta hvernig gerum við lífanlegt samfélagina hvernig gerum við ekki samfélag þar sem að það 500% munur á möguleikunum til barneigna eða í lægsta ekki tekju 10, lægsta tekju 500, 20% á móti efstu 20%. Þú fullir að það væri ekki sama ástand hér í sambandi við lífslíkur og hefur verið í Bandaríkjunum þar sem að lífslíkur það eru fyrst og fremst svona hvít lágstétt í Bandaríkjunum sem að falla. Hluti af ástæðan svo að Hagstofan okkar, hún greinir ekki samfélagið eftir stéttum. Nei. Maður stundur gert þetta menntun og þá getur maður svona ráðið í eitthvað. En í þeim rannsóknum ég komið fram til þess sambandi við lífslíkur og lífeyrisaldur og það hefur verið, þú kannast við umræðu það var í Danmörku bara fyrir síðustu kosningar og þar síðustu kosningar að lækka lífeyrisaldur erfiðisvinnu fólks það byggt upp á því að það sést bara í tölunum að lífslíku þeirra sem í erfiðisvinnu sem yfirleitt láglauna fólkið sem eru lægstu stéttinnar að þær eru miklu minni heldur en þeirra sem að í huggulegri innivinnu og með góðar tekjur og það getur munað ég sá einhverstað tölur í Svíþjóð 8 ár sem að þeir sem að eru efsta 50 og þeir sem eru í neðsta 50 það munar 8 árum á lífslíkum og það gjaldið sem að hinni fátæku og hinni valdalitlu borga fyrir þetta samfélag sem að við búum í og lífi sinu. Og ég hef síðan ágjör af því núna varðandi þetta með bara vandan við hann og öndum saman í verðbólgunni sem að ekki að fara niður við
breytta útreikningsaðferð Hagstofunar í júní eða það að sé sagt inn á þingi að Seðlabankinn spái 4%. Þú veist, og það eru merki sumstar eins og frá Bandaríkjunum að verðbólgan sé að fara aftur að þessu upp í heiminum og halda áfram, meðan að í Evrópu erum svo sem að koma niður og með neðhúst, en þetta er einn flókni heimur sem við lifum í, það er mismunandi, þetta er ekki eins og COVID-tímanu, það sem allir voru eins og við fylgdum öllum eins, þannig að núna er það spurningin, hvar eru við í þessu hreyfanlega mikla umbreytingaferli í heiminum og eru við í alvörunni eins og þetta lítur svolítið út núna allavega í dag, ég vona að ég hafi greint ránt eða þetta breytist að bara keyra hér í svona einhverju nýfrjálsíkju partíi þó að hérna sko og það sem að sko það sem ég hef kallað hérna stundum og bara neyðist til að halda áfram að nota sem svona velferðaríki fjármagnsins, þar að segja eins og birtist í bönkunum, ég meina það er umræði í Skandinavíu og Evrópum aukin hagna banka, þú veist, og það hér er bara er svo mikill afgangur af rekstrinum vegna verðbólgunar og hækkunar teknað fyrir að gera sama business og áður, að það er hægt að kaupa tryggingafélög og þá fer allt bara í eitthvað brjálar yfirildum hver hefði átt að fá það eða ekki eða hvort að ríkisbanki eigi að kaupa tryggingafélag ekki, eins og menn vilji að hann sé rekinn, ef ég skil rétt það sem er verið að segja úr fjármálaráðuneytinu eða bankasýslunni að það eigi að svona alls ekki að reka hann í of miklum svona eins miklum professionalism á aðra banka, eins faglega á aðra banka, heldur eigi hann að haga sér, hreyfa sér sem minnst og gera sér minnst og jável sko, þú veist, og svo er náttúrulega augljóslega þarna verið að nýta Kerfið er þannig að Landsbankinn er í eigu almennings, en það má ekki reka hann með félagslegu markmiðum, heldur á að reka hann eins og hann sé eigandinn sé óður kapitalisti. En hins vegar má hann ekki vera góður í því, hann verður að vera lélugur óður kapitalisti. Þetta er alveg óskilja, þetta er eigandastefnan. Þetta er eigandastefnan sem er alltaf verið, hefur ekki heyrtu það í fréttum eða sem alltaf verið að tala um eigandastefna, eins og sko Mósi hafi sótt þetta einhvers staðar, eins og eigandastefna þessara ríkisstjórnar sem að vill að þetta sé alls ekki rekið á félagslegum grundvelli, alls ekki svona þjóðhagslega hagkvæmt, þá verður líklega lægri vextir, þá myndi vera Landsbankinn nota til að keyra niður vaxtastig hinna bankana, það má alls ekki, en það var að reyna að hafa vextina sem en hann má hins vegar ekki rekan hann í að hann sko get ekki nota sömu brögð og engabankarnir. Nei, og svo er þannig að þessi zombi í bankasýsla einhvern veginn sem fer með þetta en búið að setja lögum og þá erum við komin að einu sem ég ætlaði að spyrja vegna þess að morgun er aðalfundur Landsbankans og þar er hérna bankasýslan ætlar ekki að styðja neinn af fyrirverandi eða núverandi líklega bankaráðsfólki til endurkjörs, stillir upp sínu eigin fólki. Þeir fara með 99, eitthvað ekki 98,2% af atkvæðamagninu og ráða þessu líklega. Það er mjög ólíklegt að það verði einhver drót í kjörinu. En samt er þú í kjöri? Já. Ekki tilnefndur á bankasýslunni? Nei, ég bauð upp á mig til valnefndar bankasýslunar. Þau kölluðum ekki viðtal. Ég hef svo sem gert það áður á þessum 10 ára ferli en ég hélt... Þú bauðstu fram í Íslandsbanka? Já. Það var líka svona, það var kallað til aðalfundar út af svona hvað maður á að kalla klúðri eða einhverju svona einhverju baráttu sem er í gangi og þá fannst mér ég bara vera skylda til að bjóða upp á hérna krafta mín inn í stjórnina því það var augljóst þar að hinn stjórnin hafi lent í svona það sem heitir groupthink, allir hugsa eins við borðið svona að það er ekki best að við bara seljum í sjálfum okkur og eitthvað svona og við seljum þessum vinnum okkar þannig að það hérna... Eins og ríkisstjórnin er alltaf í, hún kemur alltaf fram og segir að hún sé svo traust og hún njóti svo mikil stuðnings og ekki skilur í salnum hvað er að tala um. Ég vildi bara bjóða upp á svona mína kritísku sín og náttúrulega ég notaði 5 ára á starfsferðli mínum, ég skrifaði doktorsritgerð banka og hérna og vann í fjármálagerðunum úti og hérna þó að... Er þetta í sjálfstæðarflokkunum með það? Nei, það held ég ekki. Ég hins vegar... Heldur það sé ekki, skipti ekki máli við val á hverju fari í bankaráð? Já,
sko, núna það eins öðruvís en þá, hann á Íslandsbanki í fyrra, þá voru ríki með 40% en lífeyrissjóði gátu kosið og þetta er með svona hlutvalsvægja, þá tókst á þeim aðalfundi stórum öðrum hlutum, væntanlega lífeyrissjóðum, að skipta út einni af stjórnarkonunni sem að Bankasýslan hafi tilnefnt fyrir aðra stjórnarkonu sem þeir fylgdu sínum atkvæðum bakvið. Ég var bara ekkert búin að vera í neinu þannig ploti, vildi bara bjóða upp á mig og hélt frambáðsæði út af svolítið svona þessum líka lýðræðislega vinkli þegar að ríkja á mikinn hlut og aðalfundur svolítið svona eins og kjördagur í 1. júní eða þú veist, aðalfundur í fyrirtækjum sá eini tími sem að eigendurnir, hlutafarnir hafa færi á að sína, leggja sitt atkvæði á annarkvort með því að kjósa stjórnarmenn eða koma með tillögur til stjórnar, að því á milli aðalfundana sem eru bara einu svona ári, þá fer stjórn með reksturinn og stjórnin felur síðan forstjóra sem hún ræður og rekur að sjá daglegan rekstur. Þannig strúktúrin í þessu og hann ekki lýðræðislegur þannig heldur það 1 króna eitt atkvæði, þannig að þeir sem eiga mest ráða mestu og þarna sáum við dæmi fyrir af Íslandsbanka og núna vildi ég bara bjóða sérstaklega því það voru nú þessar vendingar í ríkisstjórninni eða breytingar eða hvað hann heitir, þá komið nýr fjármálaráðherra úr öðrum flokki og ég bara Það þú ekki heldur í Framsókn? Nei, líklega ekki, sko. En við erum þó tvö þannig sem það því að maður gat búið sig fram. Það kerfið býður upp á það, þó að Bankasýslan hafi valið aðra og þetta bara listi okkur öll sem erum í boði og ég og Kristín Valla sem prófessor í sjálfbærni, sem nú á að vera áhersla í bankarekstri og erum allavega þarna með hinum sem að Bankasýslan valdi til að bjóða fram til stjórnar og svo það spurningin hvernig það verður á fundinum á morgun, það svolítið spennandi. Hver fyrir með hinatkvæðin þannig að 1+? Það mjög svona óljóst og ég hefði nú kannski haldið að það hefði verið í tiltektinni bara verið keypt upp af ríkinu til að eiga alveg en ég held að þetta séu fyrir starfsmenn og eitthvað þess og ég veit ekki hvort það eitthvað grármarkaður eða hleramarkaður með þetta og hvort það sé einhverju byrjar að safna saman þeim en það augljóslega væntanlega einhver svona undirbúningur fyrir sölu og manni getur nú alveg gruna að þetta tryggingafélags uppsteyt tengist líka einhverju leiti því eins og maður sá í yfirlýsingu fyrir fjármálaráðherrans að þetta væri svona til að koma hreyfingu á málin með að selja bankan, ég veit það ekki en ég allavega, ég ekki einu sinni almennilega vissum hvernig það verður á aðalfundur á morgun, hvort það sé Bankasýslan sem að fari með atkvæðavæði okkar almennings og ríkisins, þessi 98% eða hvort að ráðherra sem að heldur á hlutabrifinu þessum hluta eignarinnar og svona hvort að það sé hann felur Bankasýslunni umsýslu já, en það líka búið að boða þá að breyta þeirra umgjörð og það búið að leggja fram frumvarp að láta Bankasýsluna ekki sjá að selja Íslandsbanka en þá kannski, það kemur í ljós á morgun, þá var samt að láta Bankasýsluna sjá að eiga Landsbankan fyrir okkur. Við erum fylgjandi í lýðræðinu hérna við Rauðaborðið og við höfum þann séð að þegar fólk býður sig fram að segja alltaf takk fyrir að við höfum fram. Já, takk. Ég ætla nú ekki að segja þetta sé gert í mótmálaskina því að varst með umræðanar við mögustinni gærinni. Þetta lýðræðislegt svona... Þetta samt svona eins og aktivismi ykkur. Já, þetta svona lýðræðislegur aktivismi. Það ákvæmlega ólíklegt að þú verði kjörinn. Já, ég gerir mig grein fyrir því en það samt möguleiki á því. Ef að mann myndu vilja fá annarkvort rödd sjálfbærninnar eða rödd úr doktorsritgerðum rekstur fjármálafyrirtækja að þá stendur þetta til boða en svo eru ýmis önnur öfl og kraftar að verki sem að ráða en það var svolítið merkilegt ég fór á þingpallana bara til að sjá þannig debatt Kristrúnar Frosta og Bjarna þannig og hafði verið að hlusta á þetta í símanum í streyminu á þingvefnu en Magastína var komin út sko en mér var svolítið tekið svona eins og ég var í mótmælandi ég hef nú farið á þingpallana sem svona hluti af lýðræðinu að horfa á þingmennastörfum sko og maður má ekki vera með símanan uppi ég veit ekki hvort þessi á hrættur að maður kasti rándýrum farsíma niður í salin eða hvað en það voru sko tvö önnur sem að
kölluð eitthvað svona aðeins frammi eins og þingmenn og voru tekið niður eða fóru niður, ekki með hálstæki eins og makastína en svo voru við hann 2-3 önnur sem sátum og hlustum bara prófa stilt og hérna. En var tekið eins og þú værir mótmælandi, eða svona væri líklega, var leitað á þér, hvort þú væri með? Já, maður fyrir ekki nú leitarvél og ég bara segi þetta svona í tengslu við þetta, ég er ekki að fara sem mótmælandi inn á hérna alfundin og ég fór ekki á pallana sem mótmælandi. Nei, þetta er framboð í alvörinni, því að þú telur að vera, eins og við vorum að tala hérna styrk lýðræðisins, og hlutur að styrk lýðræðisins er það að inni í stjórn banka sem er eigu ríkisins, sitja ekki fólk sem er allt svona meira og minna hérna, með svipaða afstöðu og skoðanir, að þó svo að þú myndir ekki sveigja bankaráðið til einhverja stefnubreitingar, að þá hefur þau allavega gott af því að þurfa að beita almennum rökum fyrir sinni stefnu. Það væri bara hollt. Og það er svona hérna, það er svona vonin mín að við séum að færast til hérna fram á veginn í hinnum umbreytta heimi en ekki aftur inn í fjármálavæðingu og öfgan í frjálshyggju eins og var hér og færð okkur nú svolítið illa af braut. Já, við sittum bara í súpunni með veika innviði, með veik grunnkerfi, með hérna, mikil ítök fjármálakerfisins, með ónýtan húsnæðismarkað. Að mörguleiti sittum við í súpunni og við erum með, sem er líka afleiðing af hérna, nýfrjálshyggjunni, sem eru ónýtt stjórnmál. Það, hérna, þú horfir á Austur-Evrópu og sér veikleikan í stjórnmálunum þar, að þá er það hluta af svona ólíkarka væðingu efnahagslífsins sem að er líka hérna vestamegin og sömuleitt eru veikleikar stjórnmálakerfisins vegna þess að nýfrjálshyggjan byggir ekki á stjórnmálakerfi þar sem við erum að sameinlega að ræða það hvert samfélagi að fara, það sé ekki verkefni okkar, heldur eigum við að vera með stjórnmálakerfi sem er alltaf að verja okkur fyrir eitthvað, fyrir ykkur ógn og þá situm við náttúrulega uppi með handánið stjórnmálakerfi sem að getur ekki tekið verið með alvöru greiningar eða tekið raunverulegar ákvarðanir. Þannig að veikleiki stjórnmálakerfisins er líka nýfrjálshyggjunnar. Já, og við sáum það nú bara nýlega eins og að fjallaðum í pressu á hérna þættinum á heimildinni í síðustu viku. Það er bara lögin afurðastöðvarnar, þeim var bara hijackað og þeim tekin úr þinginu og eins og það fór ágætlega yfir í vikulokunum. Það var bara sett lög sem hengta stórfyrirtæki. Og ég verð að benda á að við vorum búin að fjallum hér fyrir Rauðaborðið. Að sjálfsögðu. Herðu, Áskil Brynjar, takk fyrir að koma enga. Takk fyrir spjallið. Herðu, og við ætlum. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna er mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Áður en að ég ræddi við Áskil Brynjar þá kom hingað Gunnar Jakobsson sem að sagði nýverið af sér sem var að seðlabankastjóri hann sá fjármálastöðuleikann. Það var nú ekki að beint að skella hurðum, það kemur fram í viðtalinu að hann hætti vegna þess að hann bauðst betra starf í Mílanó, þar sem er ábyggilega gott að lifa. En svona í tilefni þessu þá fékk hann hingað til mín vegna þess að hann er hérna einstaklega skýr og skemmtilegu viðmælendi, hann er frábær kennari raunverulega, á mjög auðvelt með að leggja hlutina fram, hann er allir skilji. Og ég var ýmislegt sem ég vildi ræða við hann. Náttúrulega hann var á síðustu 2 fundum, þá hefur hann viljað lækka vexti, hann var í peningastefnunefnd, á meðan að aðrir vildu halda þeim óbreyttum
og ég vildi ræða við hann svolítið þessa vaxtastefnu sem núna rekin, þar sem að raunvexti stýrivexta eru bara, ég held að sé að slá upp í bara 3% sem er fáheyrt í heiminum að það sé svo háir stýrivextir, það er stýrivexti Seðlabankans er svo miklu hærri heldur en verðbólgan. Áhrif vaxtastefnunar á húsnæðismarkaðinn, hvernig hún hefur eiginlega ítir undir húsnæðiskreppu, hvort það sé snjóhengja þarna þegar vextir lækki að þá muni fleiri vilja kaupa og þar með muni verðið enn hækka frekar. En ég vildi líka ræða við hann fjármálastöðuleikan, styrk íslensku bankana, þurfa þeir virkilega að skila 90 milljarða hagnaði á hverju ári, hefur samfélag efni á að halda upp í slíku bönkum og svo rættum við líka greiðslumiðlun sem að Gunnar hefur verið að vinna að innan Seðlabankans, að búa til nýtt kerfi sem geti tekið við af þeim greiðslumiðlunarkerfum sem við erum í dag. Hans sjónarmið eru líklega þau að þetta sé öruggara kerfi, alveg eins og hans sjónarmið það að aðalatrið er að bankakerfi sé nógu öruggt að það falli ekki á íbúana, en ég ætla að spyrja sem litlikallinn við mannin sem er að verja kerfin, hvort að kerfin séu virkilega þess virði að litlikallinn geti þjást endalaust undan háum vöxtum, að fá ekki greiðslumat, að vera dæmdur til þess að lifa á okurmarkaði leigumarkaðarins. Við skulum heyra hvernig líflegt samtal okkar Gunnars fór. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, nú ætlum við að ræða Seðlabankann og það kominn Gunnar Jakobsson sem er að kalla vara Seðlabankastjóri. Sjástu eftir Seðlabankastjóri fjármálastöðuleika. Hvernig eru titlandir? Já, sko, það er eftir að fjármálaeftirlit og Seðlabanki voru saminuð í eina stofnun 2020 að þá er 1 seðlabankastjóri og 3 varaseðlabankastjórar. Það var alltaf aðstoðar seðlabankastjóri sem var þá í gamla seðlabankanum með peningastefnuna og er núna varaseðlabankastjóri peningastefnu, Rannveig Sigurðardóttir. Og svo kom inn með fjármálaeftirlitinu forstjóri fjármálaeftirlit sem var þá varaseðlabankastjóri fjármálaeftirlits. Og til þess að koma með svona eitthvað lím inn í þessa nýju stofnun þá var ákveðið að búa til 3. stoðina því að það hefði verið þannig að það var bæði fjármálastöðuleika var sinnt í fjármálaeftirliti og í Seðlabankanum og þar voru oft tekist á milli stofnana að búa þá til stöðuna varaseðlabankastjóri fjármálastöðuleika sem að ég sit í öllum nefndunum þannig að ég er í fjármálaeftirlitsnefnd það sem að er tekist á verið að ræða ef að fjármálafyrirtæki fara út á sporinu og hvernig er ég að taka á því og síðan sitt ég líka í peningastefnu nefnd, þannig að ég er svona spanna. Og ert að pína okkur með vaxtahækkunum? Já, ég er að reyna að ná tökum á verðbólgunni. Er það þú ert að hætta? Ég er að hætta, já, það er rétt. Og það er þá því að ég býst við að þú hafi verið spurður að því hvort að þú værir óanaður með bankan og værir að rjúka burt vegna þess að þú hafi greitt öðruvísi atkvæði í peningastefnu nefnd. Það er ekki svo, það er nefnilega uppbygging peningastefnunefndar er þannig að það eru 5 meðlimir og það þyrfti bara 1 ef það væri ekki gert ráð fyrir því að fólk skiptist á skoðunum og mögulega kæmi með annan vinkil á það sem þarf verið að ræða. Ég er varaseðlabankastjóri fjármálastöðuleika. Þegar þú ert að velta fyrir þér vaxtastiginu, vaxtastigið auðvitað kælir hagkerfið en ef það kælir hagkerfið of hratt þá gætur þú lent í því að búa til óstöðuleika í fjármálakerfinu því að þá mögulega verða fyrirtækin og heimilin fyrir búsifjum þar sem þau geta ekki staðið í skilum og þannig að maður verður svona að skoða þetta frá öllum hliðum. Það var hins vegar kannski ekkit aðal ástæðan fyrir því að ég var að greiða atkvæði með vaxtalækkun núna á síðustu 2 fundum heldur meira ef ég horfi á gögnin og auðvitað er það þannig að þegar 5 aðilar með mismunandi bakgrunn og mismunandi reynslu meta gögnin og þetta er svolítið eins og mósaíkmynd. Þú ert með búið til mósaíkmynd og þú ert ekki með allar flísarnar. Er þetta ekki frekar bara eins og spákúla því að þið eru að reyna að meta þróun verðbólgunnar í framtíðinni? Það er of seint að hækka vexti út á gamalli verðbólgu. Þið eru að vera að meta hvernig verðbólgan verður í vor. Já, ég myndi ekki segja þessi spákúla því að við erum með hellingagögnum og við erum með reynsluna, við erum með fortíðina og oft er það þannig að það er þetta að læra fortíðinni en hins vegar er þetta alveg rétt hjá þér að við erum ekki með heildarmyndina. Þú veist, við vitum oft ekki hver, eins og við höfum bara séð núna nýlega, það sem hagvöxtur var 9% 2022 en ekki 7%, svo í námyndi tölur og þannig að þetta er ekkit allýtt og þetta er ekki raunvísindi, þetta eru félagsvísindi.
þetta er ekki reiknistæmi, heldur þetta verið að taka saman mismunandi forsendur og gögn og síðan að leggja mat á það og í mínum huga bara alþekkt að það tekur eins og bara grein eftir aðalhagfræðing Seðlabankans og fleiri erlendis að það tekur 18 til 24 mánuði fyrir vaxtahækkanir að miðlast út í kerfið. Það er ætti að vera töluvert púður eftir að koma fram. Það er mitt mat, en þarna getur okkur greint á hvað er komið fram að því að það eru tvær hliðar, það eru raunverulegu áhrif, þar sé að þegar að hækka vextir á húsnæðislánum eða hækka vextir hjá fyrirtækjalánum og það bara hefur áhrif á ákvarðanir þeirra aðila, en svo er það líka þessi sálrænu áhrif, hvað er Seðlabankinn að fara að gera? Það hefur líka áhrif, það sem fólk, þessar væntingar, að stýra væntingunum og það getur lækka verðbólguna, ef að fólk trúir því að verðbólguna er lægri, þá hagar þér öðruvísi og þetta rannsóknir hafa sýnt þetta, það er þessi svona sálræni eða félagslegi þáttur af verðbólgunni. En ég... Og þar leðandi ef að bankinn heldur uppi vöxtum með að hækka vexti, þá er það merkjum það að það sem matum að verðbólgan sé ekki að fara niður, heldur frekar að fara upp og þar leðandi hugsa ég sem kaupmaður eða eitthvað, að þá hækka ég bara verðið. Þú getur lítið á það þannig, en við lítum ekki á það þannig, því ég held að sé frekar þannig að þú hækkar vexti, kaupmaðurinn vill þá halda verðbólgu í skefjum til þess að ná vöxtunum niður, ef hann nær verðbólgunum niður, þá næra vöxtunum niður og auðvitað er hver og einn að horfa á þetta út frá sínu eigin forsendum. Þið eru með svona stæðsta flaggið og þið eru að meta það að verðbólga sé ekki að fara niður, kannski upp og þá hugsa kaupmaðurinn, ég meina þá hækka ég bara. Ég held að við séum algjörlega að meta það svo að verðbólga sé að fara niður. Þetta er bara spurning hversu hratt og yfir hversu langan tíma það tekur að fá hana niður. Og þar held ég að kjarni málsins liggi að hvenær þú snýrð við og það er áskorun ekkit bara fyrir peningastefnunefnd heldur fyrir okkur öll mannfólkið þegar við þurfum að snúa við. Það er auðveldara ofta að vera á sömu vegferð heldur en að taka snúningspunktinn og er líka mjög erfitt að vita hvenær þú áttur að snúa við fyrir en eftir á og þannig að ég hef líka litið á það svo að þegar þú ert í nefnd eins og þessari með óvissu, gögnin og svo framvegis að ég held að það sé bara heilbrigt að toga úr báðum áttum til þess að reyna að fá fram öll sjónarmið og þannig að þeir aðilar sem eru sannfærir í sinni skoðun allavega geti þá speglað sig í öðrum sjónarmiðum og þá mögulega annarkvort skiptum skoðun eða sannfærst enn frekar eigin skoðun en þetta er flókin ákvörðun og ég ber mikla virðingu fyrir kollegum mínum í peningastefnunefnd og þau eru að gera þetta af bara algjöru með sinni sannfæringu og af einurð. Þeim tókst ekki að fá því til að skipta skoðun því að þið sitið þarna hvað er ekki 2 daga og berið upp öll rökin. Þannig þau hafa örgulega reynt að fá þig á sitt band en þú manst það samt sem áður að þú hefði viljað fara eilítið aðra leið. Já. Og ég meina, við erum kannski ekkit svona markvisst að reyna að fá hvert annað til að skipta skoðunum. Við skiptumst á skoðunum og þetta er líka þannig að þegar þú ert að taka ákvörðun að þetta er ekki eins og sért 100% á einum stað og 0 á öðrum heldur, það getur jafnvel verið þannig að auðvitað erum við ekkert að hugsa í prósentum en að þú ert 51% vissum að það er að hækka eða 49% að lækka en þú verður að taka ákvörðun og þannig að þetta er ekki því niður. Ertu í peningamála, ertu í nefndinni áfram eða? Ertu hættur? Ég ákvað það sjálfur að frá með 1. apríl myndi ég ekki taka þátt í störfum nefndana og tilkynnti bæði seðlabankastjóra og forsætisráðherra það að mér finnst það þó að sé engir raunverulegir hagsmunir og engir hagsmuna árekstrar við minn nýju vinnuveitandi er ekki með neina starfsemi á Íslandi, það má lesa það úr þeirra gögnum en mér fannst það bara óþægilegt að vera vitandi það að ég væri að fara aftur inn í bankakerfið að vera þá að taka ákvörðuna því maður veit aldrei hvað það er sem hefur áhrif á hugamanns. Ef ég má aðeins spyrja vaxtastefnuna áður við förum í fjármálastöðuleikann. Það sem að fólk út í bæ er að velta fyrir sér að það er verðbólga og stóra hluta verðbólgunni má rekja til hækkunar og húsnæðisverði. Eitthvað er náttúrulega innflutt út af verðhækkunum sem að voru í Evrópu í kjölfar innrásar Rússa í Úkraínu sem að setti orkumarkaðin þar á hvolf
gríðarlega hækkun sem að bæði hækkar náttúrulega orkuverð en hækkar síðan bara allt annað verð af því orka hækkar. Og svo náttúrulega voru leifar þarna af svona aðfanga keðjurnar rofnuðu í COVID. Það getur verið að rofna aftur núna. Ég eiginlega þurfti að fara í byggingaföruverslun og var að veltaði fyrir mig hvort að það verið strax komið fram einhver áhrif af því að það þarf að sigla fyrir góðrögun og það. Því að mér fannst alveg fáránlega mikið af hillur sem voru eiginlega bara tómar. Ég veit ekki með það. En það voru svona ýmsar ástæður en hérna innanlands var þetta annars vegar hækkun húsnæðisverð og svo einhver svona þenslu verðbólga sem svona sér íslenskt sem er ekki hægt að benda einhvern veginn á. Sumir sögðu þetta sé hagnaðardrifin verðbólga, hefur verið verkalýðshreyfingin hefur haldið því fram, Seðlabankinn að sumu leyti hafnaði að hún væri veigamikill þáttur. En ef við tökum bara húsnæðismálin sem ég held að flesti svona horfi á og sem er erfitt fyrir fólk að skilja, sem er það að Seðlabankinn hækka vexti til þess að ná niður verðbólgu. En hækkun vaxta veldur því að það er framleitt minna húsnæði sem að undir eðlilegum kringumstæðum hækkar verð, sérstaklega í þeirri stöðu sem er núna, þar sem er vitað að það er mikil vöntun á húsnæði vegna innflutnings á fólki til Íslands, Grindavíkur og uppsafnarsvanda vegna þess að framleiðsla á húsnæði hefur ekki fylgt í íbúðaþróuninni nokkurt ára skeið. Það er, ég held að megi vera bent á 1 ár þar sem þetta var svona í góðu lagi, en önnur ár hefur þetta ekki verið. Og þar leðandi hækkavextir að þeir leiða ekki til lækkunar á húsnæðisverði. Það virtist vera svolítið seinni hluta síðasta árs, en ég held að þessu öllum orðið ljóst að það er ekki að gerast núna. En ok, sleppum því. En svo þegar að ástandi skánar og það vextir og lækkaðir, að þá er eiginlega vitað að það muni þá auka, það voru fleiri sem hafa möguleika á að kaupa á því verði sem er í boði og það mun aftur leiða til hækkunar. Þannig það er eins og sé svona snjóhengja inn í kerfinu að þegar að vexti lækka að þá má búast við rosalegu gusu af kaupendum sem aftur mun halda húsnæðisverði háu og húsnæðisverð er bara eitt af svona helstu vandamálum millitekjufólks og lágtekjufólks að það hlutfall húsnæðiskostnaðar er bara svo hár á Íslandi að þetta er eiginlega bara að horfa svona svolítið fram í tíman að þetta er bara ekki spennandi sín. Og manni finnst þess að býta Seðlabankinn hann er eiginlega sumlítið að búa þetta til, hann bjóð til hækkun húsnæðisverð þarna með lágum vöxtum. Sko, það er margt í því sem hún nefnir hérna og aðeins kannski að reyna að svona bita þetta upp við byrjum bara á verðbólgunni sjálf. Ég er eiginlega bara að byrja að segja svona söguna, ekki endilega vera ansvarið það sem ég er að segja. Nei, alls ekki, við byrjum bara á verðbólgunni sjálfri. Að þá er hún, þetta er flókið fyrirbrigði og allir sem eru leikendur á vettvangi hafa áhrif bæði, þetta er allt keðjuverkandi áhrif. Að því að við búum í samfélagi þar sem að aðgerðir eins hafa áhrif á aðgerðir annars og svo framvegis. En hins vegar ef við horfum á hvað hefur verið að gerast á undanförnum 4 árum, þennan tíma sem ég hef verið í Seðlabankanum og þá er búið gríðarlegu kraftur í hagkerfinu. Vissulega vorum við að koma tilbaka eftir farsóttina. Þannig að þegar það er 9% hagvöxtur 2022 þá er hluti af því verið að ná tilbaka þeim hagvexti sem að fór niður á tímabili. En hins vegar ef við horfum yfir árin 4 í heild sem er kannski miklu svona heilbrigðara að gera að þá erum við samt komin vel yfir það sem að var árið 2019-2020 með hvað hefði mátt búast við. Krafturinn hefur verið meiri í hagkerfinu heldur en búist var við áður en við vissum að þeir eru farsótt. Og þetta er allt önnur staða til að mynda heldur en í Bretlandi þar sem þeir eru ekki enn búin að ná upp í það sem að þeir hefðu áætlað að vera með að við bara svona venjulegan hagvöxt. Og virðist ekki vera á leiðinni til þess heldur. Og virðist ekki vera á leiðinni til þess, nei. Og þannig að staðan hér að það hefur bara verið miklu meiri kraftur í hagkerfinu, það er eitt. Annað er að það hefur verið umtalsverður kaupmáttaraukning og kaupmátturinn er þannig að, og ég er ekkert að mæla því, að hallmæla því að fólk fái aukinn kaupmátt. Það er bara jákvætt að fólk geti haft meira á milli handana en það hefur hins vegar þau áhrif að það eru fleiri krónur að elta færri vörur mögulega á markaði og þetta kemur fram í húsnæðismarkanum eins og við sáum og þetta kemur fram í ýmsu öðru á markanum og það leiðir til verðbólgu og við höfum bara séð, og þú nefndir það að það er bara tölverð þenslu verðbólga búin að vera að undanförnu og það er drifið áfram af
þjóðin hefur fjölgað 3%, við erum með ferðaþjónustu sem hefur verið bara alveg gríðalegur kraftur í og miklu meiri kraftur heldur við byggumst ekki við þetta kemur svona hratt tilbaka. Það gæti þetta gengið svolítið tilbaka á þessu ári mögulega ímislegt sem betur til þess og þar eru vextirnir kannski að hafa áhrif það kannski vextirnir Ísland eru dýrt og vextirnir hafa þau áhrif að það eru kannski verið að byggja minna af hótelum eða byggja minna af ykkur því sem að ferðamenn sækjast í svona innviðum ferðaþjónustunnar en þannig að þetta svona flókin saga svolítið þegar maður horfir á þetta bara út frá verðbólgunni en hins vegar það þannig að það sem við erum búin að vera að gera búið að vera að virka. Svo má deila alltaf 9,25% rétt, eða var það 8% eða 10%, hvað hraði Hvernig þetta að virka? Þetta að virka, ef við sjáum að fasteignamarkaðurinn hefur, þar hefur hægt töluvert á. Auðvitað enn að hækka fasteignamarkaðurinn núna. Ég held að sé reyndar töluvert Grindavíkur áhrif í fasteignamarkaðnum sem að verða að horfa í gegnum. Ég held að sé svolítið erfitt að meta þetta tímabil að því við sjáum sérbíli vera að hækka töluvert sérstaklega hérna á suðvesturhorninu og það fólk sem að flytja úr sérbíli í Grindavík sem að hefur, við sáum það líka bara á skuldsetningu í Grindavík, hún var ekki há, þannig að fólk getur, nú ég að tala meðaltöl, auðvitað lenda ykkur aðrir milli ykkur ástandi sem erfitt fyrir þær fjölskyldur ráð við en þannig að ég held að það sé eitt þannig að við erum búin að ná þarna við höfum líka séð aðilar vinnumarkaðarins koma að borðinu og taka á því að semja til langs tíma með sumir segja hóflegum, sumir segja of miklum, sumir segja of litlum en allavega þetta innan þess sem að við vorum svona að gera ráð fyrir. Við vorum að fríða guðina í Seðlabankanum svo vextinni lækki. Já, ég meina en þannig þessna held ég við séum að hafa áhrif. Ég held að vaxtastefnan sé að hafa áhrif að því að aðilar að átta sig á því að vextir skipta gríðarlega miklu máli og það að ná niður verðbólgunni í rauninni það sem skiptir mestu máli fyrir okkur. En svo eru náttúrulega bara aðstæður í heiminum þannig að það ekki þetta að ná allri verðbólgu niður með vaxtahækkunum á Íslandi eins og þú nefndir áðan þannig að gæti versnað, það gæti verið að við ættum eftir svona smá svona gusu að verðbólgu að utan ef að átökin í Miðausturlöndum breiðast út það getur haft áhrif. Bara siglingaleiðin, hún getur haft áhrif. Já, það alveg möguleiki. Og svo líka má alveg velta fyrir sér og Hagstofan búin að gefa það út að þeir eru að fara að endurskoða hvernig alltaf reikna framlag húsnæðis í vísitölunni. Það má alveg velta fyrir sér hvort við hefum ekki verið með of sterkt framlag á húsnæði inn í vísitöluna í útreikningi og allavega þetta sem Hagstofan er að gera ákveðin vísbending það að það hafi verið tilefni til þess að lagfæra það. En það sjálfstæðstofnun sem við bara tökum því sem gefnum sem þeir birta. En segjum að það myndi gerast. En þá það svolítið eins og Seðlabankinn hafi verið að glíma við eitthvað svona, ég veit ekki hvað þetta kallar þetta, svona pappírstikristir á svona verðbólgu á pappírunum sem að síðan við endurskoðun kemur í ljós að var raunverulega ekki vandamál. Þú veist, verðbólgan var kannski ég veit ekki hvað Hagstofan ætlar að gera, hvort hann ætlar að reikna þetta aftur á bak. Þá má kannski koma leiðrétting á að verðbólgan var ekki þarna 9,5%, heldur var hún 7,8%. Já, ég menn það getur vel verið en við horfum náttúrulega ekki bara á verðbólgu vísitölu neysluverðs. Það einn mælikvarði en við horfum á grunnvísitölurnar og vísitölu án húsnæðis og verðbólgan hefur verið, ef við horfum bara á grunngögnin, hvaða vörur að hækka og hversu mikið þá hefur verið alveg stórt hlutföll og ef við erum ekki einu svona vigtaða, bara tökum fjölda, hvað þetta, 260-300 liðir í vísitölu neysluverðs, að bara stærstur hluti af þeim liðum hefur verið að hækka 5-10%, eða jafnvel meira, sumir jafnvel meira á undanförnu. Þannig að verðbólgan hefur verið útbreidd, hún hefur náð til flestra þátta íslenska hagkerfisins og þeirra vöru og þjónustu sem verið að selja. Þannig að þú veist, þetta hefur verið mikil áskorun. Hún hefur verið sérstaklega andstyggilega fyrir lágtekjufólk, þar sem húsnæðiskostnaður og matarkostnaður vigta þyngra hlutfallslega, af því að þetta eru liðirnir sem eru eiginlega alltaf 2 af 3 hæstu Algjörlega og almenningur í Íslandi var heppinn varðandi orkuverðbólguna, hún kom ekki, við sáum það í Evrópulöndum þar sem að húshitunarkostnaður fór bara upp úr öllu valdi í Þýskalandi, Bretlandi, víða annar staðar
Þannig almenningur hér þurfti ekki glíma við það, en ég alveg sammálaður með það að verðbólgan versti óvinnur láglaunafólks. Þeir sem að meira hafa milli handana, þeir geta miklu betur átt við verðbólguna heldur en aðrir. Já, og ættu að geta borið einhverja byrðar. Að sömuleyti var það hugmyndin á baku kjarasamningana með því að hækka stoppa hækkunina og láta hana síðan vera raunverulega undir verðbólgu hjá fólki sem kannski með, ég veit ekki hvar mörki voru, svona kannski 800-900.000 á mánuði, að þau eru raunverulega að taka á sig kjaraskerðingu. Kenningin var líklega svo að þau mega skulda meira heldur en hinnir og þar leiðandi mun vaxtalækkunin koma að skila meiri tekjum til þeirra í minni fjármagnskostnaði. Já, og eru líka bara með breiðara bak, mögulega, það var líka kannski hugsunin. En þeir sem eru ekki með breitt bak, eins og til dæmis að aðstæðan á húsnæðismarkaði, húsnæðis- og mannvirkjastofnun eftir að hafa talað eins og að væri eitthvað svona jafnvægi á leigumarkaði, hefur skipt gír á síðustu 2 mánuðum og séð fyrir sér miklar hækkanir framundan og kannski horfst í augu við þær hækkanir sem hafa verið. Leigjendur fylgja svolítið með þessu og ég var hérna með Guðmund Hrafn, formann leigjendasamtakanna í gær og hann, af því hann talar náttúrulega allan daginn við leigjendur bara og þá var svona tilfinningin svo að leið og svona meðalíbúð sló yfir 300 krónur, þá bara bang hún að bara fara að nálgast 400. Það svona að því að þetta bara einhvern veginn þannig markaður að þetta svona sálrænt, hvar eru mörkin, hvað má ég fara. Þannig að þeir sem kannski standa vest að matur eru hækkað hlutfallslega meira heldur en almennt verðlag, húsnæðiskostnaður að hækka mikið, launin mín ekki að hækka sérstaklega mikið, það hefur verið að bæta það upp með barnabótum og einhverju svona hér og þar, en hættan þá getur kannski sá sem með lágatekjur, stundur veikt, hugsa, þú veist, á ég að, eins og segja, á ég að taka á mig, áföllin til þess að ná niður verðbólgu ekki, ég bjó hann ekki til. En ég veit veit ekki hvað réttlætið í Seðlabankanum. Ég hef nú talað við hagfræðingar sem hafa sagt að menn hætti að tala réttlæti í hagfræðið einhvern tímann upp á 1980 og menn aðeins byrjað að gera það aftur. Já, auðvitað, réttlætið hlýtur alltaf að eiga eitthvað sess, en hins vegar okkur í Seðlabankanum falið bara ákveðið hlutverk, verðbólgumarkmið 2,5% af íslenskum stjórnvöldum, við erum með ákveðin tæki fjármálastöðuleika sem við beitum við ákveðin markmið og auðvitað hugsu við réttlætið og má því sambandi nefna að réttlætið skipti máli þegar við ákveðum að heimila það að öllum Grindvíkingum að það litið á þá sem fyrstu kaupendur nánast, sömu reglur, ekki að þau væru fyrstu kaupendur heldur að sömu reglur og fyrstu kaupendur þegar kemur að lánveðskilum með að skulda aðeins hlutfallslega meira og það var út af því að þetta er 1% af húsnæði og lánastokki fjármálakerfisins, þannig að þetta var ekki talið ógna fjármálastöðuleika og þarna var í rauninni réttlæti sjónarmiði sem var kannski sterkasta sjónarmiði, þannig að réttlætið álfi heima í Seðlabankanum, en hins vegar þetta er flókið að eiga við verðbólguna og Seðlabankastjóri hefur bent á það ítrekað að það sé miða við kraftin í hagkerfinu, miða við þann fjölda fólki sem að flytja til Íslands, miða við samsetninguna, að því að nú má búast við því að það er 20% landsmanna eru núna fættir erlendis, það tekur ykkur, ég veit ekki, 10 ár fyrir einstakling sem flyttur til lands að taka ákvörðun að kaupa húsnæði, þannig að það er komið líka þrýstingur af þaðan, sem er bara mjög heilbrigt að það sé þrýstingur þaðan að fólk vilji fjárfesti í fasteign og setjast á Íslandi, þá er ekki nægilegt frambóð af fasteignum. Það er bara staðan. Hvernig ná að fást við það? Og Seðlabankinn mun ekki fara að byggja. Við erum ekki að fara að byggja og þetta er á borði stjórnvalda og þar er verið að gera hluti og síðan getur fólk deilt það í stjórnmálunum, er verið að gera það á með réttum hætti, nógu hratt, of hægt. Þannig að ég ætla ekki að hafa skoðun á því sem slíka, sérstaklega ekki á útleið núna, en hins vegar þetta er gríðarlega áskorun fyrir Íslands samfélag. En á móti kemur að og við ræddum þetta aðeins áður en við fórum í loftið að sá hópur sem er ekki á fasteignamarkaði, hann er leigjendur og það er kannski sá hópur sem er hvað verst settur
aftur þegar kemur að bæði eignamyndun, því að við höfum talað að verðbólgan og vaxtahækkanir hafi haft gríðarlega mikil áhrif á þá sem hafa verið með óverðtryggð lán og það hefur hækkað mikið greiðslubyrðin og svo framvegis, en eignamyndun þess hóps hefur verið alveg bara feikilega mikil á undanförnum nokkrum árum. Þannig að þó að fólk færi yfir í verðtryggð lán núna og gæfi eftir eitthvað eignamyndunni, þá væri það enn í plús bara töluvert. Þannig að, og ég held að sé... Gylfi Sóauka hefur sagt þetta svona svolítið miskunnarlausan hátt, segja bara fólk að hérna hafi sko ég grætta á lágasta tímabilinu og það megi bara borga það tilbaka. Já, ég menn, þú veist, hversu mikið áttu að hagnast á lágasta tímabilinu, það er bara, ég ætla ekki að fara að leggja mat á það, en það hins vegar, þessi líka mjög áhugavert í þessu samhengi, það var rammi í fjármálastöðugleikaritinu síðast, sem að ég held að sé alveg gríðarlega mikilvægur rammi inn í umræðuna, að því að ég held að verðtryggð lán hafi verið tölu niður að ósekju og þau hafi verið telið niður af reynslusögum. Auðvitað er verðtryggð lán óheppileg ef þú ætlar að vera í húsnæðisbraski, af því að þá getur þú lent í því að það verður verðbólguskot og lánið hækkar og þú eignin minkar í eigninni, en ef þú ætlar að búa einhvers staðar í 20, 30, 40 ár og ert að byggja undir þína fjölskyldu til framtíðar, að þá eru verðtryggð lán, kemur í ljósi þessari grein þegar við erum bera saman bara mismunandi tímabil frá 2005 til dagsins í dag, frá 2015 til dagsins í dag, bara eftir hvaða tímabil þú keyptir, að ef þú borgar jafn mikið af láninu, að þá ertu jafn settur með verðtryggt og óverðtryggt, nema verðtryggða láni gefur þá tryggingu að þú getur alltaf farið í lægri greiðslubyrðina. Það sem er oft verið að bera saman, það er verið að bera saman óverðtryggt lán þar sem þú borgar segjum 50.000 krónur á mánuði og svo verðtryggt lán þar sem þú borgar 25.000 á mánuði og svo ertu ósáttur í lok lánstímans að þú eigir ekki jafn mikið. Aðilinn sem var að rauna að leggja fyrir 50.000 á meira heldur en svo sem lagði fyrir 25.000. En ef þú hefði borgað 50.000 á verðtryggða láninu, þá hefði það hagað sér eins og óverðtryggt lán. Þannig að verðtryggða lánið sem slíkt er ekki vandinn, heldur hversu mikið eða lítið er verið að borga inn á fasteignina. En verðtryggða lánu veitir láglaunafólki alveg ótrúlega tryggingu fyrir því að geta verið í húsnæðinu ef það kemur verðbólguskot. En hérna þegar þú ert í fjármálastöðuleika og þar eru þið að skoða náttúrulega fjármálakerfið og svo náttúrulega skuldastöð heimilanna og skuldastöð heimilanna er bara ágætt og þú veist að vitna í samtal okkar hérna fyrir þáttinn og þá spratt af því að ég var að segja sko að það eru bara miklu fleiri sem að megi ekki skulda í dag og það er hérna líklega hefur þín deild sett það hérna greiðslumatsskilyrðin sem hafa verið hækkuð og hafa kannski haft meiri áhrif á þennan svona lægri millitekjuhóp og lágtekjuhópin að þau bara fá ekki greiðslumat til þess að kaupa íbúðir, þau fá það greiðslumat til þess að kaupa íbúðir að það er íbúð bara ekki til því að það eru bara miklu dýrari. Þannig að í þessu umhverfi sem við erum með hátt fasteignaverð, háa vexti lága tekjur að þá hérna er fólki sagt að hérna þú færð ekki að kaupa nema því náttúrulega foreldrar sem að geta lánað þér kannski 10 milljónir eða 15 milljónir að þá sleppur inn og þá getur farið af leigumarkaði þar sem þú borga kannski 330.000 á mánuði yfir í það að borga kannski bara 210 í afborganir en það er gjaldið til þess að komast inn ef þú kemst ekki inn þá situr þú bara í súpunni eftir. Já, hérna erum við komin inn á, þetta er mjög áhugavert svið að því að, og hér eru við, þegar við erum að, sko í fjármálastöðuleika, hér eru við að horfa á söguna og reyna að læra af sögunni. Það er hérna frábær bók eftir 2 bandaríska hagfræðinga, Kenneth Rogoff og Carmen Reinhardt, það sem að titillinn á bókinni er This Time It's Different og þau fara yfir 300 ára sögu fjármálakreppa og þær eru aldrei öðruvísi. Og 60-70% af þessum kreppum má rekja til húsnæðismarkaðir yfirleitt, einhverja lán skuldsetningu heimila og fyrirtækja og fyrirtækja líka. Já, það er mjög sjaldan skuldsetninga hins opinbera, það er yfirleitt sko einkageirinn sem að býta kreppunar. Skuldsetning einkageirans og mikil skuldsetning og við erum svolítið að vinna með þetta í fjármálastöðuleika og lánþegaskilyrðunum og þú nefnir að við viljum ekki, við setjum ykkur mörk þannig að fólk get ekki skuldsetti sig, en það er, sagan allavega sýnir það að það er ekki heppilegt að fólk fá að skuldsetja sig upp í rjáfur. Það sem leiðir af því er það að fólk lendir í óheppilegum aðstæðum ef það missir vinnuna, ef það er tekjuferillin er ekki sá sem var búist við, ef það er einhver önnur áföll í lífinu,
eða þá hreinlega bara að þú ræður ekki við tekjurnar þegar lánin hækka úr hófi þegar fram í sækir og þarna erum við að horfa á heildina. Auðvitað finnum að til fyrir þeim sem komast ekki inn á markaðin en við erum að horfa okkur falið að tryggja stöðuleika fjármálakerfisins því að það sýndi sig 2008-2009 þegar fjármálakerfi heimsins ekki til staðar til þess að veita lán inn í því að bæði fjárfestingar heimila og fjárfestingar fyrirtækja eru framtíðar velsæld eða framtíðar hagvöxtur fyrir fólk og fyrirtæki og ef að fjármálakerfi ekki til staðar til þess að styðja við þann vöxt að þá lendum við slæmu ástandi og þannig hafa orðið djúpar kreppur þegar að fjármálakerfi fer á hliðina og það er rauninni þessi umgjörð sem var búin til og lærdómurinn af 2008-2009 en það er ekki nema 15 ár síðan 2008-2009 þannig að munum við læra eitthvað meira sáum þetta stóðst prófið í farsóttinni en síðan fáum við kannski einhver aðra kreppu eða einhver önnur áföll í framtíðinni við höfum náttúrulega fengið Úkraínustríði ef það verður verra tala ekki með að verði heimstyrjöld sem að ég vona nú að verði ekki þó að sumir sé að spá því. Það er náttúrulega að það sé lærdómskurvan svona 70 ára að við gleymum heimstyrjöldum á 70 ára tímabili þess vegna séum við alveg til í nýja. Já, ég meina þú veist þannig að þetta er það sem lánþegaskilyrðin er að gera. Þau eru að reyna að búa til umgjörð jarðtengja í tilfelli heimilana fastegna verð við laun þannig að þú farir ekki fram úr þér að því að við erum bjartsýna eðlisfari og við gætum hugsa, heyrðu, já ég sé þetta eru launin mín í dag og við reikna með því að launin mín tvöfaldist eins og kannski ykkur meðaltöl hafa verið á næstu 20 árum og þá er ég tilbúin til að skuldsetja mig meira en reyndin hefur bara verið önnur ef maður skoðar gögnin fyrir heildina. Það er það sem við erum að horfa. Þú ert að reyna að svona til einfölduna, þá er þetta aðferð til þess að hindra að við lendum ekki aftur í svona subprime lánakrísu eins og var í Bandaríkjunum, það sem að fólki var lánað og svona upp á guð og lukkuna og eins og íslenskum raunveruleika þá geta verið þannig að þú skuldsetur þig bara hingað og svo ætlar að labba yfir ána með vatnsyfirborði hér í 40 ár. Og þetta er náttúrulega líkurnar ef þú rasir einhvers staðar á steini eða það kemur flóð í ána eða þú missir vinnun eða eitthvað eru svo miklar að það er eiginlega enga líkur til þess að þú náir yfir ána á þess að lendi í einhverjum áföllum. Þess vegna segi við skulum ekki lána fólki nema sem að vatnin er hinga þannig að það komist yfir ána. Og svo þurfa stjórnvöld kannski að grípa hinn hópinn. Já, en gallin er sá að ef ég má ekki skulda hér að þá er ég sendur á leigumarkaðinn það sem að vatnsyfirborðið er hér. Og þá segir fólki við Gunnar, ég veit að þú ert að reyna að bjarga kerfinu, en þú ert að drekkja okkur. Já, og þá segir þú talaðu stjórnvöld. Nei, þarna komum við bara að þessum áhugaverða punkti. Okkur er falið að tryggja það hér sé fjármálakerfi og ég myndi reynda að segja það að fjármálakerfi hefur bara aldrei verið jafn tryggt eins og er núna, sem er gott fyrir Ísland og gott fyrir okkar framtíð. En önnur hliðaráhrif af þessum aðgerðum sem við sjáum núna er að birtast í rannsóknum en auðvitað tekur þetta langan tíma og við heyrðum þetta í farsóttinni Þórólfur talaði mikið um það að fletja kúrfuna og við höfum séð það að fasteignamarkaðurinn á Íslandi og víða annar staðar líka gengur í miklum sveiflum og með þessum lánþegaskilyrðum þá eru vísbendingar um það að þú náir að fletja kúrfuna að hækkanir á húsnæði verði jafnari yfir tíma. Þannig að það verði ekki eins mikið, má kalla það lotteri, hvenær þú kemur inn á markaðinn og muni einfalda og auðvelda yngra og lægra tekjustiginu að eignast húsnæði þegar fram í sækir. En þannig eru að vinna í miklu lengri tímabilum. Sjóndeildarhringur fjármálastöðuleika er svona 10-15 ár. Rétt handa við hæðina í sæluhús. Já, en þarna verða þá stjórnvöld að grípa hópinn og hafa verið að gera það að þeirra mati en þú veist, þarna bara greinir okkur á þú veist, hversu mikið þarftu að halda utan þennan hóp og ég hef búið í mörgum löndum, ég búið í Bandaríkjunum, Kanada, Bretlandi og er að flytja til Ítalíu og það ég held að þó ég drægi ekki úr því það er vissulega og ég er að verkafólki komin og ég hef ættingja í minni fjölskyldu sem eru einmitt í þessum hópum að ég drægi ekki úr því að það er erfitt að vera á þeim stað en hins vegar yfir heildina litið þá held ég að fleiri hafi það gott á Íslandi
heldur en í mörgum af þeim löndum sem að við erum ofta að bera okkur saman við. En það er fátt fólk í stóru landi með miklar auðlindir og við ættum að hafa stórkostlega samfélagina. Já, ég meina, en þú veist, þannig erum við komin út í pólitík, en ég bara segi, þú veist, þegar ég horfi á bandarískt samfélag, að þá bara ömurleikinn þar víða svo miklu meiri heldur en við nokkuð tíman sjáum hér og ég er ekki að segja að það sé réttlæting fyrir því hver við erum hér. Ég er bara að segja það að, þú veist, ég held að séu margir að reyna að gera sitt besta hér. Já. Eitt sem að kannski væri þá frekara spurning sem ætti að spyrja stjórnvöld að því. Hvort að sé einhvers staðar í sögunni þetta að finna dæmi það að lægri millitekjufólk og lágtekjufólk eignist húsnæði. Það sem að bæði fjármálamarkaðurinn sveiflast eftir sveiflumarkaðarins og húsnæðismarkaðurinn. Og þá er ég að vísa til þess að á eftirstríðsárunum þá er allstaðar búið til eitthvað svona sérstakt lánakerfi til þess að lána þessum hópum til þess að gætu keypt og það var búið til kerfi, verkamannabústaðakerfi hér, líka mörg dæmi bara í Bandaríkjunum og fleira sem er búið til svona lokuð húsnæðiskerfi þar sem að þú kaupir þetta á einhverju verði en þú getur ekki kassað inn hækkunin á húsnæðisverði sem að verður á tímanum þegar þú ferð út, heldur ferðu bara tilbaka það sem þú lagðir inn, þannig það hefur búið til alls konar svona kerfi til þess að gera þessum hópum kleift að eignast húsnæði. Ég bara þekki engin dæmi þar sem að bæði fjármálamarkaðurinn er bara frjáls og húsnæðismarkaðurinn er bara frjáls og að þetta fólk, lægra millitekjufólk og lágtekjufólk ráði við það að eignast húsnæði við slíkar aðstæður. Ég bara þekki það ekki. Já, nú er ég komin út fyrir mitt sviði líka svolítið, ég er ekki sérfræðingur í húsnæðismálum sem slíkum en þannig að, ég held að þetta sé bara mjög áhugaverð spurning og ég held að þetta sé eitthvað sem við eigum alltaf að vera að velta fyrir Stjórnmálin ætti að vera fjallum. Já, og við eigum að vera að velta fyrir okkur alltaf því að ég held að eins og allavega ég nálgast mína vinnu í Seðlabankanum með þannig að maður reynir að gera betur í daginn í gær og maður reynir að læra af því sem hefur verið gert áður og reynir þá að svona íta boltanum áfram. Fjármálakerfi hér stendur vel að það á að þola áföll meðal annars vegna þess að hér er eigið fjár hlutfallið óvenju hátt. Já, það er og það er þér að kenna. Það var reynd að byrja stóru hluta áður en ég kom í Seðlabankann þannig að það er kannski hægt að kenna mér að hafa ekki lækkað eigin fjár hlutfallið. Það var ákveð þrýstingur það frá eigundu bankana. Algjörlega, en ég held að séu svona nokkrir þættir. Fyrsta lagi þá þáttur, við sáum þetta náttúrulega í farsóttinu, hvernig bæði bankakerfi, fyrirtækin og heimilin stóðu það af sér. Auðvitað er töluverður opinberu stuðningur yfir þann tíma, þannig að það er oft erfitt að átta sig á því hvar styrkleikinn liggur og hvað er orsök og afleiðing, en hins vegar ef við skoðum og við gerum það reglulega í Seðlabankanum og birtum upplýsingar það hvernig efnahagsreikningar fyrirtækja, heimila og hins opinbera voru fyrir farsóttina og leið inn í farsóttina að þá held ég að heimilin, fyrirtækin og hið opinbera hafi sjaldan staðið betur heldur en einmitt á þeim tímapunkti því að hér var við vorum náttúrulega vissan hátt heppin að við fengum stöðugleikaframlög frá erlendum aðilum sem var innspýtingin í íslenska hagkerfið en jafnframt beittu við aga. Fjármálaeftirliti var með gríðarlegan aga á fjármálafyrirtækjum eftir hrun að hreinsa upp lán. Slæmlán, loka þeim, setja fyrirtæki í þrot, frekar heldur en að hanga inni með einhver svona eins og kallast á enskunni þessi zombie-lán sem að bankakerfi annar staðar hafa því miður haldið eftir á efnahagsreikningunum. Þannig að allan að bankakerfi stóð sterkt. Hluti af þessu síðan það og þetta náttúrulega þessi eilíða spurning hvenær of mikið eigið fé í bankakerfinu eða hvenær of lítið eigið fé og þarna togast á ef eigið fé of mikið að þá verður dýrara að lána og þá verður kostnaður hagkerfisins Ef þú gengur út frá því að eigið fé eigi rétt á ávöxtun manninni Já, það getur vel verið að þú hlýtur að ganga út frá því. Já, það þarf ekki að vera sama hlutvallið að þú sért kannski með ísbúð eitthvað stöðar og viljir fá eitthvað arð af því sem þú lagðið til uppaflega. Það þarf ekki að vera að krama sér svo sama ef þú leggur það inn í banka sem er vendaður af ríkinu. Mögulega ekki. Þú veist, þarna má alveg deila hversu mikið eigi fyrir hversu mikið arður bankana stundum vera ansi frekir að heimta að fá ávöxtun á þetta fé. Ég held að þetta sé alveg sanngjörn spurning, en hins vegar veit maður ekki hver arðurinn á að vera en það sem maður veit, ef það er engin arður að þá færði ekki eigið fé inn í bankakerfið nema mögulega úr ríkissjóði sem væri til í að leggja í þannig vegferð en
hins vegar þetta, kostnaðurinn af útlánum yrði meiri, ef að því meira sem eigið fyrir í bankakerfinu hins vegar verður, eftir því minna sem það verður öryggið minna og þá þetta svona spurning auðvitað getur ekki reiknað þú út hversu oft viltu hafa kreppur eða krísur í fjármálakerfinu. Það ómögulegt að segja það. En hins vegar viltu reyna að finna eitthvað ákveðið jafnvægi þannig að þú lendir ekki í djúpum kreppum og sérst ekki með of dýrt fjármagn. Mér sýnist bankakerfi hér alveg standa af sér það sem að eiginfjárkrafan sem í dag. Mögulega það út af því að hér hefur verið mikill hagvöxtur og það hefur verið fólksfjölgun þannig að það kraftur í hagkerfinu þannig að fólk tekur lán og getur borgað gömlu lánin og svo framvegis en hins vegar hef ég ekki áhyggjur af því núna að eiginfjárkrafan sé of mikil. Ég held að við veljum traustið umfram það að mögulega að eitthvað viðbótar framtíðar hagvöxt. Og kannski vonandi einhver áratugi viðbót því að við vorum að tala svona hvað við lærum að við getum gleymt þetta kreppum og svona og svo stríðum og eitthvað svona. Ég held að fjármálahrunið á Íslandi sé að þeirri stærra gráðu að vonandi mun þjóðin muni þetta í einhverja svona áratugi að þið fari ekki að hætta á þetta aftur 12 árum seinna. Já, ég vona það líka, en ég held að staðan í heiminum sem kannski sýnir það að við gleymum sögunni hans í fljótt. Við gleymum allir mjög rætt og það mikill þrýstingur sem hefur verið á að lækka eiginfjárhlutfallið og þá bara hugmyndin sú að bankarnir greiði eigundur sínum út eigið fé. Arion banki byrjaði með svona stefnu að því að reyna bara að draga saman frekar í rekstrinum til þess að geta greitt eigendur sínum meiri arð og hafa greitt gríðarlega fjármuni út úr þessu út úr bankanum til eigenda. Já, ég held varðandi það að ég held að verða að hrósa samt íslensku bönkunum fyrir það að rekstur þeirra góður. Þú veist, þar hefur verið og nú ég að fara sjálfur aftur út í bankakerfið. Ég held að sé engu hagkerfi heilbrigt að hafa allt of marga bankastarfsmenn og háum launum. Þannig ég held að það sem íslensku bankarnir hafa verið að gera hefur verið að það hefur fækkað starfsfólki töluvert á undanförnum 10 árum. Það hefur verið rekstrakostnaður sem hlutfall af tekjum hefur lækkað umtalsvert og á örugglega að lækka meira. Þannig að þarna hefur verið tekið til í rekstrinu sem ég held allir njóti góðs af og íslenska hagkerfi þar með. Já, ekki kannski svona venjulegi viðskiptamaður sem ætlar að leggja inn í bankan og rukkaður fyrir að gera það. Það gjaldtaka bankan gríðarlega mikið og mér langar að spyrja það það því að við erum með þessa banka 3,2 eða eitthvað, ég veit ekki hvernig að meta Kviku-banka sem að skila bara í hreinan hagnað, alveg gríðarlegum formúum, slæð bara í 90 milljarða eða bara 2% af landsframleiðslunni. Og ég mér alltaf undraði þetta, hvað þetta hátt, að það bara allar krónur sem að veltum hagkerfið, að 2% af þeim endi sem hreinn hagnaður í bönkunum og ég fór að skoða þetta og var að kanna hvernig það væri í Bandaríkjunum og annað, þar sem að þú kannast við það að í umræðinu í Bandaríkjunum sem að tala Wall Street og Main Street, það sem svona mikil tilfinning fyrir því að það sé fjármálakerfi sé eiginlega blóðmjólka bæði heimilin og svona bara venjulega atvinnustarfsemi, ég tala ekki svona moms and pops business, að það sé orðið eitthvað skrýmsli. Þar nær hreinn hagnaðu fjármálakerfisins valla 1% af landsframleiðslu og ég man eftir því, ég sagði frétti frá því fyrir, ætlaði ekki verið fyrir svona 12-13 árum sem að það gerðist í Noregi að hreinn hagnaðu bankana varð mjög hár og ég held að það hafi slegið upp í eitthvað 1,3% af landsframleiðslu. Þá voru bankastjórarnir kallaðir fyrir þingið og þeir voru skammaðir, þannig að þeir bara lofuðu að gera þetta aldrei aftur. Fáum við hennan fáránlega hagnað bankana ár eftir ár eftir ár. Ég veit að sem þetta fjármálastöðuleika þessi bankar eru þá ekki að fara að rinja en gjaldið svo gríðalegt að við erum að þeir sækja peningarnir til okkar, þeir eru ekki að búa til peninga. Nú hef ég ekki skoðað þetta sérstaklega hagnað íslensku bankana í samhengi við hagnað bankana erlendis og í samhengi sem við þjóðarframleiðslu. Ég veit hins vegar að arðsemi íslensku bankana ekkert meiri. Nei, með eigið fé. Ég er að tala um svona fyrirferð í samfélaginu sem ég veit ekki hvort það sé hugtak í fjármálastöðuleika rannsóknum.
En þarna erum við líka, það sem við erum líka fást við þarna með grunar, en nú þekki ekki tölunar, en ef þú berð saman við Bandaríkin, að þá viðskiptalífið í Bandaríkjunum miklu meira fjármagnað af skuldabrif og hlutabrifútgáfu heldur en það hér á landi. Það alls konar önnur fjármögnun og sá hagnaður mögulega telst ekki til hagnaðar bankakerfisins bandaríska sem að rennur þá í ýmsa sjóði og jafnvel, í því tilviki lífeyrissjóði og svo framvegis. En hins vegar að þú nefndir kostnaði í bankakerfinu, ég held reyndar að skýrslan sem að viðskiptaráðherra lét búa til og bera saman kostnaðin, að þá stóð nú íslenska bankakerfi bara nokkuð svipað eins og bankakerfi á Norðurlöndum að undanskildu þessum gjaldeyrismun sem tekin af Íslendingum þegar þeir eru að nota kortin sín erlendis. En á öðru leyti voru gjöldin svona svipa því að þetta mörg þessi þjónusta sem við nýtum okkur. Ég þekki náttúrulega greiðslumiðlun mjög vel og hefur verið þar að sem ég ætla að fá að ræða við rétt eftir. Að berjast fyrir ákveðnum hugmyndum þar en þetta eru dýrir innviðir fyrir lítið land. Þetta eru svona skala innviðir. Við borgum oft gjaldið fyrir það að vera sjálfstæð þjóð með ekki fleiri en 400.000 og við njótum ágóðans af því eins og þú nefndir áðan með að við erum miklar auðlindir og við njótum þeirra auðlinda sem þjóð og deilum því ekki með öðrum þjóðum og þannig að þú veist, þetta eru svona kostir og gallar við það að vera lítil þjóð með sjálfstæða mynt. Þannig að þú tekur ekki undir það að það hefur verið skrítin þjóðfundur sem að ákvaða hér einhvern tímann að svona 90 milljarðar ári færu í hreinan hagnandi bankana sem þetta er svona landsbítani. Þetta eru stórar fjárhæðir en við erum líka að skoða þetta sem hlutfall af því fé sem bundið í bankakerfinu. Það þessi eigi fé bankakerfinu. Ég að neita að horfa á þetta. Ég að horfa á þetta frá samfélaginu sem þarf að borga þetta, haldi þessu uppi. Já, og þetta líka þegar við tölum almenningur, launin okkar eru talin í 100.000 eða kannski milljón eða 2, launin mínur opinber er 2, en það þá eru 10 milljarðar alveg gríðarleg fjárhæð. En þegar maður skoðar þetta í samhengi við kerfið og að því að ég held að við verðum að skoða hver arðsemin. Arðsemin rétt svona yfir 10% og sem svona arðsemi sem oft miðað við, en ég held að sé alveg rétt hjá þér að það má alveg velta því fyrir sér hver á arðsemin að vera í fyrirtækjum sem eru reguleruð eins og bankakerfið Þú veist, við sjáum það að í Bandaríkjunum ákveðin arðsemiskrafa gerð til það sem kallast utilities eða innviðafyrirtækja sem eru svona í raforku eða dreifingu á raforku eða dreifingu á vatni og svo framvegis og þar miðað við bara einhverja ákveðna svona eðlilega prósentu sem að þeir reikna út sem minni en 10% í því tilfelli. Þannig þú veist, ég held að þetta sé bara heilbrigð umræða til að taka og velta fyrir sér en ég hef ekki skoðun á því að ég hef ekki lagst yfir það. Og hugsunin er náttúrulega svo að eigundunni sé að venda þér af fákeppni og einungunarstöðu fyrirtækja á markaði og svona vend það sem að njóta tiltekna vendar vegna þess að raunverulega veita og almenna þjónustu. Það er eitthvað svona hugsunin á meðan að kannski aðrir sem eru í samkeppni í tískubransanum á Main Street eru í harðari samkeppni og gera kannski þar að leiðandi hærri arðsemiskröfur á það sem fé sem að þeir leggja til. Já, en bankarnir eru náttúrulega líka í samkeppni suma bestu bitunum á innanlandsmarkaði og þess að þeir eru þá ekki samkeppnishæfir jafnvel við erlendu bankakerfin út af því að eiginfjárkröfurnar eru hærri hér og að það er hreinlega dýrar að lána út til þess við kalla svona suma bestu arbæristu bitunum í íslenska kerfinu. Það er svo hátt fyrir ofan okkur almenninga við heyrum alla af þeir í samkeppni þarna. Nei, en þú veist, þannig að þú veist, þetta er... Það er áður fyrir greiðslumiðluna, þá eitt í sambandi við hagnabankana og vextina sem vorum að tala áðan. Að þess að maður er að bera saman verðbólgu á Íslandi og vexti Seðlabankans, að þá er það Ísland sker sig úr með því að við erum með raunvextir á stýrivextina eru hér, ég held að maður er ekki konur bara yfir 2%. Já, 3, sennilega. Og þetta sér maður ekki annars þar. Hvernig stendur á því að Íslendingar þurfa að bera svona háa raunvexti? Ég meina þarna erum við komin aftur í upphaf umræðunar þegar vorum að ræða vexti og verðbólgu og ákvarðanir peningastefnunefndar. Ég
þetta finnst mér vera ein af þeim röksemdum fyrir því að við séum komin á þann stað að við getum farið að snúa við og farið að taka smá en örugskref í áttina því að lækka vaxtastigið, því að raunvaxtastigið er orðið hátt og raunvextir hafa áhrif á hagkerfið núna og framtíðar getu hagkerfisins því að það, eins og þú nefndir áðan, minnkar fjárfestingar bæði í atvinnuvegum og í húsnæði. Þannig að og getur ekki líka haft svona undarlega áhrif á því hvað er gert í samfélaginu þegar raunvextir svona háir, að það er eiginlega tilneyingin á því að þeir sem að fara í framkvæmdir eru kannski þeir sem eru á mextu vaxtasvæðunum, þar sem að þeir geta eiginlega selt sér á því að þetta er eins og ferðaþjónustunni, að vöxtur verið svo mikil að vinnrekstur geti staðið undir svona háum raunvöxtum á meðan að kannski annað sem að við þurfum allt eins mikið á að halda er gert síður, þannig að til dæmis það getur orðið óeðlilegar afleiðingar af svona ástandi til lengri tíma. Það er ekki endilega víst að háir raunvextir leiði til þess að það sem er mest þörf á verði gert. Nei, þetta er alveg möguleiki. Ég get bara ekki lagt mat á það, hvort að það er að gerast eða en áhættan er til staðar. En hins vegar er líka mikilvægt að hafa í huga að háir raunvextir eru nauðsynlegir til þess að ná niður verðbólgunni. Þetta er bara spurningum þarna komum við aftur í mat á því hvað við teljum að sé nægjanlegt. Sumir nefndamenn í peningastefnunefnd telja að það raunvextastigi sem er núna, að það þurfi þetta hátt og þurfi jafnvel meira til þess að ná fyrr tökum á verðbólgunni og við ræddum það áðan að verðbólgan er óvinnur sérstaklega þeirra sem að minna hafa milli handana og þess að ná tökum á henni fljótt og þess að skil ég mína kollega í nefndinni mjög vel að þeir vilja reyna að ná verðbólgunni hratt og örugglega niður og þarna takast bara á sjónarmið. Heyrðu, greiðslumiðlun, það er það er að ræða út frá eða mörgu sjónarhóttnum. Eitt er það að kerfið sé bara allt of dýrt að það sé þetta gerir dótýrara og Danir gerðu það einhvern tímann sínum með Dankort sem var eiginlega svona næstu í svona opinber aðgerð til þess að lækka þennan kostnað þar sem að greiðslumiðlun er alltaf að taka svona kött af öllum viðskiptum. En síðan gerðist það fyrir nokkrum árum að stóru fyrirtæki voru bara seldir útlanda, annars vegar til fyrirtæki sem er eiginlega ísraelst og hins vegar til fyrirtæki sem er í Brasilíu og þá kom þetta inn á borð þjóðaröryggisráðs að það væri kannski hættulegt að við værum ekki með þetta í okkar hendi og þá hefur verið horft til að Seðlabankinn byggja upp eitthvað svona kerfi sem að uppfyllir þetta tvennt, annars vegar lækka kostnað að þessi ekki svona verið að svona mjólka fólk allar hreyfingar í samfélaginu og bara tilhæfilösu kostnaður af mörguleiti af því að það er svo mikill arður af þessu og svo hins vegar að þetta er bara grunninnviðir sem að verða bara að vera í landinu og við getum ekki haft þetta í höndunum á óskyldum aðilum. Já, hér hefur við komin inn á málflokk sem hefur verið tölvert á mínu borði og við hefum verið að velta þessu fyrir okkur núna, bara nánast síðan ég kom í bankan hefur verið að velta þessu fyrir mér. Ég held að bara byrja á því svona til að gæta allra sanngirni að þá svona 2 punktar, annars vegar er sá að kostnaður á greiðslumiðlun hefur farið lækkandi á síðustu 30 árum. Þannig að þau fyrirtæki sem hafa verið að sinna greiðslumiðlun hafa skilað ákveðnum ávinning inn í hagkerfi með því að ná niður kostnaði í greiðslumiðlun í heild. Seðlar og mynt er mjög dýr greiðslumiðlun því að það þarf að vera að flytja og ferja þetta á milli staða og telja og dreifa aftur og svo framvegis en líka munum það þegar við vorum að ferðast til útlanda hér í gamla daga með ferðatekka, það var ansi dýrt að skipta ferðatekkum erlendis, það var oft tekin 5% kostnaður af þeim banka sem að þannig að kostnaður af greiðslumiðlun hefur farið niður. Síðan vil ég líka hrósa erlendu aðilánum, það er að segja Visa og Mastercard fyrir það að þeir hafa komið margar nýjungar sem hafa aukið bæði þægindi okkar og líka möguleikan á því að greiða fyrir vöru og þjónustu hvar sem þú ert í heiminum og fá jafnvel lán í gegnum kreditkortin á engum vöxtum og svo framvegis en auðvitað er þetta alltaf að fá það er einhver að borga á endanum en allavega þessi aðilar hafa byggt upp örugkerfi sem virka og hafa leitt til gríðarlegs ávinnings fyrir hagkerfið. Það er hins vegar
ef maður horfir á hina hliðina, staðan svo að 92% held ég að tala sér núna af öllum smágreiðslum og þá er þetta greiðsla á þjónustustað hjá verslun og þjónustuaðilum, læknum og öðru hárgreiðslustofum og svo framvegis, með greiðslukortum. Og greiðslukortin eru þess eðlis að þarna ákveðin samþjöppun hjá einum aðila. Og við höfum séð dæmi það, þar sem að þessir, kallum þetta greiðsluteinar, það eru kerfin sem að greiðslan ferðast og að þeir hafa lent í netárásum eða þeir hafa haft þá stöðu að þetta eru 2 amerísk fyrirtæki, að Bandaríkjaforseti hefur kannski ekki alltaf verið stöðugur í skapi og gert hluti sem að hafa verið svona sem að gætu ógnað smáríkjum. En setjum það til hliðar, því að það er svona, það er svona einhver atviksáhætta sem að við kerfin. Ég hins vegar tel að eins og við sáum með Grindavík, þegar við vorum að velta fyrir okkur bara ein leiðsla frá Hitaveitu Suðurnesja yfir til Suðurnesja, okkur voru ekki 2 leiðslur og það er bara því að kostnaður. En það kostar að hafa viðnámsþrótt í kerfinu. Við teljum að þurfa að auka viðnámsþrótt í greiðslumiðlun með því að nýta núverandi innviði. Þannig að þegar fólk að tala að Seðlabankinn sé að fara að byggja eitthvað eða smíða einhverja nýja lausnin til staðar. Lausnin eru millibankakerfin og innlánskerfi bankanan sem eru til staðar og eru notuð þegar þú ferði í heimabankan og millifærir á fyrirtæki, mig eða bara hvern sem þá ert að nota þessa innviði. Þau eru líka notuð þegar að iðnaðarmaður kemur heim til þín og biður kennitölun og stofnar reikning í kröfupottinum og þú sem að ég held að kröfupottunum sé alveg einstakt fyrirbæri á heimsvísu og við eigum að halda í hann því að ég held að sé fátt sem hefur leitt til þess að svona þeir þjónustuaðilar sem koma inn á heimili og annað fái greitt hratt og örugglega í staðin fyrir að þurfa að senda reikning og vera síðan að hringja stöðugt. Afi minn var með vélsmiðu hérna í gamla dag og ég fór stundum fyrir hann labbaði á kúnana í þorpinu til þess að rukka og það var alltaf bara, þú veist, geti ekki fengið frest og svo framvegis, þannig ég held að kröfupotturinn hafi gengt alveg gríðarlega miklu hlutverki þar. Ég var 6 ára að rukka mokkan og það gekk ekki alltaf vel. Það gekk ekki alltaf vel, en þarna kemur þetta bara inn í kröfupottin. Þessir innviðir eru til staðar. Á hverju nýtum við þessa innviði ekki í rafræna staðgreiðslu? Þannig að þú getur farið í smíða þá bara eitthvað svona kort. Þetta er bara, það er ekki eins og kort, bara hugbúnað. Þú getur verið með þetta í símanum eða kort eða hvað sem og bakvið það eru innviðir sem eru til staðar og það er mjög ánægilegt að við erum búin að vera í samstarfsverkefni við Evrópusambandið svo kallar no-bid-lausn. Það er sem er svona account-to-account rafræn staðgreiðsla, svona pilot. Það var mjög ánægilegt að heyra Landsbankan segja á fundi í vikunni að það væri tiltölulega einfalt og ódýrt að koma slíku á innanlands. Þeir höfðu meira áhyggjur á millilanda og að því að þessi skoðun Landsbankans er þvert á þær umsagnir sem hafa komið frá sumum aðilum varðandi þetta kerfi. Því að þetta ég er sannfærður þetta er ódýrt, ég er sannfærður að þetta er hægt að koma þess á með tiltölulega litlum tilkostnaði fyrir verslun og þjónustu. Það er bara byggt á þeim rannsóknum sem við höfum verið að gera og við erum að vinna þetta verkefni í gríðarlega góðri samvinnu við bankana núna. Það liggur líka frumvarp fyrir Alþingi sem að ég held að muni styrkja þessa vegferð og sem vonandi verður að lögum en þarna er einstakt tækifæri til þess að auka viðnámsþrótt í greiðslumiðlun á Íslandi sem er svona fyrsta markmið Seðlabankans án þess að tilkostnaður kerfisins aukist því að það er að ná ávinningnum með því að kostnaðurinn sem er á greiðslukortunum í dag ef þú flytur segjum helmingina debitkortum yfir á nýja teina að þá ertu búin að borga fyrir teinana. Svo getur þú flutt meira og þá fer ávinningurinn að skila sér til. En það er ekki að taka minna gjald, græði ekkert að þessu? Einhver hefur borið saman, ég nefndi Dankort og einhver var að bera saman kostnaðin á greiðslumiðlun í Danmörku og Íslandi og ég man ekki betur en það hafi verið bara töluverður munur. Já sko við skoðum Dankort og við skoðum hvað myndi kosta taka Dankort upp á Íslandi. Sem er eitthvað gömul hugmynd af því að ég man eftir þessu bara Já, þetta er búið að vera lengi í Danmörku og í Noregi er sambærileg lausn og þú ferð ekki með þetta til útlanda, það er svona Nei, þetta er innanlands lausn en við komumst að þeirri niðurstöðu að það væri heppilegra að nýta núverandi innviði og koma með þessa sem við viljum kalla rafræna staðgreiðslu. Það sem þú getur bara greitt, því að þú getur greitt með rafræni staðgreiðslu í dag, þú getur farið í, segjum bara matvörubúðina þína og fengi reikningsnúmer hjá matvörubúðinu og lagt inn á
fyrir kaupin. Það bara mjög óþjált og erfitt fyrir matvörubúðin að vera að afgreiða marga viðskiptavinni með þeim hætti til þess að staðreina að greiðslan hefði borist og svona veist. Með því að búa til það lag að þá held ég að við bindum líka vonum við að þetta muni lækka kostnað. Við erum hins vegar að horfa á þetta út frá viðnámstrútt í greiðslumilum því að það fjármálastöðuleiki. Fjármálastöðuleikin sá að þú sért með val og það sé eins og 2 lagnir hefði átt að vera mögulega frá Hitaveitu Suðurnesja yfir á Reykjanes. Allavega ef það hefðu verið 2 lagnir, ég ætla ekki að leggja mat á hvort það ætti að vera því að það kostnaður sem kemur inn í það, en ef það hefðu verið 2 lagnir þá hefði ekki orðið neitt heitavaskortur þarna á Suðurnesjum, þannig og við tölum að Suðurnesja línu, við tölum Sundabraut og til þess að auka viðnámsrátt, þannig getum við aukið viðnámsrátt án auka kostnaðar. Síðan getur orðið viðbótar og það var áhugavert að hlusta á Haga á þessari sama málþingi sem var núna í vikunni þetta NóBit-verkefni, tala það að þeir sjáu fyrir sér ef við komum á þessari rafrænu staðgreiðslu að þá muni kostnaður þeirra lækka og sá kostnaður mun þá getur farið á 2 staði, hann getur annarkvort farið í hagnað hjá Haga eða getur farið til viðskiptavinna Haga og ég reikna með því verið skipt einhvern veginn á milli þessar aðra. Það svo lítil samkeppni í matvörubransanum að ég held að það fari allt í leiðandana. Það svona... Ég held að alltaf þeirra minkar kostnaður í rekstri, þá fer það út til viðskiptavinnuna á endan. Já. Og það eiginlega það sem því að þú ert að tala hérna út frá því að hafa tryggjakerfin, en ég alltaf bara borgarinn og vill fá eitthvað fyrir það. Algjörlega. Þannig að það sem fólk fær fyrir það kostnaðurinn í greiðsluminnunni, fólk sér það náttúrulega ekki, hann liggur hjá kaupmanninum. Og þeir sem að selja vöruna. Og það sem því að þú ert að tala að þau hafi staðið sér vel þessi fyrirtæki, þá það sem til dæmis bakari minn segir að það sem að þau gerðu, að þau frestuðu greiðslunni, lengdu í henni 1 dag. Já. Og ég meina þú þekki það að ef þú gerir það með allan þennan pening að þá getur það verið stórkostlegur hagur fyrir fyrirtækið að bíða í 1 dag. En hann lýsti þannig að því að það var fjall svo illa í viku sveifluna hans að það að missa þetta 1 dag eiginlega skemmdi þannig hann satt uppi með svona fjármagnskostnað út af þessu. Algjörlega, og Hagar kom inn á þetta í sinni kynningu í vikunni. Þannig að þótt að þeir lækki og bjóðu þeir ókeypis láni eitthvað svona smá tíma, að þá er þeir kannski að skila bara einhverju pínu litlu af því sem að þeir ná með svona sem að virkar eins og bara eiginlega ekki neitt 1 dagur. En það getur verið gríðarlegi fjármunir sem að greiðsluminnuna fyrirtækið fær út úr því. Algjörlega, en ég vil hins vegar ekki draga úr því að þetta eru dýrir innviðir og það þarf að borga fyrir þá. Og við viljum hafa öryggi í greiðslumiðlun. Við viljum ekki að það sé hægt að svindla á okkur þegar við erum að greiða fyrir vöru og þjónustu og svo komum bara í ljós að við höldum þessum búin að greiða fyrir eitthvað og það bara fór eitthvað annað og það kostar að halda þessum innviðum við, það kostar að tryggja það að nýjustu öryggistöðlum sé fullnægt og svo framvegis en þarna þarf bara sama eins og við erum ofta að ræða í innviðum og við gerðum þetta núna með Reykjavík bankana. Reykjavík bankana fór í vegferð 2011 þar sem að Reykjavík ætlaði að verða tæknifyrirtæki og það bara vel og keppa á markaði við önnur tæknifyrirtæki. Við snérum aftur í vegferð 2021 þar sem við ákveðum það að Reykjavík á að vera innviðafyrirtæki og hlutverk innviðafyrirtækis þríþætt. Það er í fyrsta lagi hagkvæmni, að ná kostnaði niður, við erum lítið land með innviði sem þurfa að vera reknir á sem hagkvæmastan hátt og það verður ekki samkeppnisrekstur innviði bankakerfis á Íslandi. Það er bara of lítið til þess að verði samkeppnisrekstur og þá þarf bara að ákveða einhverja arðsemiskröfu inn í þessa hagkvæmni. Og meðal hans nefna það að ég seti í stjórn RB núna undanfarin 3 ár eða 2,5 ár frá því við gerðum þessu umbreytingu að eitt af því sem við gerðum á síðast ári var að taka úr sambandi verðtryggingu gjaldskrár. Þannig að gjaldskráin ætti að vera tengd því að þetta cost plus, bara hver kostnaðurinn reykjakerfið, reynum að lækka kostnaðurinn reykjakerfið og svo einhver hófleg arðsemiskrafa ofan á það. Þetta á ekki að vera einhver gróðrafyrirtæki. Að því að þetta eru grunninnviðir. Þannig að hagkvæmnin er eitt, öryggið er annað og það eru fá fyrirtæki sem eru rekin með jafn háa öryggiskröfu eins og Reykjavík bankana, en það er bara nauðsynlegt. Og svo er það skilvirknin, að þetta virki þegar við þurfum á því að halda. Þetta er það sem við gerðum með Reykjavík bankana og við viljum
setja þennan innvið í samskonar umgjörð. Þannig að það sé einhvers konar á rafrænni staðgreiðslu, sé einhvers konar cost plus módel. Sumir myndu vilja segja, eigum ekki bara að setja bankakerfið sem þá bara verið ekki bara greiðslumiðlun, heldur bara peningaveitu kerfi samfélagsins yfir í þá skilgreiningu, frekar heldur en að reka það sem hagnaðardrifin gróðrafyrirtæki. Nú ég að fara að vinna í bankakerfinu aftur, þannig að ég kannski best ég hef ekki að Þetta umræða sem að kveiknaði svolítið eftir hrun, en hefur eiginlega ekki haldist á lífi, og það var náttúrulega bara endurist óbreytt bankakerfi án þess að við færum eiginlega í þessa hugsun sem að þú ert að tala hafi verið farið í gegnum með reiknistofnun bankana, sem hefði verið kannski eðlileg. Ég er ekki að segja að mín niðurstaða hefði unnið eða þín, en það hefði verið eðlilegur að við höfum tekið þessu umræðu það hvert hlutur bankakerfis, því að ég held að þú heyrið alveg bara í samfélaginu að það íslenska bankakerfið er ekki vinsælt. Nei, en þarna, þetta er áhugaverð sjónarmið. Bankar gegna þríþættu hlutverki, svona alla jafna. Greiðslumiðlunin er ein og það, við erum að sjá það að það er að verða svona, það er að rofna á milli hins klassíska bankakerfis og greiðslumiðlunar heim. Hvort að það muni halda áfram eða ekki verður áhugavert að sjá. Af því að þarna við erum öll með innlánun okkar í bankakerfinu og þess vegna er mjög þægilegt að nota bankakerfi fyrir greiðslumiðlun. Ég held að það muni halda áfram með einhverja hríð, en það er áhugavert að sjá, það er ákveð svona rof í þessu. Síðan er annað hlutverk bankakerfisins þessi það sem kallast á ensku credit creation, eða það að miðla fjármagni út til fyrirtækja og heimila. Þar eru bankarnir í einstöku hlutverki að því litinu til að þeir búa til pening. Þeir eru, og þetta kemur óvart að þegar við tölum að þeir búi til pening, því að þegar að banki lánar þér, þá einfaldlega býr hann til þú skuldar bankanum núna 100 krónur og átt innlán upp á 100 krónur í bankanum. Þú getur fært það innlán, en bankakerfið er lokað kerfi, þannig að það er ekki hægt að færa innlánin nema þú farir yfir gjaldeyrismarkaðinn til þess að taka það út úr kerfinu. Og það eru fæstir sem eru í því. En allavega, þannig að það er ekki eins og fólk heldur kannski að banki sé að lána mér það sem þú lagðir inn, það er ekki þannig. Nei, það er ekki þannig. Það sem ég legg inn hins vegar hefur áhrif á hver er lausafjárkrafa bankans. Að því að bankin þarf að viðhalda ákveðnu lausu fé í einhverjum eignum, hann getur ekki lánað allt. Hann getur ekki prenta endalaust. Hann er með ákveðna kvaðir á því. En hins vegar held ég að það sé mikilvægt, þetta er annað hlutverkið og þriðja hlutverkið er síðan áhættustýring. Það er að skilja það hverjum átt að lána á hvaða kjörum og hversu lengi munu til dæmis innlánin vera í bankanum og þau eru tiltölulega óteigð, þau haldast inn í bankakerfinu af því að valkostirnir eru ekki mjög margir, en við sjáum til og með í Bandaríkjunum þar sem að peningamarkasjóðunir keppa með mjög virkum hætti við bankakerfið, að það flæðir mjög á milli. En hér á landi má reyndar segja það að þetta hlutverk, þessi áhættustýring og verðlagning í þeirri áhættustýringu á því hvað borgar fyrir innlánin er að skila sér í því að hér er mjög virk áhættustýring því að miðlun vaxtanna yfir í innlánin er hvergi eins há eins og Íslandi. Við erum að sjá að innlánin eru með svona 70-80% miðlun af vöxtum Seðlabankans. Þú getur fengið 9% vexti á innlán núna í 8,5-9% vexti á innlán sem þú getur tekið út næsta dag hjá sumum lánastofnunum í Íslandi. Þú sér þetta ekki í Evrópu. Þú sér þetta ekki hjá stóru bönkunum í Evrópu. Þar er miðlunin svona 10%, 20%. Þú fær ekkert fyrir innlániðin í stóru bönkunum í Evrópu. Þannig að, og nú er ég bara að tala meðaltöl, ég er ekki að tala einstaka banka en svo hinum megin ertu þeir sem að fá lánin hjá íslensku bönkunum eru að borga ansi mikið meira heldur það er út af háu vaxtastigi líka þú veist, það þess vegna eiga refna á að láta innlánin vera með aðeinsari vexti eða hvað já, algjörlega, mögulega en þessi þrjú hlutverk bankakerfisins, þetta er það sem því er falið og ég vil reyndar halda því fram að það sé svona 2 uppfinningar, auðvitað eru margar uppfinningar sem að hafa áhrif á okkar líf og á hagvöxt sem að hafa kannski byggt velsæld á Vesturlöndum. Það er annars vegar þess að það bankakerfi getur búið til pening því að þannig getur búið til hagvöxt og getur nýtt þau tækifæri sem að reka á fjörðunar og svo hins vegar hlutafélagaformið
að þú getir stofnað fyrirtæki án þess að vera í persónulegri ábyrgð því að þá getur þú tekið áhættu og þannig verða til nýjungar en auðvitað má Þú ert ekki hrifinn af bestu uppfinningunni sem eru skattar, að taka fé af fólki og byggja upp innviði til þess að styrkja ennþá fyrir ykkar samfélagið til þess að það geti búið til enn meiri verðmæti? Ég leit ekki á þetta sem uppfinningu því að þetta er búið að vera, það er búið að skattar held ég bara frá því að Róm byggðist upp á þessu. Ég held að öll samfélag hafi byggst upp á sköttum og ég algjörlega hrifinn á sköttum. Ég held að við hefum öll að vera, mín skoðun hefur alltaf verið svo að því meira sem maður hefur á milli handana því ánæðir á maður að vera að borga skatta. Því fáum við betra samfélag. Sammála því. Og ekki eins og þú vísar hérna í Bandaríkin sem eru kannski 20% af þjóðinni sem að eiginlega búa fyrir utan hið formulega samfélag, hafa ekki aðgengi heilbrigðisþjónustu og valla það sem eru 1 milljón manns eru heimilislausir og þar fram til göttunum. Mér fannst það alltaf mjög sérstakt. Ég vann í fjármálageirinu í Bandaríkjunum og bara hafði það mjög gott. Að síðan voru gerðar þarna ákveðnar skattabreitingar hjá New York fylki og ég var með badfóstru í vinnu og eina manneskjana heimilinu þess að þurfti að fara að borga hærri skatt af badfóstran en við hins vegar lækkuðum. Þannig að ég held að þarna má sanngirnin alveg vera og ég held reyndar að það er óvíða sem að sanngirnin er meiri heldur en á Íslandi þegar það kemur að skattkerfinu. Og þannig á það náttúrulega að vera og þannig er það einhver leiti byggt upp á því að vera lítið samfélag eins og komið á hér í stóru landi og þeir að vera að bera saman ójöfnuð á Íslandi við annar staðar, þá held ég að menn verða að hafa því í huga að þetta er eins og að bera saman kannski ójöfnuð í Tromsu eða það þýr ekki að bera saman við Bandaríkin eða eitthvað svona stór samfélag. Við erum náttúrulega það lítið samfélag, við þolum bara einfallega ekki meiri ójöfnuð, frekar en heldur önnur lítil samfélag sko. Ég held að sé nú eitthvað þar. En þannig erum við komin aftur yfir í réttlætið. Komin í réttlætið og pólitíkina sem að ég er ekki kannski sterkur á því svelli. Pólitíkinni þar að segja. Gunnar, takk fyrir að koma til mín hérna á þessu tímamótum í þínu lífi og tala Seðlabankann. Þetta er búið að vera enga fróðlegt og skemmtilegt. Takk fyrir það. Takk fyrir mig, kærlega. Og við ætlum að sitja hérna áfram við rauðaborðið og reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. 60% eflingarfólks á erfitt meðan á endum saman. Hvernig er hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Þá erum við búin að yfirgefa efnahagslífið en við ætlum að heyra aðeins í æskunni. Björn Þorláks fékk hingað í heimsókn Daða Logason sem að Björn sagði að vera undrabarn í starffræði, hann er margverðlaunaður fyrir það, er í grunnskóla en er byrjaður að keppa í alls konar starffræði keppnum og skara það fram úr. Björn ætlar að sína okkur hvernig hinn unga efnilega æska lítur út. Daði Logason hér við rauðaborðið. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, diggir lesendur fréttavefjar samstöðvarinnar lásu í gærum afrek ungs Íslendings sem ég leyfði mér að kalla undrabarn. MR stendur árlega fyrir keppni grunnskólanema þar sem reynir á starffræði kunnáttu nemenda í 8., 9. og 10. bekk og það var einn nemandi sem skar sig mjög frá hvað var þar einkunn öðrum í 10. bekk og hann er hingað kominn. Mér langar að kynna fyrir Íslendingum Daða Logason. Vertu velkominn. Takk. Til hamingju með þetta mikla afrek sem þú fékkst viðurkenningu fyrir í MR í gær. Takk hérlega. Ég segi afrek vegna þess að það munaði svo miklu á því hvað þú hafði náð að leysa stóran hluta þrautana eða verkefnana í þessu starffræðiprófi miðað við þá sem að komu næst á eftir. Maður svona, þegar maður hittir þig þá þú virkar óskup svona bara venjulegur drengur og ekki, þú ert ekkert rosalega nördalegur, reynd ekki. Nei, ekki mikið. Nei, ekki mikið. Nei. Og það væri bara svo gaman að fá að vita, að kynnast því aðeins svona hvernig þú hefur hegðað lífið þínu. Þú ert þegar farin að taka þátt í starffræði keppnum framhaldsskóla með góðum árangri. Já. Og hefur augljóslega, bara svo ég byrja á því, ertu með brennandi ástríðu fyrir raungreinum líkt og starffræði?
Já, það alveg sannarlega. Ég bara eyði langmestum tímanum mínum í þetta og þetta bara það skemmtilegasta sem ég geri. Æðislegt. Beygðist sá krókur snemma? Varstu mjög ungur þegar þú fannst að stærðfræðin var þitt fag? Nei, alls ekki, sko. Svona frekar snemma, en það bara, þegar ég byrjaði að hafa mikinn áhuga á þessu var bara í lok 8. bekkjar. Það ekki fyrr? Nei, það það ekki, sko. Það magnað. Hvað varstu að gera fram á því í engum? Í engum? Nei, hvað varstu aðalega að gera fram að því? Hvar lá áhugasviðið helst? Það var í íþróttum. Þá var í karate í 10 ár, var 7-faldur Íslandsmeistari þar og var líka í fótbolta mikið og bara eyddi mestum tímanum mínum þar. Magnað. Ertu enn í bardaga íþróttum? Já, ég núna komin yfir í MMA, þannig að það þá blandar bardagaíþróttir. Ég þá svolítið að blanda saman standandi bardaga og síðan glímunni. Já, þannig að það pláss fyrir áhugamál þótt þú sért duglegur að læra. Já, svo sannlega. Og kannski fylgni á milli þess að vera öflugur í áhugamáli og að ganga vel í skólanum, heldur þau? Já, ég myndi segja það. Ég trúi því að ég hafi lært í íþróttum þegar ég var yngri að fá mikinn aga og dugnað og ég held að það hjálp mér sannlega í starffræði og raungrinnum. Já, það áhugavert. Já. Hvernig fer maður að því að ná svona mikilli hæfni í starffræði á ekki lengri tíma en þessum 2-3 árum sem að þú hefur einbeitt þér svo mjög að þessu fæi? Er skólakerfið ekki þannig að það heldur nemendum niðri með ákveðnum hætti eða fékkst þú að blómstra eitthvað upp fyrir þig? Já, það eru margir skólar sem að bara halda krökkum niðri sem hafa mikinn áhuga, en ég var mjög heppinn með skóla og kennara og í 8. bekk þá fékk ég tækifæri á að halda áfram í starffræði og þá fékk ég erfiðari bækur og fékk meiri kennslu í erfiðari starffræði og það bara hélt áfram og núna ég í fjarnámi í Verslunarskóla Íslands í starffræði og eðlisfræði og að fara í jólapróf tæknilega séð í maí núna fyrir 3. bekk. Fyrir 3. bekk? Já. Versló? Já. Og var ekkert mál að fá einhvern veginn skólakerfið, kennarana og við erum að tala Laugalækjarskóla, er það ekki rétt? Jú. Já. Og sem sagt, var það bara greið gata að einmitt að þú getur hækkað rána með þessum hætti? Já, mér var bara búið það var bara hugmyndin hjá kennarunum mínum. Hún kom þaðan? Já, þetta kom bara þaðan og þær hafa verið mjög duglegar að hjálpa mér og leyfa mér að blómstra. Geturðu sagt okkur eitthvað galdur stærðfræðinnar? Hvað það sem er svona heillandi? Það margt. Ég bara elska þrautir og svona og það er svo bara frábært að vera að vinna í einhverju dæmi kannski marga klukktíma eða jafnvel einhverja daga og síðan bara loksins náði. Það er rosalega frábær tilfinning. Síðan þetta svo listrænt einhvern veginn þegar þú ferð svolítið dýpra í þetta. Þetta er svo fallegt og þetta allt svona kemur saman og þetta bara alveg frábær grein. Já, gaman að heyra þig lýsa þessu svona, þú nánast lýsir starffræðinni rómantískt. Já, það er svolítið þannig, þetta er bara svolítið rómantískt. Ég leyfði mér líka að skrifa í fréttina sem ég birti í gær þetta afrek þitt að prófið hefði verið samið þannig að reyndi á sköpunar og ályktunar gáfu nemenda einhverju þættir þess. Er það ekki rétt? Jú, það er það. Það er svolítið erfitt að fara, eða það er eiginlega ekki hægt að fara í svona starffræðipróf eins og þetta í svona keppnis starffræði og bara mun eitthvað utanaf af því að þú hefur aldrei séð þetta dæmi oftast og þú þarf bara að kunna að einmitt nota að bara leysa dæmið og nota bara kunnáttuna sem þú kannt. Það er svolítið erfitt að svindla.
Heldur það séu til sem að átta sig ekki á því hvað starffræði getur verið skapandi og listræn eins og þú lýsir henni? Já, svo sannarlega sko. Ég þekki engan á mínum aldri sem að fílar starffræði svona mikið og ég bara hreinlega skilja það ekki alveg, veistu það frábært. En þú lítur á þetta sem að vissu leyti sem afrakstur íþróttamennskunar. Hvað segirðu? Þú lítur að vissu leyti á sko þennan starffræði áhuga sem afrakstur íþróttamennskunar. Já. Að þar verður til einhver hugsun, einhver ægi og þú verður svo útrás fyrir hana huglega þarna. Já. Hvernig eru foreldrar þínir? Eru þeir bara venjulegt fólk? Já, eru svolítið venjulegt fólk en ég held að svona aðalega það sem öðruvísi við mína foreldra hversu dugleg þau hafa verið að hjálpa mér í náminu bara frá því ég byrjaði í grunnskóla. Já. Og ég trúi því að það sé mjög mikilvægt. Ég hef alltaf verið frekar góður í starffræði, það ekkert af því að ég bara eitthvað svo ógeðslega klár eða eitthvað, það bara þú veist, svona, það bara, þú veist, pabbi minn sérstaklega hefur alltaf hjálpað mér og bara það mikilvægt. Já, það fallegt. Já. Stuðningurinn skiptir máli. Já. Búa þau foreldrar þínir að raunvísinda þekkingu? Nei, ekki þannig séð. Þau eru bæði viðskiptafræðingar, þannig að það ekkert einhver mikil starffræði, en pappa minn hefur svolítið bara svona áhuga á þessu og bara svona leikir sér stundum. Já. En vinnur ekki við það. Nei, allt miðaldra fólki sem horfir á okkur það spyr sér núna hverra manna ert þú? Ertu til í að segja okkur hverjir foreldrar þínir eru? Já, pabbi minn Logi Huldar Gunnlaugsson og mamma mín Lísa Guðjónsdóttir. Já. Elisabeth Guðjónsdóttir. Já, einmitt. Ertu einbirni? Einbirni? Já, ertu eina barn foreldra þína? Nei, ég á einn yngri bróður. Já. Er hann starffræðingur líka? Nei, hann það ekki. Hann segir að hann hati starffræði og námið. Hann mjög ólíkur mér og hann mikið að teikna og á gítar og ég fílaði það aldrei og hef aldrei fílað. Mér finnst bara fínt að hafa svona ólingabróður. Já, það náttúrulega líka alveg glata þegar systkini að róa á sömu miðum. Hvernig getur það endað öðruvís heldur en illa? Já. Í þeirri samkeppni sem lífið sumir segja að börn eigi alltaf meðvitað eða ómeðvitað í einhvers konar samkeppni innbyrðis athygli og hylli foreldra sinna. Já. En það eru reyndar deildar meiningar. Það eitt sem ég nokkuð vissum að mjög margir sem að horfa á þig núna eða hlusta á þig í útvarpi samstöðarinnar. Þeir hugsa núna, hvað skildi þessi drengur ætla sér að verða þegar hann verður stór? Já, það ég ekki 100% vissum hvað ég mun gera, en mér finnst mjög líklegt að ég fari í bara svona akademíu, þá í annarkvort bara hreina starffræði, þá væri ég í bara rannsókn í starffræði og bara vinni við bara starffræði eða þá í eðlisfræði, að verða eðlisfræðingur. Ertu búin að velja þér framhaldsskóla? Já, ég ætla í MR, menntaskólann í Reykjavík. Það svona, ég held að þeir bjóðu upp á svona mesta starffræði námið og mér líst bara mjög vel á það. Ferðu þá í eðlisfræði brautina þar sem eru bara 5 eða 6 á hverjum vetri eða eitthvað svoleiðis? Já, það Þeir sem að vilja overdose af eðlisfræði og starffræði. Það planið. Síðan sé ég bara hvað kemur. Einmitt. Það búið að vera frábært að fá að kynnast þér svolítið. Já. Daði, afsakaðu, Logason. Og fyrir gefa ég skildi missir þetta nafnið þitt í fréttinni í gær, frumútgáfu. En það var virkilega gaman að fá þig hér í þetta spjall á samstöðinni. Já. Og bara fyrir hönd okkar hér og eflaust þorra Íslendinga þá þökkum við hverjum ungum nemenda sem tilbúin að leggja svona mikið á sig. Því ef þú munt búa á Íslandi í framtíðinni þá munt þú örugglega leggja samfélaginu tilbaka mikið gagn og við þurfum
fleiri afburðanemendur, sagði skólastjóri Hagaskóla við mig í samtali hér í síðustu viku. Já, þetta bara gaman. Mjög gaman. Kæra þakkir fyrir komuna. Já. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eflingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Og hérna í lokin ætla ég að spila viðtal sem að Björn Þorláksson tók við hana Dóru Guðrún Guðmundsdóttur sem sviðsstjóri lýðheilsu hjá landlækni og þau voru að ræða áfengi. Og það að koma fram hver könnun á fætur öðru sem sýnir það hversu skaðlegt áfengi ekki bara það að hún leiðir til alkoholisma og áfengisýki sem hefur gríðarlega áhrif á heilsu þess sem alkoholistinn og líka slæmar afleiðingar á fjölskyldu hans, dregur fólk niður efnahagslega og félagslega, rústalífi margra. Heldur áfengi líka krabbameinsvaldur, stórskaðlegt efni, bölvað eitur eins og kannski margir flestir hafa raunverulega alltaf vitað. Við skulum enda hér á sívinsanlu efni, umræðu skaðsemi áfengis, það Björn Þorláks sem tekur mótinni Dóru Guðrúnu. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, þau eru mörg álitaefnin. Við höfum séð upplýsingar það nú í vikunni að áfengi komið á lista yfir krabbameinsvaldandi vörur sem nýtt. Á sama tíma eru þingmenn í meirihlutanum að leggja fram frumvörp að auka aðgengi að áfengi og finnst sumum skjóta skökku við. Kennari við HR hefur skrifað grein þar sem hann bendir á þessa þversögn og við höfum fengið góðan fulltrúa frá embætti landlæknis til þess að ræða þessi mál svolítið. Dóra Guðrún Guðmundsdóttir, velkomin. Takk kærlega fyrir. Þú heyrðir kynninguna hjá mér á umræðefninu. Þetta þversögn, bara sem að byrja þar? Já, og við erum kannski búin að benda á því nokkuð langan tíma að áfengi engin venjuleg neysluvara og við þurfum bara umgjörðina í kringum þessa vöru allt aðra heldur en einhverja venjulega neysluvöru og þess vegna og í rauninni hafa alþjóða heilbrigðismála yfirvöldin, heilbrigðismálastofnunin bent á mikilvægi þess að draga úr aðgengi að þessari vöru af því að hún hefur margvísleg skaðleg áhrif. Já, þannig að þetta sovjerska ríkisfyrirkomulag sem við höfum verið hér með að ríkið sé með ríkisstarfsmenn til þess að selja þetta ekki allan sólarhringinn og ekki alla daga ársins. Þetta þá þróun sem önnur lönd eru í auknum mæli að horfa til sem framtíðamódels? Já, það það sem að Alþjóða heilbrigðismálastofnun alltaf mæli með, að þetta sé í sérbúðum, að þetta sé ekki í almennum vörum, að það sé takmarkað aðgengi. Það unni besta forvörðun og við byrjum bara í þessum upplýsingum það að þetta sé krabbameinsvaldandi. Það eru engar nýjar upplýsingar, en það sem nýtt að það eru krabbameinssamtökin í Bandaríkjunum sem setja þetta í flokk 1 yfir krabbameinsvaldandi efni. Já, uppfært. Það uppfært, hversu þeir og og það kom mér mjög óvart þegar ég var að byrja að vinna svona lýðheilsumálum sem kannski 20 árum síðan að sjá að etanólið sem þetta efni í áfenginu. Það ekkert annað efni sem við látum ofan í okkur sem tengist jafn mörgum krabbameinum og jafnvel þá. Og ég hef alveg komið í nokkur viðtöl og rætt þetta og það hefur verið svolítið lítill áhugi í rauninni á þessum upplýsingum. Já. Það bara svona svolítið fyrir daufum eyrum að ræða það að áfengi sé bara skaðleg vara, að þetta sé skaðlegt fyrir heilsuna þína og þetta og nú hefur í rauninni síðan þá hafa bara komið sterkar og sterkari rannsóknir. Það voru þarna einhverjar rannsóknir sem bendu að kannski væri einhver jákvæð heilsufarsleg áhrif af því að drekka eitt rauðvínsglas eða eitthvað slíkt. Það hefur allt verið hrakið, það eru engin örugg mörk og það engin örugg neysla af áfengi til. Áfengi bara skaðleg vara og þannig þurfum við að meðhöndla hana.
Þú ert að eyðileggja partíið. Já, einmitt, en ef að eyðileggur áfengi ekki oft partíið? Jú. Já, svo það kannski bara snúið við. Hversu oft það þannig að allt fyrir úr böndunum út af áfengi? Það ekki áfengi sem að veitir mestu gleðina, kannski í uppæðingur, og þá þurfum við kannski að skoða af hverju þurfum við áfengi, og er það að því að við getum ekki dansað án áfengis, eða þurfum ekki að syngja, eða þurfum ekki að tala. Ættum við ekki að reyna að vinna með þá þætti einhvern veginn á annan hátt heldur en með áfengi? Jú, en það sem ert í raunin að segja að það menningarleg fyrirstaða gegn því að við hlustum sem skildi á varnaðarorðin sem varða áfengi. Og ég held kannski að það sem það sem okkur tókst með þegar við erum að ná annarri vöru sem var mjög skaðleg og tengdist mörgum krabbamennu, þó hún tengist ekki eins mörgum, það eru sígarettur og tóbaksreykingar, að það tókst að koma svona aðeins böndum á þessa vöru sem heldur engin venjuleg neysluvara, að því að hún skaðleg líka fyrir annan en þann sem að neytir hennar. Nú eru líka komna rannsóknir, það ekki bara að það veldur krabbamenni hjá þeim sem að neyta hennar, heldur skaðin sem áfengi veldur öðrum en þess sem neytir þess bara mjög víðfeðmur og mikill. Við erum bara ofbeldið, slys, brotnar fjölskyldur, þetta bara gríðarlega mikið og áfengi ekki bara þannig að það sé bara slæmt fyrir alkohólista. Að það eru margir sem að hafa ekki við neinn áfengisvandamál að stríða sem að samt geta fengið skaðleg áhrif af neyslu áfengis. Já. Þannig að það bara mjög mikilvægt að hugsa hvernig við meðhöndlum þessa vöru. Já. Og það ég tók það ákvörðun þegar ég var forstjóri Lýðheilsustöðvar að við skildum ekki verja neinu opinberu fé til að kaupa áfengi. Við myndum aldrei gefa það í gjafir og það eru svona í okkar reglum og það eru í leiðbeiningum okkar í heilsueflingu og vinnustöðum að við erum ekki að banna áfengi en við erum ekki að ýta því að fólki og það líka eitthvað sem skiptir mála og það gerðum við líka þegar við saminuðumst líka embætti landlæknis að embætti landlæknis eyðir ekki neinu að opinberu fé í að kaupa áfengi, hvorki gjafir, né árshátíð eða annað og við erum endleitt skotið okkur, eitthvað svona, þú veist, auðvelt að finna einhverja brandar í kringum það, en ég vil líka bara fá okkur til að hugsa af hverju ættu að nota eitthvað á opinberu fé til þess að kaupa áfengi. Já. Og hef rætt þetta við velferðarnefnd og fleira, þetta sé eitthvað og heilbrigðisráðherra, það sé eitthvað óeðlilegt við það að okkur þykir eðlilegt og þarna þurfum við kannski bara að skoða einhverjar hefðir og venjur sem urðu til einhvern, svo erum við komið með fullt af upplýsingum og sterkari vísindarlega rökstuðning fyrir því að þetta engin venjuleg vara. Nei. Að það þarf að skoða svolítið bara bæði það, hvernig, mér finnst það svona eitt bara að hvenær bjóðum við upp á þetta, hverjum réttu við þetta, hvernig aðgengið að þessu og það þarf að vera í rauninni af því þetta skaðleg vara, að þá þarf hún að vera takmarkað aðgengi að henni. Við viljum hafa hátt verð á þessu, við viljum að sé ekki að nálgast þannig allan sólarhringinn, af því að við viljum takmarka neysluna. Já, ég hef heyrt af fermingaveislum, svona aðeins fyrir mína tíð kannski þar sem voru keyptar sígarettur og vindlar og það hefur verið að gera vel við gestina með því að bjóða upp á sígarettur og vindla og á þeim árum hafa opinbera stofnanir sennilega keypt vindla og nota hluti á ristnukostnaði að bjóða upp á. Þannig að það svo sem alltaf það verða alltaf breytingar okkar viðmiðum en áfengið hefur kannski lafað lengur inn í þessari mynd en æskilegt væri. Ég held það og ég held við þurfum bara að vera tilbúin að horfast í augu við það, horfast í augu við þessa sterku rök og sem byggðar á öflugum rannsóknum það að þetta sé skaðleg var og það þarf að umgangast hana og hafa hana þannig líka í samfélaginu þannig að hún valdi sem minnstum skað. Ég heyrði einhvern tímann að kannanir sem hefðu hampað hófdrykkju eða rannsóknir átt að vera gilda rannsóknir sem átt að mæla að þú getur jafnvel lifað betra lífi líkamlega með því að, einmitt hún nefndir 1 rauðvínsglas á dag. Já.
Ég heyrði að það hefði svo komið á daginn að þessar rannsóknir hefði verið gerðar á vegum áfengisframleiðendana og þetta hefði verið eitthvað svona brauð í tafli. Þekkir þú það? Ég hef heyrt til þess, ég hef ekki sannanir fyrir því, en það er alveg klárt og við finnum það, við erum að vinna í stórum Evrópuverkefnum og svona að það eru lönd þar sem eru stór hagsmunaöfl áfengisframleiðenda, þá hefur það áhrif og þau bara reyna allt mögulegt til þess að tryggja það að varan þeirra geti við auðveldlega verið á boðstólnum og hægt sé að selja og tala hana upp og það náttúrulega gerðu tóbaksframleiðendur líka og svona, þannig að við þurfum alltaf að vera mjög meðvituð um það hvaðan upplýsingarna koma og núna er þetta orðið mjög strangt þannig að það þarf að segja til hvort það fengi einhverja styrki til þess að vinna einhverjum rannsóknum og þannig að ég held að við höfum sem komin svona aðeins lengra áfram í þessum svona siðferðslegu þáttum varðandi stuðning frá einhverjum hagsmunaaðilum. Það getur líka verið, náttúrulega þetta er mikilvægt í bara, mjög mikilvægt að það sé hlutleysi gætt þegar við erum að rannsaka bara við rannsóknir almennt. Já, ég hef á mínum tæplega 60 árum upplifað miklar breytingar í frelsi og aðgengi að áfengisölu. Já. Bjórinn var náttúrulega bannaður. Það var veitingahús í sveitinni þar sem ég ólst upp í og maður gæti farið á ákveðnum tímum sólarhrings þangað inn, þetta var hótelsalur, pantað 1 soðið egg og þá gæti maður pantað 10 hvítvínsflöskur. En það var semst að vera með mat. Já, var að vera með mat. Áfengi þurfti það var að finna sér leið framhjá. Já, og auðvitað fann fólk sína leið framhjá. 1 soðið egg og 10 hvítvínsflöskur. En síðan hefur einmitt, það búið að rýmka opnunartíma og þessi heimsendingar þjónusta virðist nú vera heldur betur kröftug. Já. Og sama tíma hefur mælst til dæmis að hagur aldraðra hefur væga sagt ekki vængast. Þar S.A.A. með tölur að æ fleiri óhamingjusamir alkoholistar eru í hópi eldri borgara. Og af því ég nefndi þetta með frumvörp, sérstaklega sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið iðin að leggja fram á undanförnum árum sem eitt frumvarp skrifaði fyrir Fréttablaðið fyrir áður en það fór á hausinn. Það sem minnir að fyrsti flutningsmaður sé framsóknarþingmaður og varðar að áfengi verði hægt að kaupa á Íslandi alla 365 daga ársins. Þessi stemning og þessi saga núna að auka endalaust aðgengi frá því sem að verið hefur. Þetta rýmar sem sagt bara mjög illa við skynsemi og gögn að því mati. Og það hefur verið þannig með þessu skoðum að í þessu samhengi það hefur, og bara í svona alþjóðlegu samhengi, það hefur verið litið til Norðurlandan og Íslands og svona landar sem eru með góðar forvarnir og forvarnir takmarkað aðgengi og verið að leggja til að þið eru að gera meira eins og þessi lönd, gera meira eins og Ísland og þá einmitt líka það svolítið skakt að sjá að við sem þá að hörfa frá þess og við erum að auka aðgengi og það hefur líka aukist neysla, áfengisneysla hefur aukist töluvert með þessu aukna aðgengi. Það fer bara hönd í hönd, aukið aðgengi leiðir til aukina neyslu. Af því þú nefnir það, þá held ég að sé ekki aðgreint í opinberum tölum fyllilega að hve miklu leyti erlendir ferðamenn kaupa áfengi hér á landi og Íslendingar. Er það ekki rétt hjá mér? En við hefum bara líka séð, við erum með kannan þar sem við spyrjum og við erum bara að sjá að við erum með svona það sem er kallað áhættuhegðun eða áhættudrykkja. Og það er aukning þar og það eru höfum við bara verið þeir sem er íslenskir ríkisborgarar sem geta svarað því og þannig að við erum að sjá aukningu þar líka þannig að það er auðvitað eitthvað og þannig að við erum að sjá með þessu aukna aðgengi erum við að sjá í svörum í svona konunum hjá okkur að það er aukin neysla. En auðvitað er þetta líka, við sáum, það var eitt af svona kannski það jákvæða í COVID að þá var minni áhættu drykkja og minni drykkja, þannig að þetta er náttúrulega félagstengt og þannig að það er mikilvægt einmitt að hugsa bara fyrir hvern og einn bara til hvers af hverju drekkur og til hvers notar við áfengið og það er kannski að finna einhvern balans þar sem að veldi sem minnstum skada ef fólk ákveður að neyta áfengis að reyna að finna
sem svona skaða minnstu leiðina í kringum og ég held að það sé líka mjög mikilvægt að við komum okkur upp úr því að tala bara að vandamáli sé bara meðal þeirra sem er áfengis vandamál og eru sko alkoholistar. Að það sé bara 2 flokkar, það eru alkoholistar og svo er það hinn sem er ekki alkoholistar og við hinn þurfum ekki að vera að taka tillit til alkoholistar og þess vegna getum við nú bara haft þetta allt opið af því að þetta skaður okkur ekki neitt. Það er ekki raunveruleikin. Áfengi er alltaf skaðlegt. Það er auka, þú veist, á áhættu á alls konar sjúkdómum og það er álauta heilbrigðiskerfið, það er kostvar samfélagið, en langaldi mestu skaðin er þessi óbeinu áhrif á annan en sem neytir, sem eru ofbeldið og og átökin og brotnar fjölskyldur og fleira sem að við getum ekki einu sinni mælt í peningum. Má ég spyrja þig persónulegra spurningar, hvort þú hefur sjálf tekið þá ákvörðun að neita ekki áfengis? Já, ég hef alveg sjálfsagt að spyrja. Ég hef veltið mikið fyrir mér. Ég neiti áfengis, ég hef ekki, en ég hef alveg farið mjög svona ígrundað það af hverju neiti ég áfengis og í hvaða tilfelli og líka bara svona eftir að hafa búið erlendis þar sem þetta er einhvern veginn ennþá þar sem þetta er einmitt ég fundi fyrir því þegar ég búið bæði Danmörku og ég búið Danmörku og Englandi og ég búið Kanada og Frakklandi og ég meiri segja var í klaustri í Suður Frakklandi þar sem var búið upp á rauðvín með pínlítið, þú veist, með hverju þannig að maður finnur svona einhverna hefðir að stundum eru sem meira ítt að þér og það líka búa bæði núna búið í Danmörku og Englandi þar sem að þetta er svona í súpermarkaðunum maturverslunum og þá er bara aðgengi meira og það er einhvern veginn svona auðveldara og það er bara kúltúrin og nefna að það hefði verið í fermingarveislum hér áður að það var að bjóða upp á sígarettur það er bóðið upp á áfengi í fermingarveislum í Danmörku og jafnvel er maður farin að heyra það hér sem er náttúrulega bara algjörlega, ég verð bara að segja algjörlega fáránlegt og bara maður að hugsa fyrir hvern er það og það getur ekki verið hagsmuni barnsins að vera bjóða upp á áfengi þannig að ég held að sé bara mjög mikilvægt að hugsa, þú veist, bara að maður gerir þetta ekki bara einhverju svona óhugsuðu atferðli, að það er bara keypt eitthvað léttvína bjór og það var nefnist þegar við byggum í Danmörk og það voru foreldrafundir á leikskólanum og það var bara boðið upp á áfengi. Þetta er bara svo ótrúlega eitthvað mikið inn í kúltúrnum í Danmörku að bara það er að fá sér sko einn öl og bara eftir vinnu. Þannig að maður þurfti svona þegar maður koma aðeins tilbaka, heyrðu þetta ætla ég ekki að taka með mér hingað heim og bara ég ætla ekki að ég ætla að vera meðvituð það hvenær ég neyti áfengis og fyrir mér er það mjög mikilvægt að það sé ekki til þess að deyfa tilfinningar, það sé ekki til þess að nota til þess að slaka eða svefnmeðal, heldur fyrir mér er það einhver svona félagslegum tilgangi til þess að fagna einhverju og kannski þarf líka myndu og ég velti fyrir mér að það þarf ekki alltaf að vera áfengi. Ég vott mjög velt með því þegar ég gengi með börnin mín og verið með þau á brjósti að sleppa áfengi og ég sleppi því ekki að skemmta mér, ég fer út að dansa og ég syng og allt sem ég finnst skemmtilegt að gera og mér finnst það mjög mikilvægt að vita að ég þarf ekki áfengi til þess. Nei. Fyrir nokkrum árum var mér bent á það sem blaðamanni að fólk sem fær á fjallstoppa á Íslandi það birti gjarnan myndir af sér á Instagram að poppa kampænislösku meiri sér þar þegar þú ert búin að fá allt endorfínið sem fylgir því, búin að gera allt þetta erfiða, búin að vera marga klukkutíma að komast upp á fjallstindin og meiri sér þar svona hálfgerð synd er það ekki? Það er kannski með þetta sko að hvað er þetta? Við fögnum með áfengi og þá þurfum við hvað annað þurfum við að og þetta er með margt með varandi lífstílin okkar að þú veist hvað er svona, hvernig getum við skipt einhverju óhollu út fyrir eitthvað holt og það hefur verið í tengslum við alls konar útivist að það hefur þekkst að það sé áfengi einhvern veginn fléttað inn í það og nú hef ég einmitt mjög gaman að ganga á fjöll og ég sem betur verið að ekki tekið þetta með mér að þurfa að poppa einhverjum flöskum heldur notið þess bara að finna endorfínið og bara góðu hormónin af því að ganga á fjöllin án þess að þurfa eitthvað áfengi til þess. Það kemur fullkomlega í staðin fyrir áfengisvíman. Þetta er náttúruleg víma. Þetta er náttúruleg víma sko, gleðin er besta víman sko. Þannig að það sé Pálmikun. Já, en svo fyrir við líka það við erum að sjá að við erum að
flytja inn svona, myndi ég segja, leiðilegar hefðir erlendis frá, að blanda þessu inn í íþróttaviðburði og skíðastaði og það finnst mér mjög neikvægt. Já, Hlíðarfjall á Akureyri hefur verið til umræðu. Þar skrifaði fyrir íþróttafréttamaður Adolf Ingi Erlingsson grein þar sem að honum fannst þetta mjög illa við hæfi og hann sagði après-ski í Ölpunum, það væri eftir skíði. Því eftir skíði en þarna væri menn að fá sér og börnin væri að ná í bjóra fyrir foreldrana yfir miðan dag í brekkunum fyrir norðan. Það var stóðum ekki smart og þér finnst það ekki heldur. Finnst það alls ekki og þó ég hef reynda að fara líka í Alpana og þar líka boðið upp á í skálanum upp í fjöllunum og þar fólk að skíða. Þetta allir finn ég get ekki hugsað mér að sko, vera undir áhrifum þegar ég að skíða og ég líka mikið í hestum og þar var og ég held að mikil breyting þar að þarna vil ég bara mitt fá að vera algjörlega heilshugar og meðvituð og ekki undir áhrifum einhverju öðru þegar og líka bara heldur þessi öryggisatriði sko að vera ekki að blanda því saman þegar maður einhverju svona útivist. En þá frekar að ef að fólk vil neyta áfengis það sé frekar þegar að það búið á hestunum eða búið á skíðunum sko. Ekki vil maður vera rallhálfur ef barnið mann stettur og fótbrotnar í skíðbrekku. Nei, og svo þetta náttúrulega þetta að það flestir koma bíl og þarf að keyra tilbaka og hver keyrir. Það var einmitt verið bent það. Já, og það nú kannski líka eitthvað sem maður heyrir að það svona ákveðin fyrirtækja menning sumstaðar að bjóða upp á áfengi svona og fagna líka með áfengi í lok vinnudags og fólk kannski veit ekki að þið fyrirfram mætt á bíl og svo þá vinnustæðurinn svolítið ábyrgur auðvitað fyrir því að vera að bjóða upp og íta áfengi af fólki ætlar að taka þátt eða ætlar að vera leiðilegur eða leiðileg og ekki að vera með í þessu að og þetta svona samfélagslega ábyrgð, við erum ekki að íta áfengi að fólki þegar við vitum að það svo að keyra heim því að það eiginlega ekkert maks sem að vera og náttúrulega við aukum líkurnar á slysum og svo fólk ekki tryggingarna ná ekki yfir það ef þú ert með áfengi í blóðinu þannig að þetta bara svo margir þættir sem eiruninu bara ekki við að vera að blanda saman sko áfengi inn í vinnustæðamenninguna. Það bara það er til aðra aðferð. Hvað það sem þú vilt ná fram og það þarf að gera það með einhverjum öðrum hætti heldur en með áfenginu. Þetta eina af þessum fréttavikum þar sem umræða áfengi næri gegn og það sem held ég að hafi munað mestu að ísinn brotnar þetta sem ég hóf þáttin á með að það sé búið að uppfæra krabbamens valdandi áhrif áfengis en ég heyrði einhvers staðar viðtal við lækni hér á landi sem ræddi líka í þessum tengslum hvað læknum finnst erfitt oft að ávarpa neyslu sjúklingana ávarpa ofþyngd þeirra, ávarpa hvað þau eru að láta ofan í sig, ávarpa drykkju, hvort hún sé of mikil og allt það. Og ég fór ég fór að spyrja mig spurninga sko hvort teprusamfélagið og sem sagt þessi kannski svolítið miskildi veruleiki að við megum aldrei nálgast hvert annað með gagnrýnum spurningum af ótta við að einhverjum líði illa við að einhver sé spurt eða eitthvað sé sagt. Ég fór að spyrja mig spurninga það út frá þessu. Er það eitthvað sem að þú getur fabulerað Sko, við höfum verið að vinna til dæmis með heilsugæslinu alls konar svona listum og til dæmis með ráðgjöf í reykbindindi eða tóbaksleysi og svona og svo það var miklu auðveldara að koma með slíka lista inn og þegar við kannski byrja á þessu svona fyrir 20 árum síðan en svo ætlum við að spyrja hvort þau vildu svona varu gátlistar áfengisneyslu að þá treystu læknarnir sér síður til þess reykingarnar voru kannski eitthvað en sem var hægt að ræða en svo man ég líka eftir á þeim tíma það voru læknar sem segja þetta ekki okkar hlutverk og þar eru kannski að sjá sem betur fer nýja kynslóð læknar sem telja þetta og sjá bara áhrif að þætti heilbrigðis þetta svo mikilvægt og svona hvernig þetta að vinna með þá og í forvörnum og það kannski of lítið kennt það bara í læknisfræðinu þannig að þeir séu líka bara öryggi með það hvernig þeir eigi að vinna með þessa þætti. Læknisfræðin þurfa að taka meira mið af homopatíu? Ekki bara eða hvað? Ég held bara að lækna mig... Það fer eftir í hvernig þú skilgreinir homopatíu? Já, ég ætla ekki að taka undir það. Þú veist heldur allir bara að segja að læknavísindin sko þurfa að taka
meira tillit til heilbriðis og áhrif þetta heilbriðis. Að það er ekki bara það að bíða eftir því að lækna þegar allt er komið í óefni og líka bara hvað það er mikið sem hægt að gera og meiri sér líka lækna með breytingum á lífstíl. Þannig að það er mjög mikilvægt og við höfum verið að vinna líka með heilsugæsluna, heilsueflandi móttökum að það sé hlutverk í raun heilbrigðiskerfisins að efla heilsu, ekki bara bíða eftir að fólk sé orðið veikt. Og það er ef við hugsum heilbrigðiskerfið er með miklu meiri fókus á sjúkdóma heldur en heilbrigði. Og það er kannski bara, er svona eitthvað skiljanlegt að einhver leiti við bíðum og auðvitað eða við mestu púðri í eldin þegar hann er komin heldur en það er líka gott að setja upp reykskynjar og eiga slökkutæki og geta slökkt áður en það verður alvarlegt ástandið ef við tökum bara þá samlíkingu og það er mjög mikilvægt þegar fólk kemur og er að leita sér aðstofar, kannski líður ekki nógu vel þá þarf að fara yfir alls konar hluti eins og svefn og hreyfingu og næringu og þannig erum við líka til að við minnist á svefnin sem að ef að svefnin er ekki í lagi þá er eiginlega einhvern veginn ekkert í lagi og fer illa með margt að það var einhver svona mýta líka það að það væri svo gott að fá sér áfengi fyrir svefnin, það hefði góð áhrif á svefnin, fólk nær kannski að sofna fyrr en gæði svefns eru verri. Þannig að, og svo er þannig að það er svo mikilvægt að hafa í raunin þessar upplýsingar og fyrir læknin að hafa og miðla áfram til sjúklinga og hjúkrunarfræðinga og bara annað starfsfólk heilsugæslunan að við séum að reyna að efla heilsun eins mikið og við getum og við þurfum samt líka þetta er ekki bara val einstaklings það skiptir máli aðgengið okkar í samfélaginu og þá getum við bara alveg fara að hreyfa við okkur ég meina hversu auðvelt er þetta fyrir okkur að hjóla eða ganga á milli staða hversu ódýrt er að kaupa holla eða næringu hvað er boðið upp á í skólanum og þú veist bara hvernig höfum við hvenær byrjum við skólan, hversu mikla líkur að þá unga fólki okkar ná og nægum svefni, það eru alls konar þættir sem hafa svona áhrif sem er ekki bara val einstaklings og svo komum við þá líka að áfenginu að hvernig reynum við í rauninni að hafa þetta í rauninni svolítið erfitt aðgengja þessu, þannig að þú þurfir svolítið að taka meðvita ákvörðun þegar nú ætla ég að fara og kaupa þetta og svona ekki þetta bara svona læðist auðveldlega með og neyslan verði meira heldur en þurfi. Mun landlæknisembættið leggjast gegn öllum frekari lagafrumvörpum sem auka aðgengi að áfengi á Íslandi? Já, við byggjum allar okkur umsóknir á því hvað á bara niðurstöðum rannsóknum hvað er best fyrir heilbrigði og þarna er við með bara rosalega skýra niðurstöður og við byggjum bara á rannsóknum og það er segja að aukið aðgengi er aukin neysla og sem leiðir að sér þá hefur slæm áhrif á lýðheilsu og þess vegna á þeim rökum byggjum við okkar umsagnir. Dóra Guðrún Guðmundsdóttir, kæra þakkir fyrir upplýsandi samtal. Takk sömuleiðis. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað og stundum er eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna er mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt meðan á endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.